เลยสักทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคิดิวครับเนื้อเปิดมายังเปิดแล้วขอปรับใหม่แป๊บ ขอปรับใหม่แป๊บหนึ่งเสียงหายไปเลยเมื่อกี้เสียงไหลลงคอโทษขอไปในความล่าช้าผมไอ้นั่นอยู่ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จวันนี้เรียกกับ Genshin4.5 Quest Hangout Lynette เดี๋ยวขอเช็คก่อนดูอย่างเรียบร้อยไหมกินยังไม่ได้เปิดเรื่องเลย สวัสดีครับมีคนหน้าสายครับขอโทษละกันช่องนั้นมาสายเป็นกิจวัตรประจำไลฟ์มาสาย5 นาที10 นาทีเป็นเรื่องหน้าตีเสมอมาเสมอไป สวัสดีเย็นวันจันทร์ครับสวัสดีคิริวครับโอ้โหโหลดดิ้งมาใหม่ครับสวัสดีเดงกี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราอยู่ที่มันอยู่ที่นัสมาวะ แล้ววันนี้มาทำเควสเมลแต่ว่าเดี๋ยวโอ้แผนการอะไรวะ นี่คือเควสชิมเมนเหรออ่ะมุ่งไปที่ใด มุ่งไปที่นี่เมียวเหมียวกับเลขสุ่มฮาร์ปจีโอหมายถึงครึ่งหินคืออะไร ลุงนัทสมองช็อตช่วยประกอบคอนเทนต์ก่อนให้ลุงนัทด้วย ไฟช็อตอีกโอ้ยายโอ้ยอะแล้วมีคำโปรยเควสไหมกิจกรรมแฮงเอาท์ชุดที่12ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานหรือคนที่เพิ่งพบกันครั้งแรกวิธีที่ดีที่สุด ในการทำความรู้จักกับคนคนหนึ่งก็คือการใช้เวลาร่วมกับเขานี่มันเป็นคำโปรยของแฮงเอาท์นี่แต่ไม่ใช่คำโปรยเควสเราต้องกดเริ่มเลยใช่ไหมแมวอ๋อหน้าโหลดใช่ไหม หน้าโหลดก้อนหินกำลังวิ่งจะทำเควสแมวเลยมาอยู่เกาะแมวใช่ไหมจริงๆคือเมื่อวันมานั่งทำเควสไอ้นี่ประจำวันที่นาซึมาแล้วก็มันเป็นเควสถ่ายรูปแมวมั้งก็เลยอยู่ตรงนี้ก็คือไปเนี่ยทำภารกิจประจำวันเสร็จแต่ว่าเห็นวันนี้มีเควสคุยเป็นเควสที่ก็เลยแบบมาดูเพราะว่ามีเควสถ่ายรูปแมวด้วยก็เลยแบบอะไรวะเนี่ย แต่เพิ่งย้ายสามนุครัวไปซูเมรุวันนี้ก็เลยได้เควสอะไรมาก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวจบเควสได้เนี่ยถ้าเวลาเหลือเราค่อยว่ากันอ่ะเริ่มเลยละกันเริ่มเลยอันนี้ก็เป็นแฮงแฮงเอล ขอเริ่มตั้งสติแป๊บนึงนะแฮงเอล กูจะรู้ว่าแฮงเอาท์ชุดที่12ใช่ไหมก็ล่าสุดเป็นของเคยะตอนแพท 4.1 มั้งก็ตอนนี้เท่าไหร่ 4.5 ก็นานมาแล้ว 4.1 เลยเหรอของเคยะ 4.1 เหรอเป็นแฮงเอาท์ที่มาตอนเข้าฟอนเทนเหรอใช่เหรอ 3.1 4.1 ดีๆนะไม่รู้ก็ไลน์ไม่เขียน 4.1 อ่ะ งงชื่อเควสแฮงเอาท์ของลินเน็ตคือแมวเหมียวกับเลขสุ่มเดี๋ยวนี้เล่นภาษาอะไรดีเราเล่นภาษาอะไรดีวันนี้เราเล่นภาษาอังกฤษได้ไหมเขาเป็นคนฟอนเทนและตี้ที่เราจะเล่นก็ต้องเป็นตี้ใดไม่ได้กลับเนี่ยสมามานานมากแล้วไม่ชินกับภาพแบ็คกราวด์นี้ตี้ใดที่เหมาะแก่การเล่นลินเน็ตอาจจะเป็นตี้นี้ทำไม มี2ตี้ที่เหมือนกันปะมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยงง เราต้องไปเป็นแบบตี้สมาคมเด็กน้อยฟอนเทนปะแถมนักเดินทางคนนึงเฟอร์มิเน่อยู่ไหน Well, I've got nowhere to go.
ลูนัทยังไม่รู้เลยว่าคอนเทกต์ของเควสนี้คืออะไรยังไม่ได้ไปดูสปอยยังแบบเบลออยู่ ไม่รู้ว่าจะไปเจอใครมั่งไปแถวโรงแรมเดบอร์ดดูเหมือนจะมีร่างที่คุ้นเคยอยู่แถวๆโรงแรมเดบอร์ดทำไมเรียกว่าร่างทำไมไม่เรียกว่าคนน่ากลัวจัง ซึ่งเคสประการตัดสินใจดูเหมือนจะมีร่างที่คุ้นเคยอยู่แถวๆโรงแรมเดบอร์ดร่างนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหมของเนสมันเหลือแค่เควสม่วงอันเดียวที่มี achievement น่ะหรอเหลือถ่ายหนังมั้งเดือนที่เป็นไม่ใช่ถ่ายหนังไอ้ที่ซ้อมกับซามูไรอ่ะเหมือนนั้นยังไม่ครบแต่ว่ามันไม่ออกมาก็เลยแบบงงลองไปซื้อเมนูเล่นดูแล้วกัน แล้วเป็นการจะเริ่มเควสมนที่ยากมากมันแฮงเอาท์เคลียร์3.8 ครึ่งหลังอ๋อลูนัทดองเควสนี่หว่าใช่ว่ะลูนัทไปเล่นแฮงเอาท์เคลียร์ตอน 4.1 แล้วก็เลยงงว่าทำไมแบบเคลียร์ไม่มี 4.1 วะ3.8 ไม่นานกว่านั้นนานกว่าที่เราคิดไว้ตรัสสวัสดีดีเวอร์เซ็กคนที่ได้ตัดวันนี้ไม่ใช่ดีเวอร์เซ็กคนที่ได้ตัดวันนี้เป็นคิริวไปจองทุกที่เลยมาไอ้นี่ด้วยมารอโชคหน้าลูนัทที่แบบขึ้นไร้สายด้วยเฮ้ยแมวคุยกับแมวก็แผ่นที่ใครกดกาชาแล้วก็ขอให้โชคดีนะไม่ว่าจะเป็นตู้อีเวนต์ตู้ตัวละครตู้อาวุธหรือตู้ตู้ใหม่ใบแดงการันตีอาวุธใน1 ค่าโชคชะตา อ๋อเราต้องพูดเหรอโอเคเราต้องพูดก็ได้นั่นมันลินเน็ตนี่นาแถมยังมีแมวน้อยอยู่ด้วยโหไม่มีเสียงพากย์ทำไมเราไม่มีเสียงพากย์วะและแม่ปูปงด้วย แมวคุยกับแมวของแท้เหลืออันนี้ที่เขียนนวนิยายที่เขียนนิยายที่มันทะเลาะกันระหว่างนี้เฮ้ยอันนั้นก็ยังไม่ได้นี่หว่าหรือควรจะกลับไปนันเซมาหรือเปล่าวะเหมือนมันยังไม่ไปต่อให้จบสักทีมันแบบยังเถียงกันอยู่เถียงกันออกอันเก่าๆเมื่อไหร่จะออกอันไหนจะได้ข้อสรุปสักที It's you. One second. Now activating chat mode. แชทโหมด You made me jump there. I thought they'd finally caught me. คนที่ตามจับฉันอยู่จะมาถึงแล้วสิใครตามจับเธออยู่เมื่อกี้นี้เรียกว่าตกใจแทบแย่เหรอตกใจแบบเหมือนแบบ แกล้งตกใจอ่ะคนที่ตามจับเธอนี่เจอปัญหาอะไรงั้นเหรอ Objectively speaking, the trouble was entirely of my own making. Half an hour ago, I was at Hotel de Boer for a drinks ไปร่วมงานเลี้ยง reception. ที่โรงแรมเดป It was to celebrate the successful opening of a show, but it was draining my energy. So, I waited for the right moment, then snuck away so I could switch to standby mode. อ๋อน้องไอ้นี่ใช่ไหมรู้สึกคนอึดอัดเกินไปก็เลยออกมาเดินสูดอากาศอย่างนี้เองแต่ทำไมต้องส่งคนมาตามจับเธอด้วยล่ะ Probably because I'm playing the lead role in the show. เฮ้ยนักแสดงน Is that so surprising? I'm always getting invitations to do ก็ไม่แปลกใจ solo หรอก performances. น้องก็เป็นนักแสด I งมา just ยากลที่ usually น่ะ get Linny to write back and turn them down. But then came the Fontanalia Film Festival. We took all the kids from the House of the Hearth out to see a film, and after it finished, they all started clamoring for me to try out รบ acting เร้า for อยาก some ให้ฉัน reason. Even อยากเห็น Linny ฉัน was ได้แสด chanting งเป็น along ตัวละคร with อีก me. สักครั้ง Anyway, it just so happened that a director called Mariu had sent me an invitation right around เม then. ริอุส I'll spare you the details, but basically, I ended up accepting it. อ้าวน้องกลายเป็นนักแสดงละครภาพยนตร์ไปเรียบร้อยละ คือด้วยที่เกิดเควสม่วงนะแต่สุ่มไม่เจอเหมือนกับเควสปล่อยละอองแดนดีไลออนนั่นแหละเควสปล่อยละอองแดนดีไลออนเควสของไอ้นั่นน่ะเหรอน้องชื่ออะไรนะน้องคนตาบอดนั่นใช่ไหมอันนั้นคือทำ5 ครั้งแล้วก็เสร็จเลยใช่ปะคือมันมีต่อไหมทุกวันนี้นัดยังแอบได้เควสที่ก็อดวินส่งจดหมายไปให้กอดี้กอดี้ชื่อกอดี้ใช่ไหมยังงงอยู่ว่ามันมีอะไรต่ออีกปะแค่5 ครั้งแล้วก็เสร็จใช่ปะแต่ระบบใหม่มันดีมากนะมันสุ่มให้เราขึ้นมาครบ5 อันติดต่อกัน5 วันเรียบร้อยแล้วมันเพิ่งกลับไปที่มินสแตทแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ไอเนี่ยกำลังเวอร์ทัวร์อยู่ ลองกลับไปที่ซูมิรุอินาซึมะยังนะมันอาจจะสุ่มเควสให้เราก็ได้นะ
เว้นแต่ว่าเราจะมีเควสไอเนี่ยเควสที่ยังไม่ได้ชีเมนแบบเยอะไปหน่อยมันก็เลยแบบยังสุ่มไม่เจอหุ่นเชิดมายากลแสดงละครได้ด้วยเหรอเราจะโดนน้องตบหน้าไปเนี่ย Yep, you nailed it. I'm playing the role of a puppet. In fact, the show's called The Lost Puppet. โอเคได้เลย So น้องใส่เป็นหุ่นเชิด facial expressions or say any lines. Literally just a series of physical movements. หุ่นเชิดที่หายไปก็เป็นละครใบ้สวมหน้ากากเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ต้องแสดงสีหน้าอารมณ์ด้วยอ่านบทอะไรแค่ต้องทำท่าทางตามขั้นตอนต่างๆผู้กำกับบอกว่านี่เป็นศิลปะล้ำยุคอย่างหนึ่งนะก็ล้ำยุคจริงแหละแล้วจะดูเข้าใจจริงๆหรอ Art is not comprehended by the mind, but felt ศิลปะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าใจแต่ต้องรู้สึกกับมันผู้กำกับบอกว่าแบบนี้ Anyway, if nothing else, the opening performance seemed to go down well. แต่ดูจากการแสดงรอบปฐมบรรทัดก็ไม่เลวนะ Everyone was crowding around me, saying, "Triumphant character portrayal, faithful adaptation of the original work, unequivocally, quintessentially avant-garde, and stuff like that." แสดงว่าตอนนี้ But ดี being เน็ต this ก็ entire attention is เป็นนักแสดง draining. หุ่นเชิดตัวตึง So the moment they left me to go harass the director instead, I was out of there. เพราะปกติจะยืนอยู่ด้านหลังของลินนี่สินะ The other thing is, some weird things happened while I was on the stage. มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นตอนแสดงอยู่บนเวทีด้วย ก็คือ Sorry, Bonnie. I didn't mean to leave you out of the conversation. เฮ้ย My bad. โอเคนั่นเป็นแมวที่เธอเลี้ยงไว้เหรอ น้องชื่อบอนนี่เป็นแมวที่เธอเลี้ยงเหรอ No, we just met. ไม่ We bumped into Pink each other Chair. right after I slipped away. ตะกี้เลยบังเอิญเจอแต่ตั้งชื่อเสร็จพอดีเสร็จสับเลยนะ It'd be kind of difficult for us to communicate otherwise. Besides, I think she's taken a liking to the name. Haven't you, Bonnie? ชอบครับ ชอบชื่อบอนนี่ Yeah, that's right. คุยกันรู้เรื่องด้วย Good kitty. We'll go find your owner soon. I promise. หาเจ้าของบอนนี่ไม่ใช่แมวจรจัดเหรอ Nope. แมวจรจัดบ้านไหนเซ She's โบ wearing a collar, and for the most part, she's pretty well groomed. If she is a stray, เนื้อตัว she สะอาดด้วย hasn't been for long. Her stomach's been growling a lot. I guess she must have been missing for a few days now. น่าจะเพิ่งหลงทางมาไม่ As กี่วั much น as I'd love to hang out with her for a while longer, her owner's probably worried sick about her. อืม Assuming she has an owner, that is. ถ้าน้องมีเจ้าของอะนะ But the reception... I should probably show my face there again at some point. Even if it's just to make excuses and leave again. Decision time. ตัดสินใจยากมากเลยเหรอ Well, ว่าแต่แพทนี้ไหมที่ว่าข้ามในเรื่องแฮงเอาท์ได้แล้ว หรือนั่นลีฟวะ แผ่นนี้ข้ามแฮงเอาท์บทที่เล่นแล้วได้ Unless it's something really important, I usually just leave ผม the ก็งงอยู่ decision มัน making to him. ข้ามอย่างเพราะปกติเราก็เลือกชัปเตอร์ปะตรงที่ตอบไปแล้ว เราก็เลือกชัปเตอร์ได้หรือเปล่า แล้วมันต่างจากมีกับไม่มีตรงไหนทำไมเขาถึงไม่อยู่ในเวลาสำคัญแบบนี้นะลินนี่ไปไหนเนี่ย It's fine. He got Ferminate to make me a little something for just this situation. เฮ้ย A phaetometer. เครื่องอ่านค่าโชคชะตา นึกว่าเธอจะโยนเหรียญแบบเราจะเอาไงดีกันนะเฟอร์มิเนตประดิษฐ์อะไรออกมาอีกเนี่ย It looks pretty over the top, I know, but it's essentially just แค่ a กล่อง box of การ์ดธรรมดา cards. นั่นแหละ He kept the design simple, so it'd be harder to break. The way it works is, I pick a card at random. แค่ต้องสุ่มการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบแล้วดูว่าเลขด้านบนคืออะไร แล้วมันช่วยเธอตัดสินใจไงเหรอ มันไม่ต่างอะไรจากโยนเหรียญปะเนี่ยพกเหรียญจะง่ายกว่าปะ Well, for example, ถ้าสุ่มด้วยตัวเลขที่มากก if ว่า the หรือ number เท่ากับ on the 5 card ก็ is ไปช่วย 5 บอน or นี่ higher, I help Bonnie ตามหา find เจ้า her ของ owner. แต่ถ้าได้น้อยกว่าก็กลับไป If ที่ it's งานเลี้ยง less than 5, I go back to the reception. หลักการง่ายดีแฮะ I just have to believe in the bond between me and my cards. And เชื่อ my มั่นใน fate สายสัมพันธ์ระหว่าง will ตัวเองกับ reveal การ์ด itself to me in numerical form. At นี่ least, เคยพูดไว้แบบนี้นะ that's เอา what เป็นว่า Lynette เดี๋ยว said. ฉันจะสาธิตให้ดูแล้วกัน Anyway, I guess I'll give you ไม่ใช่เราหรือที่ต้องตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปแต่เป็นการ์ดเว้ยวายโววัดขณะที่ดีเน็ตกำลังเตรียมจั่วการ์ดกล่องการ์ดก็กลับเสียงกึกกักออก I มา didn't like that. Was I using it wrong? Maybe if I just... ดีเน็ตตบกล่องการ์ดป้าบอย่างแรงการ์ดว่ามาหล่นออกมา
Clearly, there's some design flaws to iron out. I'll have to let Fremine know. ฉันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความสะดวกในการใช้งานหรอก Let's see. Which card did I get? 4. 4 เมื่อกี้บอกว่าถ้าได้มากกว่าหรือเท่ากับ5ค่อยไปช่วยบอนนี่ใช่ไหม Well, the cards fell on the ground though, so I don't think it counts as fate. เอ้า If you want to get the right answer, you have to let fate decide. Also something Linny said. So, to put it another way, if picking a card up off the ground is how to not leave it to fate, then that มีอะไรแบบ means นี้ด้วย it เหรอ must be the wrong answer. อาจจะเป็นแบบจุดเปลี่ยนมันอยู่หลังชัปเตอร์ให้เลือกก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบมันปรับไปมากแค่ไหน การที่เก็บขึ้นมาจากพื้นไม่สามารถแสดงถึงความเคารพต่อโชคชะตาได้ ไม่น่าเป็นผลลัพธ์ที่แม่นยำด้วยปกติโยนเหรียญเนี่ยเหรียญตกพื้นนับปะหรือต้องตกบนมือ ไม่รู้ทุกวันนี้ก็คือเปิดก็กำลังแบบฟลิปอะคอยแล้วก็ดูปุ๊บ ลินนี่น่าจะหมายถึงให้รู้จักแพ้รู้จักชนะมากกว่า Or why don't you pick a card? Since I ran into you here, that means our fates are like interfering with each other. interfering ว่าซาน ไม่ต้องฝืนเรียนแบบการตั้งแง่ของลินนี่ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะช่วยโจทย์มาอีกไหมแล้วกัน เอาไงเราจะช่วยโจทย์หรือไม่โจทย์ดีอันนี้จะเป็น choice matter แล้วปะ Thank you. โจทย์ This one is final, I promise. Here, take the fateometer. If it's 5 or above, that means fate successfully changed. Anything lower than 5 is a fail. Also, if you have your own thoughts about what I should do, feel free to share it. เฮ้ย Now that I've got a good แต่ถ้า problem เกิด solver here to help, I จะ don't แนะ need to นำก็ run ไม่ต้องสนใจ every เรื่อง little การ thing จั่ว by การ์ด fate. ก็ได้ เครื่องอ่านค่ายังไงฉันก็ไม่ได้จะเหมือนกันงั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของโชคชะตาละกัน ฉันว่ากลับไปที่งานเลี้ยงดีกว่าฉันว่าไปช่วยเบอร์นี่ดีกว่าไม่งั้นก็ไม่ต้องสนใจสักอย่างเลยเป็นไง what ทำไมดูมี3หลุดแต่ว่าอันนี้คือเหมือนจะสุ่ม1 ใน 3นี่ปะ Alright, แต่อยากดู then let's see where fate will lead me. let the card decide การตรวจสอบแบบสุ่มของเครื่องอ่านค่าชะตาให้ทำหน้าที่เป็นตัวบ่งชี้ทิศทางของโชคชะตาความสำเร็จดูความล้มเหลวของการกระทำกดเพื่อสุ่มการ์ด1 ใบโดยตัวเลขจะถูกสุ่มจาก1 ถึง 20หากตัวเลขที่แสดงบนการ์ดเท่ากับหรือมากกว่าเป้าหมายการตรวจสอบครั้งนี้ถือว่าสำเร็จแต่ตรงกันข้ามถือว่าล้มเหลวบางครั้งการเตรียมการที่เหมาะสมและความช่วยเหลือจากเพื่อนอาจส่งผลต่อผลลัพธ์ของการตรวจสอบเช่นกันโบนัสการตรวจสอบปัจจุบันจะเพิ่มค่าให้กับตัวเลขที่สุ่มได้ซึ่งทำให้การตรวจสอบครั้งนี้สำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วมันจะ20ได้ไงนี่มันน่าจะมีแค่1 ถึง 10ป่ะถ้ามันเป็น5แล้วก็12 ใบถ้ามันมี12 ใบถึง20จริงได้14ก็คือเราตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้ว่าเราจะมีโอกาสไปช่วยอยากไปช่วยแมวมากกว่าไม่ช่วยแมวใช่ไหมถ้าตั้งเลข5อย่างนี้ถ้าตั้งแบบคือจะตั้งที่10ใช่ปะถ้าจำไม่ได้ผิดในไลฟ์มันบอกว่าแจกอันนี้ปะหมวกอันนั้นหมวกของเป็นเฟอร์นิเจอร์ให้รางวัลจบแฮงเอาท์ใช่ไหมอาจจะใช่ So we're looking for Bonnie's owner? ใช่เราจะไปตามหาเจ้าของเจ้าบอนนี่กันจะว่าไปแล้วโครงสร้างของการ์ดชุดนี้ There's 20 cards in total, numbered 1 to 20. So there's only a 1 in 5 chance of drawing less than a 5. I should also mention, this time the cutoff was 5, but I just set that to wherever I feel นั่น like. ไงว่าแล้วใช่มีโอกาสแค่1 ใน 5ที่จะไม่ได้ไปช่วยเจ้าแมวไม่อยากกลับไปที่กองละครขนาดนั้นเลยเหรอ To put it in perspective, I said I'd only do the show if I drew a 1. Fate can be pretty sneaky sometimes. ไอการไปแสดงละครครั้งนั้นก็ใช้เลขสุ่มเหรอวัด แล้วจะตามหาไงดีเนี่ย สำนักข่าวสตรีมเบิร์ด ลงโพสต์ประกาศรับแมวสักหน่อย You wanna come along? I think Bonnie wants you to come with. ไปตะปี้แมวได้สิฉันก็อยากอยู่กับพวกเธอต่ออีกหน่อยเหมือนกันแมวไปประกาศ
ประกาศหาแมวกันด้วยแล้วได้จริงได้เลยด้วยวัด นี่คืออะไรสามารถใช้ได้เลยไหมโอ้ my god อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ฟังก์ชันที่บอกว่าเอาไปจั่วการ์ดกับเพื่อนเฮ้ยแล้วไงนะมันเอาไว้ตัดสินอะไรสักอย่างนะ แล้วแต่เราใช่ไหม เอาไปจั่วการ์ดกับเพื่อนแล้วก็คือได้เลยเหรอโอ้หนึ่งโอเคก็คือเล่นใช้มันกับที่ลีเน็ตบอกนั่นแหละ เฮ้ยแต่ได้จากแฮงเอาท์นี้เฮ้ยอันนี้ดูเป็นของที่มีประโยชน์มากกว่าเฟอร์นิเจอร์ไปตั้งเฉยๆในการน้ำชาว้าวนี่มันล้ำมาก ของเล่นน่ารักจังวันนี้ใครจะออกค่าบุฟเฟ่ใครจวดได้ต่ำสุดออกค่าบุฟเฟ่เลี้ยงทั้งกี้ โคตรแย่ แบบอยู่กัน4 คนแล้วก็ไอ้นี่ใช่ปะแบบเราจะไปด้านไหนดีใครจะต้องเป็นคนเลือกวันนี้คนที่ได้แต้มเยอะสุดจะได้เป็นคนเลือกอะไรแบบนั้นนาดึงโฮโดแต่ขอเช็คแฮงเอาท์ก่อนนะว่าแฮงเอาท์มีกี่เอนดิ้ง5 เอนดิ้งEvery stupendous day starts with a steambird. Oh, hi Lynette. Hi traveler. What can I help you with? ในคอลัมน์ร้อยเรื่องทันเหตุการณ์ในช่วงนี้มีคำขอตามหาแมวที่หายไปบ้างไหม I don't think so. Have you picked up a stray? ก็ Yep. นี่ไง If there's no commission to follow up on, could we post a notice about the missing cat instead? Why, of course. What a kind thing to do. Just fill out the form. เงี้ยวมันเชื่องจัง Well, ไม่เต้า we've registered you as missing. You can stay at my place until แผ่นนี้ I เรา know จะมี more อีเวนต์ information. แน่นอนใช่ไหมอีเวนต์เล่นกับแมว อีเวนต์เล่นกับแมว Also, I just wanted to say thanks for keeping us company for so long. Well, I should probably head back to the drinks reception. Hopefully most of the people have left by now. If you've got some time, ถ้าพรุ่งนี้ you ว่า should ง stop by my place อยากจะมา tomorrow เล่น to กับ see บอนนี่ Bonnie. ที่บ้านฉันไหม There's a nice cup of tea in it for เดี๋ยว you. ฉันจะชงชาดีๆให้เธอดื่มด้วยเฮ้ยนี่มันอะไร ไปเล่นกับแมวที่บ้านฉันไหมนี่คืออะไรวะ What มันมีอะไรที่พื้นด้วยเมื่อกี้ที่พื้นตะกี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูหมายถึงตรงที่เราวางหมวกแม่เหรอ Alright, see you then. See you then ตรงที่เราอันเนี้ยเหรอมันคือเควสนี้มันคือเควสอันนี้อันไหนวะนี่คือเควสนี้ลุงนั้นยังไม่ได้ทำเควสนี้เว้ย มันก็เลยอยู่มันยังไม่แตะต้องมันก็เลยอยู่ตรงนี้คนดองเควสใช่แน่นอน ก็มันไม่มีเวลาเล่นน่ะจริงๆคือมันแต่ไปเล่นรางดาวอย่างสนุกสนาน เย่มากไม่ไงช่วงที่ผ่านมันก็ติดแกนบูลลีลิงแบบหนึบหนับเลยไม่จริงๆมันนานมากกว่านั้นอ่ะแล้วดูดิเหรอนี่เควสไอเนี่ย เพิ่งถึงตรงนี้เว้ยยังไม่ได้ดาบนาซิเซนคูดเลย แต่แบบใกล้แล้วอีกนิดนึงที่แปลว่าอะไรวะไม่รู้ ผมนี่นั่งเคลียร์เควสจนกลับไปเล่นรางดาวก็คือลุงนัทยังไม่กระดิกเลย แต่วันนี้ลุงนัทไปเก็บกล่องในรางดาวแล้วเพิ่งเคลียร์ไปแมปเดียวของเมืองโรงแรมอ่ะแล้วลุงนัทก็พบว่ากล่องในแมป เฮ้ยนะคนนี่โคตรเยอะแบบเป็น30 กล่องเลยเหรอ จ
จะอ้วกสมก็เป็น ขึ้นแพท 2.0 มันเกือบจะเป็นกึ่ง Open World ไปแล้วอะเฮ้ยเยต้าวแต่เงาข้ามได้แล้วค่อนข้างน่าเล่นหน่อย I already told you, this isn't your cat. Just take a breather, you two. เอาเราไม่แย่งแมวกัน นี่มันเรื่องอะไรกันหรอ Oh, you're here. As you can probably see, แล้วชาของผม I'll ล่ะ have to take a rain check on that tea I promised you. แล้วชาล่ะ At least for now. ชาอยู่ไหน This is my friend's cat. He's แต่ preoccupied กล่ with อง some เพนาโพนี่ important เยอะจริงนะ business, แต่แบบ so ค่อย I ๆทยอย came เก็บ to อะ retrieve her in มัน his ต้องเก็บ stead. ทั้งกล่อง ทั้งนก แล้วก็ต่อยทั้งขยะ ต่อยหมู แต่แบบมึน แบบมึนจริง การตรวจสอบแบบพาสซีฟคือการตรวจสอบพิเศษที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติในช่วงเวลาที่กำหนด หากตรวจสอบสำเร็จจะพบข้อมูลที่ซ่อนอยู่ เช่น สามารถสังเกตเห็นความผิดปกติของคนบางคน หรือรายละเอียดบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ ผู้หญิงคนนี้เหมือนจงใจใช้เสียงดังอย่างกับกำลังพยายามขัดจัดข้อ It's far more likely this cat to สงสัย escaped from the Humane Society. สมาคมใจรัก ดูไม่ค่อยปกติ ตะกุกตะกักอีกทั้งยังหลบสายตาอย่างกับว่าไม่อยากให้ใครสงสัย ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังความเห็นของบอนนี่ดีไหมเราจะฟังความเห็นแมวอย่างใด Bonnie? That's the name I've given her in the meantime. นั่นเป็นชื่อชั่วคราวของเจ้าแมวทำให้เชื่องดูซิว่าบอนนี่จะเข้าหาใครมากกว่ากัน ทำไมต้องสุ่มการ์ดเพื่อดูว่าแมวเชื่องหรือไม่ สุ่มก็สุ่มเหลวล้มบอนนี่วิ่งไปหนีหลบด้านหลังลิเน็ตและโผล่มา Well, this complicates things. ไม่คิดเลยว่ามันจะติดถึงขนาดนี้ดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นเจ้าของมัน I told you before. This is my friend's cat. It's normal for her not to trust me. งั้นก็เป็นเพื่อนเธอมาสิ I'm the director of the Humane Society, ส okay? มาคมมีหมาแมว We've จ got รจัดตั้ง so เยอะ many แยะมากมาย strays, dogs, เรื่องให้ cats. อาหารแมวแค่นี้ไม่จำเป็นต้อง I'm not even the one ไม่จำเป็น feeding ที่ฉันต้องมา most of ทำ the ทุกครั้งหรอก time. You can hardly expect the cat to recognize me. เดี๋ยวน้องดูมีเจ้าของมากกับเป็นแมวที่ผูกปูเหลืองถึงน้องจะผูกปูเหลืองเหมือนคุณก็เถอะ กล่องเยอะจริงวิ่งได้สำรวจได้แค่2แบบเองปวดหัวมากกับไอ้ห้องที่มันหมุนได้หมดอะ กับไอ้ตรงพุ่งเนี่ยมุมกล้องโคตรปวดหัวลุงนั่นอะได้หยิบโฮโยแลบขึ้นมาเปิดผู้ประกอบดูแล้วแบบเพราะว่า ในห้องโรงแรมมันมี2ห้องปะที่มันล็อกอยู่แล้วแบบทำไมเข้าไปไม่ได้วะเราจะเข้าไปอย่างงี้ต้องทำเควสปะแล้วก็แบบเอาไงดีวะเราจะต้องรอวันที่ไลฟ์ทำเควสแล้วค่อยนี่เหรอแล้วค่อยเดินหน้าต่อแล้วแต่ว่าลุงนั่นมีอะไรประมาณอาทิตย์นึงแล้วมันจะขึ้นแผ่นใหม่แล้วลุงนั่น แล้วคุณจะแน่ใจได้ไงว่านี่คือแมวของพวกคุณ She just looked somewhat familiar, so I came to มัน check ดู just in case. ขับขาคุ้นเคย If อะ she turns out to be one of ours, I'll take her back. Simple as that. Even if that's not the case, the Humane Society could still take her in, if no one else comes to claim her, that is. เอาก็เป็นสมาคมรับเลี้ยงหมาจรแมวจรก็จริงแต่ถ้าเกิด แล้วเจ้าของคาดกับน้องทำไง We're an organization that specializes in rescuing and sheltering stray animals. We've been in business for several decades now. I'm Bernard, the current director. เป็นประ The ธาน Humane มารับแมว Society. เองกับมือเลยเหรอ The name sounds familiar. I remember hearing good things. You're the one in the Quartier Lyonnais? Yes, that's the one. Anyway, if it's not too much trouble, could I possibly take a closer look at the cat? If it turns out I really am mistaken, I suppose that means the cat belongs to this ขอ lady เช็คแมว here. ทีก่อนว่า She would be ราย the ละเอียด only ตรงกันไหม remaining option after all. It belongs to my friend. โอเคแมวเพื่อนเธอแต่ขอก็อย่าเพิ่งขวนหน้ากัน มีพวกเราคอยดูอยู่ด้วยคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง Go on, Bonnie. ไปโชว์ตัวลูก แต่น้องเป็นแมวที่เสียงเบาจัง
วันดีครับวันนี้ผมมาสายหน่อยวันดีครับวันดีเทอร์มิ Looks นอล like I was mistaken. แม่สาย They do แม่สาย look similar, but there's an Wait, ever เพิ่ง so เริ่มไปได้ slight difference in this one's fur ดูด color. หนึ่ง Deepest apologies, ไม่ friends. จบหลุดได้ Well, I suppose this means I still have a missing cat มัน to ต้อง search ทำโปร for. ม่วงที่บอกว่าใน Apologies แดน again ฝัน for the แดน confusion. ฝันในแดนฝันห้องละเควสห้องละ1 เควสอย่างนั้นเหรอเพื่อเปิดประตูห้องโอ้ my god อยากไปทั้ง2ก็ต้องทำทั้ง2 เควสเอา2 กล่องไม่เป็นไรนะถึงได้มาสายกว่าแล้วก็มาสายมูงี้แต่ตอนนี้เก็บแมปไอ้นั่นอะอะไรนะแดนฝันของหนูน้อยอะไรสักอย่างอันนั้นเป็นห้องที่โกนั่นจะเป็นแบบที่โกงน้อยสุดแล้วนั้นเพิ่งเก็บแมปนั้นเสร็จเดี๋ยวแบบต่อไปเราจะไปเนี่ยที่เราไปเที่ยวกับไฟฝ่ายเดี๋ยวนู้จะไปเก็บแมปนั้นต่อก่อนเป็นแบบโรงแรมแบบช่วงเวลาประกายทองโคตรแบบที่แย่3 โกงแบบว่าเดิม Oh, yes, exactly. ตะลึง Wait a second. You lied earlier, didn't you? Lied? I'm afraid I don't know what you mean. A liar always has a tell. สายตาลมหายใจท่าทางเวลาที่คนเราโกหกก็จะทำตัวล็อกแรกมากกว่าที่ตัวเองคิดอยู่แล้วล่ะ The things that can give you away are often more numerous than you would think. What are you talking about? The way I see it, โลกอะไรใครโลกไม่มี baseless conjecture with fact. Normally, when someone is called แม้จะถูก out, จับ their โป้ได้ breathing แต่ลมหายใจ speeds ของ up เธอกลับ as they ไม่ begin ตื่น to ตระหนก panic. แถมมีด้วยสงบนิ่งต่าง But หา your ก breathing pattern hasn't ที่เธอทำเป็น changed หัวร้อน one เมื่อกี้ bit. นี่คงจะแกล้งทำสินะ In fact, it's been strangely calm and measured this entire time. It stands to reason, then, that your agitated behavior earlier was all an act. If you're a bad guy, I'm sure you'll take off running the first chance you get. If you're a good guy, the most likely explanation is that you're a member of the เป็นคน Guards ของกอง or ตำรวจ some similar organization. And you're basing this off of? Intuition, nothing more. อันนี้ตาม Intuition. สัญชาตญาณ Well, I have to hand it to you, Lynette. You're right. I'm a member of the Guards. The name's Elodie. เอลดี้ I'm currently หนึ่งในเจ้าหน้าที่ investigating ของกอง cross-border ตำรวจ smuggling case. กำลังตามคดีลักลอบของ Bonnie, what's her name? ลักลอบคนของข้าม Well, ชาติ her owner is one of the prime เจ้าของแมวตัวนี้ suspects of เป็น our ผู้ต้องสงสัยหลัก investigation. ของเรา เอ้า เจ้าของแมวเป็นผู้ต้องสงสัยคดีที่ฉันทำอยู่ และรู้ได้ไงว่านี่เป็นแมวของเขา วัดมีคนร้ายทิ้งแมวไม่ใช่ด้วย ยิ่งกว่ากล่องก็นกที่แปบอะอันนั้นแต่อย่างน้อยมันก็เราสามารถจ่ายเหรียญเราสามารถจ่ายเหรียญเอาเหรียญเงินยัดใส่ปากน้องได้นะเว้ยแบบคายที่อยู่ของน้องออกมา ถ้าเกิดขี้เกียจหาคือแบบเอาเหรียญเงินไปยัดใส่ปากน้องแล้วแบบบอกที่ซ่อนของเพื่อนแกมา แต่นั้นในแลบนี้มีคนทำไกด์ไว้อยู่ปะที่จริงเปิดไกด์น่าจะไอ้นั่นกว่าแล้วเก็บเหรียญไปทำอย่างอื่นลุงนั้นได้ไปนอนในอ่างใสยังผมไม่ทันเห็นอ่างใสคืออะไรล้างดาวเหรอน่าจะอย่างอ่างใสคืออะไรไม่ใช่อ่านได้ครับ แต่1 เดือนได้1 ตัวนะก็ใช่ ก็ใช่ถ้าเทียบกับการประหยัดเวลาต้องแต่จริงๆเดี๋ยวเราไปทำอะไรอย่างอื่น A ได้ไหม couple of days ago, Map. our suspect Oh, got map. wind that we were on his tail and fled. มันเหมาะแก่การเอาไปแลกอะไร That's most likely how he got separated from the cat. I just so happened to stumble upon your notice in the Steambird. So, I decided to see if he'd come back for her. But อ๋อแล้วนี่MC ก็รีด้วย it looks like I overestimated โค him. ตรเชียร์ให้เล่นแอคเครอนสุดๆ เห็นแล้วแบบติดดีบัฟแบบเต็มไปหมดเลยอีลุงตุงนางแบบว่าถ้ามีแอคเครอนก็แบบได้พันโชว์ละลุงนั้นเล่นถึงชั้น12แล้วแต่นั้นได้35 ดาวแต่เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนยังขี้เกียจแก้ดาวเดี๋ยวรอกดแอคเครอนมาแล้วค่อยมาดูทีว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นแค่ไหนแต่รู้สึกว่ารอบนี้โอเคขึ้นไม่ตึงมากเท่าไหร่แล้วเนี่ยวิ่งไปหาคนขายเหรียญขายให้ครับ ถ้าฉันเป็นผู้ต้องสงสัยหลบหนีแล้วก็ฉันคงไม่กลับมาตามหาแมวหรอก The impact of this case has been huge. The Marechaussee Phantom, the Guards, and the Special Patrol have all launched investigations. If there was even the slightest chance that he would show himself, I had to follow up on the lead. โอ้แล้วของลักลอบที่ว่าคืออะไรเหรอ A new kind of illegal ยา drug, ผิดกฎหมาย imitation synth. ซินเลียนแบบ We confiscated all the synth on the market, but addiction isn't something แล้ว that ก็เจอ goes นก away อยู่ overnight. ที่ฝาท่อที่เราเหยี Even ยบ without substances ที่ on ติด the กับคนขายเหรียญ market, people are still looking for a way to get their next fix.
and criminals are all แล้วดึง too ลงมาได้ eager ไหม to capitalize on that หรือ addiction. ต้องต่อยคนขายเหรียญก่อน That was the impetus for imitation synth. Needless to say, a small-scale market opened up very quickly. After the original synth debacle, we put several measures into place to prevent similar incidents from occurring. The perpetrators got smart, though, and shifted their sales overseas before those measures could kick in. That's when the imitation synth smuggling began. We only recently got word of the presence of imitation synth overseas. imitation We managed to synth track down evidence of some early transactions. What we were able to find out, however, hasn't proven that useful given the amount of time that has passed. The Marechaussee Phantom launched an investigation to track down every person in Fontaine capable of producing a drug like that. That's how we learned about Bonnie's วันนี้ owner. บิสเกนชินตลกดี ตลกยังไงเอ่ย จริงๆรอบนี้ไม่ยากมาก รอบนี้ห้องสุดท้าย ห้องข้างล่าง แค่ตี้หินไปก็คือจริงๆด้วย จำเป็นต้องเอาตี้หินไปจริงๆ แต่แบบหยิบดาเวียไปทุกอย่างก็จบ เขาเป็นใครกันแน่ He's a researcher at the Fontaine Research Institute. His name is เทค Pierre. เดียวผ่านแบบชิว Pierre Lafayette, to be exact. Lefebvre. สมแล้วที่เป็นนาวิสเกนชิน ขอให้เป็นง่ายแบบนี้ต่อไป บนใบหน้าที่สงบนิ่งราวกับจักรกลของลินเน็ต เกิดหมอก The แห่งความ Marechaussee Phantom found him in Poisson. อ่าน In ไม่ทัน addition to มุ้ย that, he also had a pendant with him. โอ้งูพันดาบกับ เขาเรียกอะไร มันไม่ใช่ไม้บรรทัดมันเรียกเป็นเหมือนสกิล มันมันอาจจะเป็นไม้บรรทัดก็ได้จะเรียกสกิลทำไม แล้วก็ปีซึมเหรอ At first, there wasn't much cause for suspicion. A search of his house didn't ผม reveal ทำหน้า much ก่อน to นะเขา go เดียว off มาใหม่ of ได้ either. เลยฮะ The Marechaussee Phantom very nearly left it at ยิง that. ได้ไม่ต้องต่อยคน It ขา was ยเหรี only ยญ later that we realized the coat of arms on his pendant belonged to none other than the Lafayette แต่ผมสง family. สัยเหรียญนอกจากเอา One ไป of หย the อด most infamous หยอดเครื่อง aristocratic families in เครื่องเล่น Fontaine. Obviously, เอาให้ this นกอะ discovery มันมี prompted ประโยช a น์อย่างอื่ further นปะ investigation into Pierre. ผมก็เลย At ยังไม่ that ค่อยได้ point, ใช้ทำอะไร however, ตอนนี้ก็เลยยังงงอยู่ว่าจะต้องเอาไปทำอะไร discovered that he'd already มันแบบ fled. เราต้องเก็บ Now ไว้ the guards and the เอา special ไปแล patrol ก are all อย่างอื่น searching อะไร for ไหม him. ที่แบบมีประโยชน์มากกว่าเอาไปให้นก เป็นไปได้ไหมว่าคนของตระกูลจะให้การช่วยเหลือเขาอยู่ That's not possible, actually. The Lefebvre family เลฟฟีเวีย has been gone for a ล่ม long สลายไป time. ตั้งนานแล้ว Exactly. Many years ago, several important members of the family, including the ถูก patriarch, นักฆ่านิรนาม were คนหนึ่งรอบ murdered สั by ง an หาร assassin of unknown Wow. origin. From that point on, family's power and influence took quite the hit. The family is engaged in all manner of จาก crimes. การที่ As you เจอ can แมวจรจัด imagine, มันมาตึง there's ขนาด no นี้ได้ไง shortage กัน of people waiting in the wings to take their revenge. เรามาถึงจุดที่ตึงขนาด With นี้ the ได้ไงกัน family severely weakened, they were able to do just that. Most of the remaining family members succumbed to sickness or hunger. คือถ้าเป็น Once คน they อื่นก็คง survived, จะ they're ให้แมว currently กับ living out their days ใครสัก under คน a นี้ new ไปเรียบร้อย identity. แล้ว แต่พอเป็นลิเน็ต Pierre มั is นก็ one เล of ย those ตึง very survivors. He's been hiding away in the Fontaine Research Institute all these years. His true identity unbeknownst to all. Until now. แฝงตัวอยู่ใน that is. ศูนย์วิทยาศาสตร์ฟอนเจนแล้วก็เพิ่งมาเปิดเผยตัวตนตอนนี้ เธอบอกข้อมูลพวกนี้กับเราจะไม่เป็นไรหรอ Well, my fellow guards have told me all about how smart and courageous you both พ่อคน are. ดัง And I know you possess a strong sense of justice. บอกพูดเธอนั้น There จะมีประโยช could น์ be มาก a กว่า chance that Pierre or one of his ไปดูน่าเห็นอันนี้ accomplices. ยังคนภาค attempt to ใน get โลกเกาหลี close to เสียอยู่นะอันนี้เห็นแล้ว Now เห็นแล้ว that you've been briefed on the situation, ขอแสดงความ I was เสียใจด้วย hoping you'd help us keep a lookout. แต่เขายังอายุยังน้อยเลยนี่24เองใช่ไหมอายุยังเด็กๆอยู่เลย If I take Bonnie back to the guards with me, ยังเด็กๆอยู่เลย there's no way that เด็ก Pierre แบบ would ใด turn from her. ยังน้อยอยู่Not even the most daring of criminals would attempt something like that. ส่วนสาเหตุการตีเย่นั้นครอบครัวเขาไม่เปิดเผยใช่ไหมครับเขาปิดไว้ เพราะงั้นให้โบนี่อยู่กับพวกเราก่อนถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสินะ I have to admit, I'm not holding out too much hope that Pierre will come back for her. But if there's even the slightest chance, then it's worth a shot. Well, I've got some other leads to follow up on. If Pierre does appear, please contact me right away. ได้เลยติดต่อทางใดโทรศัพท์เหรอนกฮูกนกแก้วนกพิราบเป็นอะไรไปสินะเธอดูไม่ดีเลย It's nothing. I'm fine. It's just the head of the Lefebvre family. He was the
eminent person who คือ came คน up ใหญ่ to คน me โต all ที่ these years เคยลัก ago. พาตัวฉันไปตอนนั้น Was at a dinner party. Someone tricked me into อ๋ boarding อ the ในอดีต Lefebvre ของ family ลินเนต carriage. ใช่ไหมมีคนหลอกให้ฉัน Whoever it ขึ้นรถ was, มาของ they took me เดฟ back เฟ to เวีย their แล้วพา home. ฉันไปที่คฤหาสน์ของพวกเขา Before anything worse could happen, Father แต่ก่อนจะ intervened. ได้เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ได้พบกับท่านพ่อ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรองั้นชื่อของนักฆ่าคนนั้นก็คือ Yep. Father was the one who orchestrated the fall of the Lefebvre family. That's what led หลัง Lenny จาก and นั้น I to join ฉัน the กับพี่ House ชาย of the ก็ได้ Hearth เข้าไปอยู่ในบ้านแสนอบอุ่น after all these years. I never thought I'd hear the Lefebvre ไม่คิดเลย name ว่าผ่าน again. มานานขนาดนี้ยังได้ยินชื่อของอีก ตระกูลคนชั่วนั้น เธอโอเคไหมม้าว Don't worry about me. I wasn't feeling sorry for myself. I was just thinking about Lenny. He's been acting strange recently. He avoids me for days on end, consumes himself with some secret investigation, and then out of the blue pushes me to do that acting job. Thinking about it now, it's almost like the one I drew from that deck of cards was part of his plan all แผนการ along. ที่เขาวางไว้กับเฟอร์มิเน่แล้วก็ He ได้ must have asked for เพื่อ Lynette จะ to ปิดบัง help บาง him อย่างจากฉั out. น In any case, I know he's hiding something from me. เฮ้ย He's really pulled out all the stops this time. นี่มัน ทำอะไรอีกแล้ว คนเกาหลีอายุน้อยๆไม่ฆ่าตัวตายก็ป่วย ไม่ว่าจะเป็นหัวใจล้มเหลวหรือว่าโดนแมลงกัดแมลงที่เกาหลีโหดมาก คนไทยไป โดนกัด มีคนตัวเย่หลายคนเลยแล้วก็ไหลตายอะไรไม่หรอกแต่จริงๆก็เรียกอะไรประเทศเราจะไม่ได้มีแมลงสัตว์กัดต่อยที่รุนแรงขนาดนั้น แต่ว่าต่างประเทศก็มีหลายอย่างที่น่ากลัว อย่างออสเตรเลียก็จะมีแมงมุมปะแต่ว่าเกาหลีก็มีแมงกัดตุย แต่ว่ามันก็จะเป็นข่าวไปอยู่บ่อยๆต้องเวเทอร์พาร์ท 7.4 มาละเฮ้ยเร็วจังของจริงก็ขึ้น 7.4 แล้วใช่ไหมขึ้นเลยเหรอขึ้นยังเห็นว่าวิกเพิ่งวิกสุดท้าย 7.3 เลยมันขึ้น 7.4 แล้วเหรอ 7.4 เป็นของใหม่ใช่ไหมหรือว่าเขาจะดูเรื่องของเปียร์แล้ว It's very possible. I'm sure he tried to send me away because he was afraid it would bring up some painful memories for me. พี่เลนเน่ It wasn't necessary though. พี่จะทำอะไร After all these years, he's still as overprotective as ever. เหมือนฝั่งอเมริกายุงตัวใหญ่ You'll มาก have to help me teach him a lesson if we run into him. บ้านเราก็ along มี the ยุง way. ตัวใหญ่มาก ยุงอะไรนะยุงแม่ไก่นะแต่มันไม่กัดเราไม่ใช่หรอกอันนั้นมันกัดพวกวัวพวกควายพวกช้างตัวใหญ่ แต่มันกัดเรา Yep. มันกินเลือดหรือเปล่า I ก่อน want to head to the Fontaine Research Institute yung to toya learn yun. more information about Pierre. Just let me activate search mode and then we'll head out. Who knows? Maybe we'll run into Lenny along แต่มัน the กัดต่อย way. อย่างนี้ก็น่ากลัวอยู่อ่ะใช่ถึงมันจะตัวเล็กแต่ว่ามันเป็นสปีชีส์ที่ไม่ใช่สปีชีส์เลยเป็นสัตว์จำพวกที่มีมากที่สุดในโลกพวกแมลงอ่ะเธออยากช่วยลินนี่สืบสวนหรืออยากจะพิสูจน์ตัวเอง A little bit of both, perhaps. For the most part, though, I just have the sense that something's not right. something Something not isn't right adding up about Pierre's story. I'm just not sure what. ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาซ่อนความลับอะไรเอาไว้ยังไงการลงมือทำอะไรบางอย่างก็ดีกว่ารออยู่เฉยๆนั่นแหละเฮ้ยท่านจะช่วยเหรอเมียว Okay, I'll write a letter explaining everything to the crew. Once that's done, we can head out. โอเคแต่เขียนตัวไปบอกกองละครก่อนเครนไฟที่เป็นยุงที่กินน้ำหวานอ่ะใหญ่แบบกลางแขน กลางเท่ากับฝ่ามือคนดีนะไม่กินน้ำหวานดีแล้วยังมีตัวใหญ่ๆแบบแล้วมันเป็น แต่มันไม่แต่เธอพูดถึงแมงตัวใหญ่ที่ไม่เป็นเมฆเราก็รู้แล้วจะนึกถึงไอเนี่ยอะไรนะแตนเหรอใช่ไหมมันคือแตนใช่พัมที่เป็นไอนี่เราจะมีพึ่งกับแตนใช่ปะเขาเรียกว่าแตนปะวะแล้วมีบีกับฮอนเน็ตใช่ไหมไอที่เป็นฮอนเน็ตอะ
อันนั้นน่ะดุไม่ชอบ มันเป็นภัยกับทุกอย่างเลย เป็นภัยกับแมลงและกับสัตว์ทุกชนิดโคตรน่ากลัว แถมแบบไอ้นี่นะแทงเข็มกัดเราแล้วแบบไม่ตายด้วย งอกเข็มใหม่เถื่อนต่อใช่ต่อแตนอันนั้นน่ะไม่ชอบจริงอ่ะตัวก็ใหญ่น่ากลัวก็น่ากลัว Lynette, you're not at rehearsal? no You can drop the act, brother. เลิก In fact, I don't think either of us will have a need for acting anytime เลิก soon. แสดงพี่ You should know better than to try and keep something from me. You've never been able to do that, even when we were kids. เลิก That's ตอ why แหล I ลิ tried น to นี่ distract you with the masked พี่โป๊ะ mime แตกแล้ว show. But I guess you're just too good. Care to introduce us to your new assistant? This is Officer Shovras, captain of เฮ้ย the Special แล้วมา Security กับ and เชฟบรูซ Surveillance ด้วย Patrol. You may have met her already. อ้าโห ก็คือเขี่ยน้องทิ้ง อีกแล้ว ใช่สิ พี่ไม่อยากได้ผู้ช่วยที่เป็นน้องแล้วนี่ Nice to see you. ก็อย่างงอนดี I should clarify something. Mr. Linney's here at my invitation, not the other way around. คนที่รับฉันให้เป็นผู้ช่วยของ Borrow ฉัน your expression, Miss คือ Lynette. I suppose that would Linney. make him my assistant more เขา than เป็นผู้ช่วย anything. ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยเขา We've brought on Mr. Linney as a consultant in the past. He was instrumental in helping us crack a case involving a perpetrator who เพื่อ used ไขค magic ดี tricks ที่ to คน commit ร้ายใช้ crimes. มายากลในการ I ก่อ was อาช hoping ญากรรม he'd be able to provide ครั้ง some นี้ก็หวังว่า valuable จะอาศัย insight ความ this รู้ของ time เขา around อีก as เช่น well. กัน เพราะเรื่องของเรเฟเวียใช่ไหม So you've heard everything then? ยับ That's exactly why we're here. There's always been questions surrounding the fall of the Lefebvre family. Some people even believe the House of the Hearth was involved. Whoever was behind it all was extremely cautious. They didn't leave a shred of evidence. This very fact, however, leads me to believe it was indeed the work of that harbinger. I took a look at the entrance and exit records of all the carriages that night. Let's just say it wasn't hard to deduce that there's ill will between you two. อ้าวแล้วไงจะโทษ Don't ท่าน worry, พ่อเหรอ I don't have any evidence to that effect, and I certainly don't plan on going ไม่ to มีหลั bat ก for ฐาน such a despicable family. แล้วก็ไม่คิดที่จะปกป้องตระกูลน่ารัง We เกียจนั่น were หรอก victims back then more than anything. I sought Mr. Linney's help with the smuggling case. Nothing more. แต่ว่าใช่เข้าเรื่องเคสนี้ดีกว่าที่ฉันมาหาดินี่ก็เพื่อตรวจสอบคดีลักลอบขนสินค้าเท่านั้นแหละ ร่วมมือกับบ้านแซมอุ่นจะไม่เป็นอะไรหรอ The way I look at it, it's a collaboration between us as people, not the organizations we มันเป็น represent. แค่การร่วมมือระหว่างฉันกับลินนี่ไม่ใช่ Besides, by ฉัน working กับบ้าน together, ของ we แซ can นอุ่น expose the truth as quickly as possible. You can hardly say that's at odds with the justice my organization strives for. งั้นเธอคงไม่ปฏิเสธให้พวกเราเข้าร่วมด้วยหรอกใช่ไหม Not at all. I was planning to invite you Oi. from the very beginning, Miss Lynette. The It's more just the that my merrier. assistant ไปเลย here raised some objections. Linny, I'm not the same แต่ person I was แปลว่า back แตน then. ก็ได้อีกคำก็คือ That ว่า little girl ใช่ who did nothing but cower Vâng, in theนั่นแหละ corner in fear. น่ากลัว She doesn't need saving anymore. มันกินเนื้อด้วยใช่ไหมพวกโตพวกแตนฉันเข้าใจนะว่าคนที่เป็นพี่อยากจะปกป้องน้องแต่ยังไงน้องก็ต้องโตขึ้นเหมือนกันนะ I'm sorry, Lynette. You're right. I let my concerns get the better of me. Oh, and the next time you want to distract me, you should try a different approach. ทำไมพี่แต่งตัวโป๊กว่าน้องอะ Who's this? You pick up a stray while I was gone? It's a bit complicated. โอเคแต่ I'll ดู explain ดู later. กี่ทีลินนี่ก็โป๊กกว่าลินเน็ตกับ 300% Well, if there are no objections, then I suppose the only thing left to say is, Lynette, Traveler, welcome to the team. Welcome to the team เอาล่ะเฟอร์มิเน่ลาก่อนจังหวะนี้ It appears the Lefebvre family was Luna, very maybe she had particular Lucy, in their use of จบแล้ว insignias and ลูนะ emblems. The family would use different emblems to mark differences in status, blood relation, and the like. In fact, the insignia that was ลวดลายบน discovered on จี้ the ที่พบ pendant นั้น was แสดง used ถึ to งบุตรนอก represent สม an รส illegitimate child. โหเป็นตระกูลแบบใดว่าต้องทำจี้แบบเพื่อมาร์กไว้ด้วยว่าอีนี่เป็นบุตรนอกสมรสหมายความว่าเพียเป็นบุตรชายนอกสมรสอย่างนั้นเหรอ It's highly likely.
That very status might have been what allowed him to emerge from the fall of his family relatively แต่ unscathed. ก็ยังทำชั่วอยู่ It would also Why? explain why he was able to assume a new identity as a researcher with relative ease. We discovered something interesting, though. After talking to some of his coworkers, it appears he pretty much works at the Institute in name only. He's practically been cast out. ถูกไล่ออกไปแล้วนี่ไม่เรื่องอะไรกันเหรอ Apparently, Pierre was once addicted to synth. He tried to use the resources at the Institute to create a substance with a similar effect. He claimed it was just for research purposes, but the Institute revoked his access to the relevant materials โอ้ regardless. my god He was placed on disciplinary leave, pending a thorough investigation of his actions. But it seems the Institute ran into some trouble along the way. Could have been a lack of บอก personnel แล้ว or a timing issue. ให้เข้าร่วมกับการวิจัยฟอน They ต้า had ไป to ทำ table ซิน their ทำไม formal หนุ่มโธ่ investigation ไม่ into น่าเลย Pierre. Unfortunately, that อะไรวะ also included ดูนะ reporting any relevant information to the higher authorities. As for his family background, it appears none of his co-workers at the Institute were aware ส of รุป that ซินนี่คือน้ำทะเลเป็น information. ประการเหรอ All they could tell us ไม่ was ใช่ that he was quite the recluse. ใช่ไหมทุกคนยังจำได้ว่าซินคืออะไรลุงนัทจำได้แค่ว่ากินแล้วมันจะมีอาการมึนเมาและเสพติดได้นิดนึงหอกใหม่โคตรเข้ากับเหยาๆหอกไอ้นั่นใช่ไหมที่เป็นตรา เหมือนตราที่อยู่โรงพยาบาลอะ งูพันกันแล้วก็มีปีกใช่มันเป็นหอก SP เหมาะกับเหยาๆมากไอ้คนที่ถือได้คือใครน้องมิกะใช่ไหมมิกะก็ถือได้เริ่มตรวจสอบจากตรงนี้ไม่ได้เหรอมีเบาะแสอะไรที่อยู่ของเขามีเบาะแสอะไรในที่อยู่ของเขาอีกไหม Other than the pendant, we didn't find anything else of note at his residence in Poisson. Based on the samples of imitation synth we've been able to analyze, it appears the substance leaves behind strong traces wherever it's produced or stored. ร่องรอย Those ความเข้ม traces ข้น might not be obvious to the casual observer, but they're not something our guard poodles would miss. Pierre's home, though, came up completely clean. โอ้ We didn't find any records indicating possible บ้านปลอม involvement ปะเนี่ย in overseas transactions either. So, the Marechaussee Phantom didn't view him as a major suspect at first. คงต้องไปหาทางลับแล้วล่ะ Maybe he had a separate dedicated area where he made the imitation synth. เขาจะมีฐานลับ his ก็ได้นะ neighbors did say he was often gone for long stretches of time. เขาไม่จะออกจากบ้าน You เป็น would เวลา think นา with น him out and about แต่ so ชาวเมืองกลับ much, บอกว่าไม่ people เคย would มี have ใครเห็น spotted เขามา him เดินใน around เมืองเลย Poisson, but residents said they barely ever saw him in town. If his reclusive nature was just a matter of มี keeping a ซี low รีส์กำลัง profile, บินอยู่ตรง I นั้น guess it would make sense for him to have a secret base to carry out his business. After he disappeared, the guards conducted a thorough search of Poisson, but they didn't come across any suspicious locations. อือฮึ Poisson. นึกอะไรออกแล้วเหรอ You know Hotel de Boer, where I first found Bonnie? To get there from Poisson, you have to cross a stretch of ocean. It's not somewhere a cat could just wander off on its own. ใช่ A cat? You แล้ว mean เขาจะมาลืมแมวที่ในเมืองนี้ได้ไงกัน Bonnie is Pierre's cat. Oh, that's right! When the Marechaussee Phantom first tracked him down, I remember there being something about a cat in their report. So this is her? ไอ้หนุ่ม From แบ what ด we've บอย learned คน about เลี้ยงแม Pierre's ว habits, he doesn't seem like the type to venture out without a purpose. So what you're เขาเขียน saying, Lynette, ได้เลย is that Bonnie โอ้ที่เหมือน couldn't กับ have ตา gone แพท missing ย์ in สภามัน Poisson. นี่เป็นงูพัน If คาถา that's true, then คาถาสาวนอร์เวทมนต์ยังไม่ได้นวลต้องหาเวลาไปทำอีเวนต์ด้วยนี่นะ วันนี้ไปที่ปลดฉากสุดท้าย แต่เราไม่รู้แล้วเราจะเล่นวันไหนดีกำลังคิดอยู่ว่าจะไลฟ์เกนชินอีกที่วันไหน แต่เดี๋ยวดูก่อน บางทีมันจะหลงทางไปหลังจากที่พวกเขาถูกพาไปยังฐานลับหรือเปล่า Exactly. Bonnie might even know where it is. Wait. Why? You think the We cat can lead us there? แมวนำทางได้เหรอ She's not trained like one of our guard poodles. น้องไม่ได้ถูกฝึ How ก is ให้ she เหมือนสุ supposed นั to ขรักษาการ understand นี่ what we want her to do? ให้ลิเน็ตลองดูก่อนดีกว่าทำให้เชื่องให้ฉันลองดูสิเมียวเมียวเมียวฮึโบโบโบ Meow. กลับไหมเอ่ยกลับมายัง
กลับมายังกลับมาเถอะกลับมาแล้วใช่ไหมเคียวยังเคียวแล้วเถอะ ไอโยไอโลอยู่ดีๆก็หมุนอยู่ดีก็แดงน่ากลัวจะมัดเลยไหนขึ้นมาขึ้นยังเป็นที่โอเบสเป็นที่โอเบสตรงนั้นเป็นที่โอเบสตรงนั้นทำไมดูได้2 วิละครั้ง เป็นที่โอเบสตรงนั้นขอโทษขอไปแต่ใน YouTube มันจะตัดไปเนี่ยขอเช็คแป๊บหนึ่งจริงๆถ้าตัดไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าใน YouTube นั้นอย่าให้มันแยกพาร์ทกันมัน มันขาดตอนกระตุกเฉยโอเคใน YouTube ไม่ขาดตอนยังเป็นก้อนเดียวกันอยู่ได้มาแต่ที่มันดาวตะเกียอัพโหลดมันเด้งลงไปถึง1,600แต่ปกติมันก็จะถึง 6,000 วัดไอโยกลับมายังกลับมาเถอะกลับมาแล้วใช่ไหมโอ้ยอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนอย่าเพิ่งเซกูดบายกลับมาก่อนเฮลตี้ยังทำมาวอร์นิ่ง good connection ยัง good connection อยู่อ่ะฮะเย่บิตเลททำไมบิตเลทกระตุกตกต่ำลงอย่างเดียดาดอันนี้กลับมายังถ้ากลับมาแล้วกรุณาพิมพ์ 1ถ้าได้ยินเสียงแล้วให้กรุณาพิมพ์ 1เฮ้ยฮัลโหลแล้วดีลุงนั้นไหมได้ดูให้บอกให้พิมพ์ 1บอกให้พิมพ์ 1 0โอเครู้เรื่อง น่าจะปกติแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นต่อเลยนะ Of course, body language has its limitations. You're not going to be able to get across anything too complicated. The important thing is that we แต่ now ดีวัน have นี้ a YouTube lead. ไม่ Let's try ตัด and find a place that matches the clues ขอให้ Bonnie อยู่ gave เป็น us. ก้อนไปยังจุดที่น่าสงสัยโหแล้วฐานลับแมวไกด์อย่างไรให้ไปถึงตรงนั้นได้วะ เก่งเกิน Rainy days are perfect for spacing out. แล้วฝนตกแมวเปียกฟ้าผ่าแมว Seems like Bonnie is trying to take us somewhere. มันจะอยากพาเราไปที่ไหนสักที่นะอ้าวน้องฝนตกกินปลาไหมไอ้เต้า Gardamex ahead. Look out! โอ้มีกระดามิกด้วยเว้าว Drop it! And voila! Be amazed! Zip on up! Here comes the finale. Step right up.
ฟ้าผ่า Pair, getting here. And voila. สรุปนี่เควสใครอย่าเพิ่งไปต้าวรอด้วย ตรงนี้เบอร์โหแล้วทำไมฐานทัพรับมันกลางแจ้งขนาด Wow, นี้ Lynette, you found this place so easily. If I thought there was any chance you'd say yes, I'd recruit you into the special patrol here and now. No questions ก็ asked. คือเปิดร้านเหล้าเถื่อนตรงนี้เลย Sounds familiar. วิวดี I pretty เกิ much น received อยู่กลาง letters ชายหาด daily from people trying to poach her from me. Let's just focus on our search. There's a lot to มี investigate. ของน่าสงสัยกองอยู่เต็มไปหมดเลยดูเดดูเด Aha! Just as we thought. This is where the imitation synth was being made. สิ่งที่อยู่ในขวดและโหลพวกนี้คือซินเรียนแบบกันเหรอ Looks like he's got more than just imitation synth stashed around here. In addition to the raw materials needed to synthesize the substance itself, there's a large quantity of cleaning agents and a few drugs I haven't been able to identify. These cleaning agents are likely used to dispel traces of the substance, like its smell. The Special Patrol did some digging into imitation synth. Our records indicate that it's very difficult for ordinary people to detect traces left เอา behind ไปหยิบ by ให้ลุง the นั้นด้วย stuff. ขวดหนึ่ง I'm sure that ดื่ was ม the เอง case โอ for เค Pierre as well. It must have taken a considerable amount of time and skill to ensure all those traces get washed away. But what are these other drugs for? ยาที่เหลือไปทำอะไรนะนั่นน่ะสินะ But what are these other drugs? อุ้ยแล้วถุงมันอย่างม่วง The material these bags are made of, it's quite rare. หายากงั้นเหรอ คล้ายกับกระเป๋ามายากลของนายมากใช่ไหม It's the very same, actually. ทำมาจากเส้นใยของโรมารีนไทม์ฟลาวเวอร์ But there's something ผ่านก special ระบวน about การ the ที่พิถีพิถัน composition มา of ก these กว่า bags. I ทำให้ took น a อกจากจะ closer กัน look, น้ำแล้ว and it ยัง appears ทน they're ต่อการ not กัด only กร่อนและรั่วซึม waterproof อีกด้วย but also corrosion and leak resistant. อุ้ย Even the strings ป้อง look กันการ specially กัดกร่อน designed โปร to ดักชัน keep ด้ the วย bags closed nice and tight. I came across some bags made of the same material just now, but they were much smaller and thinner. From the look of them, they seemed far less durable as well. ดูเหมือนกับถุงสุญญากาศเหรอ Very similar, actually. Normally, it would be easy for a guard poodle to sniff out the imitation synth, but if it was sealed away in a bag like that, ถ้าโดน it เก็บ might ไว้ใน be ถุงแบบนี้ possible to elude detection น้องหมา for ก็น่า some จะไม่ได้กิน time. ใช่ไหม But what could these big bags be for then? If the goal is to keep the imitation synth hidden and sealed away, these bags seem a bit too conspicuous. แต่ถุงนี้ค่อนข้างเตะตาอยู่นะ But what could these big bags... ถุงพวกนี้เก็บอะไรกันนะนี่อะไรยี่บอกว่าเจ้านายกินในถังนี่ When the Marechaussee Phantom searched Pierre's house, there was no sign of these barrels, right? ถ้าถือถังพวกนี้มาดื้อๆมันก็จะสะดุดตาเกินไปนะ You're right. That doesn't seem like his way of doing things. โยนมาลงทะเลได้ให้มันไหลมาหรือเปล่า Here then. สังเกตถังไม้อย่างละเอียด และนอกถังไม้ไม่มีร่องรอยการแช่น้ำใดๆรอบตัวถังมีคราบน้ำที่แห้งไปแล้ว คราบน้ำเหล่านี้ดูเหมือนจะแบ่งชัดแปลกๆฝาของถังเหมือนจะไม่แน่นเท่าไหร่ และมีรอยแยกขนาดใหญ่อยู่ตามขอบถัง แต่ภายในถังกลับมีร่องรอยของไม่มีร่องรอยของน้ำเลย Only the lower halves of the barrels มีแค่ appear ครึ่ง to ร่าง have ที่ been เปียกน้ำกัน submerged เหรอ in water. Based on the various ingredients we found, this appears to be where Pierre was cooking up his imitation synth. It looks like he used a special cleaning agent to get rid of any residual traces of the substance on his person before he left. That's how he was able to get past the guard poodles. เพราะงั้นหน่วยร่างเงาก็เลยไม่พบความผิดปกติในบ้านของเขาเลยสินะ So then he transferred the imitation synth into small sealed bags and took it somewhere else for the drop-off. No. I don't believe our suspect is the kind of person who'd go around carrying incriminating evidence with him. That would potentially create too many eyewitnesses. The cleaning agent and the sealed bags might get past the guard poodles,
But if a member of the public or even a guard on patrol happened to see him during the drop-off, a quick search would reveal everything. แล้วถ้ามันอยู่ในทะเลที่ไม่มีคนสัญจรไปมาล่ะ The barrels we found were wet around the base, but the top half was dry. As if they'd been standing upright in the water. แบบนี้ If you put a barrel in the water, it will normally float on its side. Unless it's heavily loaded. ปกติแล้วถังไม้น่าจะต้องถูกนอนเอาไว้อยู่ในน้ำซึ่งถ้าใส่ของไว้เยอะเกินไปอาจจะลอยไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะงั้นต้องใช้ของบางอย่างสินะมัดถุงขนาดใหญ่ที่เจอก่อนหน้านี้เข้าไว้ด้วยกันแล้วก็ถ่วงไว้กับถังให้ถังเป็นทุ่นสินะก็จะกลายเป็นถุงลมสุญญากาศ Yes. With flotation rings around the body of the barrels, they'd stay upright in the อ๋อ water. โอเคไม่ใช่ And then he could มัด afford ถุง to ลมไว้ load รอบ them ถัง more fully. มันก็จะตั้งแต่งานอยู่แบบนั้น You think he used floating barrels? I suppose if he acted at night, when there are very few other boats around and visibility is low, it's a valid theory. We can't rule it out. But then, wouldn't the barrels be carried off by the waves or the currents? How would the person doing the pickup know where to look? เรื่องขอเทสแชทฝั่ง YouTube เป็นว่ามันขึ้นยังขึ้นไหมวะอันนี้คือจบสักกระดูดหรือยัง ยังไม่จบสักกระดูดเลย อยากที่จะกำหนดทิศทางการลอยของถังลอยน้ำได้ฟังดูเหมือนแมวที่วิ่งเพ่นพ่านเลย Traveler, can you come take a dip in the sea with me? นักเดินทางช่วยลงไปในน้ำกับฉันหน่อยได้ไหมบางทีที่น่าจะมีเชือกจูงแมวน้อยก็ได้ เชือกจูงแมว If น้อย a rope can be used to keep a pet from running away, then why not a barrel? นั่นน่ะสิจะ3 ทุ่มแล้วตรงนั้นยังไม่จบสักกระดูดเลย จริง อย่าบอกว่านี่คือดูดที่ไกลสุด เป็นนักสืบโอ้ยในเชือกจูงแมวน้อย The wreckage of a small boat? This isn't the place. This isn't the place. What? Got it. Time to go up and report. Oh my god. As expected, we found a few ตรงนั้นได้ pieces ส of กิล rope ท่าน and พ่อ some ไหม anchoring stones underwater. แกล้ง If ปิด you ตา attach ข้างหนึ่ง them to a floating barrel, it would look like this. ไม่รู้อ๋อก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม With this anchoring system, it would be possible to use floating barrels for the drop-off. You would just need to drop them in the water at เทร the ดของ agreed กัน upon กลางทะเล location. We also came across the wreckage of a small boat. It must have been left out on the water and capsized due to the force of the wind and waves. Its small size, however, would have made it perfect for staying undetected. Let's talk this through. Based on the evidence we've collected, it seems like Pierre would row a small boat out to the agreed-upon transfer point, drop off the barrels, leave, and then row back and retrieve them after the transfer was complete. ทำไมต้องใช้วิธีขนส่งมอบที่ยุ่งยากแบบนี้ด้วยล่ะ ให้ทั้งสองฝ่ายแล่นเรือไปยังจุดส่งมอบด้วยกันน่าจะสะดวกมากกว่านะ It could be that he was trying to avoid meeting up with หลีก his เลี่ยงการพบหน้ากับ associate คู่ face ค้าหรือ to เปล่า face. As one of the sole survivors of the Lefebvre family,
Maybe he was just used to that sort of elusive lifestyle. The Feva It seems like family Pierre deliberately chose the floating barrel method so that the goods could be dropped off and picked up at separate times. That way, the two parties wouldn't have to meet each other. Well, if that's the case, they must not have a very close working relationship. Let's not jump to any conclusions just yet. Assumptions can be detrimental to solving a case. It's possible they were just trying to keep a low profile. Two boats sailing to the same location at once could be too conspicuous. The most important thing is that we can now confirm Pierre wasn't acting alone. The floating barrel drop-off system is proof enough of that. Let's say for now that he was only in charge of producing the imitation synth. อย่างน้อยก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องการขนส่งและลักลอบขนสินค้า Likely in charge of transporting the goods across the border. เราจะหาเจอครบทุกคนได้ไหมเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่เรายังไม่เจอประวัติการติดต่อกับต่างแดนของเขาเลย Since we've determined that the goods were transported by boat, maybe we can track down some travel logs or something. We can certainly check the various ports for that information. It's possible, however, that Pierre's associate also used a small boat for the transport. ปกติท่าเรือก็มีการตรวจสอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ If that's the case, it's unlikely there would be any record left behind. โอเคไม่มีก็ไม่มี Absolutely. Before Pierre disappeared, we made sure to investigate all sorts of outward-bound vessels. We also had port authorities keep a lookout for anything suspicious. Unfortunately, we were never able to find out how they managed to get the imitation synth across the เขา border. ขนส่งออกไปได้ไงกันดำดินไปแล้วเรือดำได้กับถังไม้ก็คงจะข้ามทะเลไปได้ไม่ไกลนักหรอก You're right. Whatever vessel was used for the pickup, the person responsible for smuggling the substance out of Fontaine would have had to use a larger vessel for the actual transport. That's the only way they would be able to smuggle on a large enough เขา scale ใช้ to กีฬา make ลา a ไปส่งหรือเป profit. ล่าบ้า They เหรอ must have found a way to disguise the imitation synth to clear port inspections. งั้นต่อให้ไม่เจอบันทึกการเดินเรือแล้วก็สามารถไปหาเบาะแสอื่นได้นะ Exactly. We can't let any opportunities slip through the cracks. Although, given the amount of ports that could be involved, we should probably split up. I'll run home and ask some of my brothers and sisters to try and dig up some information. I should also head back and update my platoon on our progress. I'll grab some reinforcements while I'm at it. Lynette, Traveler, why don't you head to Lumiduce Harbor and see what you can find out? All right. Come on, Bonnie. You too. อ่ะไอ้หนุ่มเปียกมาแล้วนั่นมันวิหารใช่วิหารยังไม่ได้ปลด แต่ไม่เป็นลีกแต่เป็นลีกแบบเล็กน้อยที่แบบเจได้แต่ก็เข้าใจได้ Can I see it No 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 let's keep it ให้มันอยู่ในที่รับตา จริงๆไพ่หมดแล้วรถกุญแจอยู่อันหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนั้นมันไปไหนแล้ววิหารที่ลุงนั้นยังไม่ได้เปิดทางไหนปะ อยู่ทางไหนด้านหลังกำลังหาสีฟ้าๆอยู่แต่ตะกี้เราเดินไปทางไหนเกินนั้นเหรออันนั้นเป็นเสาปะแต่ขับคล้ายๆที่นี่มีวิหารอยู่อันนี้เหรอ ฝั่งตรงข้ามกับแคมป์รับที่ไม่รับอ่ะ อันนี้ปะใช่นี้มั้ยมันต้องเป็นมาร์คสี่เหลี่ยมนี้ปะ The skies have เนี่ย cleared. เราก็แวะไปทั่ว What a pity. โ
ใช่มีดาวข้างบนนั้นด้วย ยังไม่ได้เก็บรู้นะรู้สึกว่านู้นนี้ไม่มีความจำเป็นทางการเพชรขนาดนั้นนะตอนนี้เรื่องเลยไม่ได้รีบผลควายอะไร แต่เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆเคลียร์ไปนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะขึ้นประเทศใหม่ซะก่อน เดี๋ยวมันจะนาน มันจะเยอะ อันนี้ต้องยิงตัวเองขึ้นมาปะเอ้าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่วิหาร อันนี้มันมาร์คเสาบ้านนี่ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเก็บนอกทีมแล้วกัน เดี๋ยวเควสมันจะไม่จบ ยังไม่ได้เปิดไปเลยเหรอ อ๋อผมไม่ได้ไปเพราะว่าแถวนั้น มันจะมีเควสใช่ปะผมกลัวเควสมันเด้ง ก็เลยไม่ได้ไป เปิดวาร์ปที่ท่าเรือ ระหว่างขับเรือกับขับฟูดิน่าไปเลยอะไรเร็วกว่ากัน ระหว่างขับเรือกับขับฟูดิน่าไปอะไรเร็วกว่ากันมาแฮงเอาท์อย่างยาว มันจะจบทัน4 ทุ่มจริงเหรอเนี่ย ง่วง โอ้ยอย่าดีฟมันยิ่งเหลือเวลาอยู่จึงเดียวเนี่ย เอ็กโอเนี่ยมีเควสฟ้าๆตรงนั้นน่ะมันกลัว Piece of cake. ลุงนัทกลัวเควสฟ้าๆตรงนั้นอ่ะ อะไรนี่ สเตตัสอย่างแย่ลงไว้ทำไม โอ้งง สำนานธาตุน้ำแข็งแบบใดก่อน ทูน้ำแข็งแตกยี่เหรอ โอ้ยหัวปวด มันก็ได้แต่ถ้าเล่นกับไฟแต่เล่นกับตัวแช่แข็งคือปวดได้เลย รีเวิร์สเมลไง รีเวิร์สเมล โอ้จะโดนคุยจะโดนอะไรก่อน กลัวเหลือเกิน Oh, Lynette, traveler. ขับ And ฟูดิ Bonnie นะ too. ก็ให้ฟูดินะวิ่งไป What เฮ้ย brings you all here? เอลูดี้เธอใส่ชุดแล้วเหร Did อ something happen? น่าจะทัน ไม่โดดเก็บของบูชาเสาน้ำทีเดียวนะเอาไว้ตรงนั้นแหละผมโดดพลาดไปละ เพราะเรามาตรวจสอบบันทึกการเดินเรือน่ะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทั้ง2 คนฟัง Oh. I see. Thank you for everything you're doing for the people of Fontaine. ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ I'm in charge of guarding the port. อุ้ย You mentioned you were ห after น้าที่ some ดูแล travel ท่าเรือ logs, นะ right? I can go fetch those for you. ไหนขอดูหน่อย
Looks like I've got another hard day of work ahead of me. ปกติถ้าเด็กนี้ก็ไม่ค่อยสงบกันหรอ No, not usually. It's this incident that happened recently. Before that, everything was normal. All we had to do was confiscate anything suspicious and we could call it a day. Pretty simple stuff. But things are much more complicated now. We somehow let suspicious cargo pass through the port undetected. Not even our guard poodles were able to sniff it out. Even worse, we still don't know how the perpetrator was able to conceal the goods so well. สร้างความ By ลำบากให้เจ้าหน้า suspicious ที่ cargo, ของ do you เทศ mean imitation synth? Yep. However, prohibited substances are just one example. We confiscate all sorts of contraband during the course of our inspections. Or at least, we're supposed to. So what happens to the goods you confiscate? Oh, we keep them in a storage locker. If they turn out to be ตอน something นี้เก็บไว้ใน particularly คลัง dubious, we'll turn them over to the maison orderly. If the goods are only slightly suspicious but could otherwise be harmless, like raw materials that could potentially be used to create contraband, we return them to the ship they were confiscated from, instead of letting them pass through the port. ส่วน Sorry ผ for ส the ม wait. These are the travel logs for all the recent activity at the port. โอ้วิเจอดาด Oh, โบ you brought Gerard with you. Actually, he followed me here himself. It's like he smells something on me. โบอย่าเห่าโบได้กินอะไร อ๋อโบได้กินแมว Huh. I wonder why Gerard is reacting to you two so strongly. มันไม่เน่ทุ่มน้ำแข็ง ชำนาญธาตุแต่เอามันเถอะ แต่ช่างมันเถอะ จริงๆเล่นกับธาตุไฟให้ชำนาญธาตุยังได้อยู่ ถึงเราจะไม่ได้เล่นมันจะเป็นมันอาจจะไม่เหมาะกับตีแค่แข็งเท่าไหร่ชำนาญธาตุอะทำไมเจอดาถึงได้มีปฏิกิริยากับเธอขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะพวกเราเพิ่งกลับมาจากสถานที่ผลิตชิ้นแล้วมั้งบนตัวของเธอน่าจะมีกลิ่นที่ติดมาจากพวกเรานะ Huh? We were so careful not to touch it, but we still ended up with traces on us. If it leaves a residue so easily, นั่นน่ะ I สิ just don't understand how the culprit was แล้ว able ทำไม to เพีย disguise ถึ the ง goods at all. Why don't ล้าง you กลิ่ have น a ได้ look ข at นาด the นั้น travel logs first? All ships coming in and out of the port are recorded here, except for the ones the port authorities write to and from work. พวกคุณเปิดดูบันทึกการเดินเรือในบันทึกการเดินเรือที่หนาแน่นนั้นมีชื่อของสมาคมใจรักปรากฏอยู่หลายครั้ง ซึ่งล้วนแต่อยู่ในตำแหน่งที่สะดุดตา The Humane Society. โอ้เราโลกกลมจัง องค์กรที่เจอก่อนหน้านี้น่ะเหรอ Their name is all over the exit logs. The purpose for leaving is always listed การ as รับเลี้ยงต่าง overseas แดน adoption. Ah, the director of the organization explained that actually. He said a lot of the cat and dog breeds unique to Fontaine are also very popular overseas. So his อย่า organization บอกว่า offers an overseas adoption แกขน program. ของผ่านหมาแมว Bernard, the director of the อย่า Humane เสร็จ Society, ท้องร้อง was อี the กเหรอ man who น่า came กลัว up จัง looking for Bonnie อย่า earlier. นะ แมวที่หนีจาก แมวที่หนีไปจากข้างกายของเพียร์เหมือนกับแมวที่สมาคมใจรักกำลังตามหาอยู่เลย จะมีเรื่องบังเอิญขนาดนี้ด้วยเหรอ ท่าทางในตอนนั้นของเบอร์นาร์ดเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ ทั้งที่ตอนแรกก่อนไม่ทันอยู่แล้วตอนนี้อ่านไม่ทันกรวี ตอนที่ตรวจสอบโบนี่ในตอนนั้นเขาไม่ได้ตรวจสอบว่าโบนี่ใช่แมวที่หายไปหรือเปล่าแต่กำลังตรวจสอบบางอย่างอื่นอยู่ล่ะ Have you figured it out too, traveler? The way the criminal disguised the goods. โอ้ my god เป็นแบบนั้นจริงเหรอลินเนตเธอก็คิดเหมือนกัน When ใช่ไหม Bernard asked to take a closer look at Bonnie, he was actually checking เขา whether ตรวจ there สอบว่า was มี any สิ่งแปลกปลอม imitation อยู่ตรง scent ท้อง in her ของ stomach. โบนี่หรือเปล่า ที่จริงแล้ว พวกเขาใช้สัตว์เลี้ยงในการลักลอบขนชิ้นเรียนแบบงั้นเหรอ Wait, what? โอ้ my god The sealed bags we found at the secret base. They were specially made to be corrosion resistant. ถุงพิเศษทำขึ้นเพื่อป้องกันการกัดกร่อน เพื่อที่จะไม่ถูกย่อยติ And there were gaps around the lids of the barrels. และที่ฝาถัง And ไม้ the มีรอยแยก airbags อยู่ were used to keep them upright in the ก็เพื่อใช้ water. ถุงลมทำให้มันตั้งตรง และป้องกันไม่ให้น้ำเข้า เพื่อมีช่องให้สัตว์หายใจ Those drug shivers found at the secret base. She most likely didn't recognize them because they're not used on human beings. เป็นยา It's ชา an anesthetic used สัตว์ on เลี้ยงต่างหาก pets.
The perpetrator must have given it to the animals. เพื่อให้พวกมันไม่เคลื่อนที่ไปมาตอนอยู่ในถังลอยน้ำ Pierre must have made the animals swallow the sealed bags full of imitation synth at his secret base. Then he stuffed them into floating barrels and left the rest to Bernard. ฮายา The sealed bags combined with the animal's body odor would certainly be enough โอ้ to mask จา the ดรัส scent of เซี imitation ย synth. During our inspections, we would ห้าม have บิง never ซู thought ชา to เขียวไหน inspect เดี๋ยว the ก่อนอย่า bellies เพิ่ง of those animals for anything suspicious. Even if we tried to feel around for something, I'm sure เรา it ไป would ถึง be บิงซู difficult ชา to เขียวได้ไง detect. Exactly. I bet Bernard even transported animals with synth in their stomach alongside ones without. That way, it would be even harder to say with certainty that something was amiss. งานในท้องของบอนนี่ตอนนี้ก็มันไม่มีหรอกมั้ง She's probably in the clear. ไม่งั้นตอนนั้นเบอร์นาร์ดคงไม่ Otherwise, ใช้ข้อ Bernard อ้าง would หนี never ไป left แบบนั้นหรอก without her. I'm guessing he didn't know whether Pierre had already hidden the next batch of imitation synth before he fled. Just imagine. He sees the notice we put in the Steambird, and it turns out that one of the very cats he gave to Pierre for the smuggling operation is out in the open, roaming the streets of Fontaine. If Pierre had already hidden the next batch of imitation synth, then Bonnie would practically be living proof of their crimes. โอ้โห He would have had no choice but to go after her. So, that's why he came to find you and insisted on taking a closer look at the cat. คงเพราะเพียร์รีบร้อนหนีไปก็เลยไม่ได้ทันได้ลงมือกับบอนนี่สินะ Wait a second, I'm a little lost here. I get the part about hiding the substance in the pets, but those... แต่นั้นเขาต้องใช้ถังลอยน้ำใส่แมวด้วย floating barrels? Why even put the animals in there in the first place? ทั้งที่ก็ซ่อนไว้ในสัตว์ Not เลี้ยงแล้ว something as มันไม่ convenient จำเป็น as ต้องไป a ลอย floating น้ำหรือเปล่า barrel. Why not just stuff it with the imitation synth directly? Why not wait to แล้วทำไม hide the ไม่ใส่ stuff ซีลง until ไปใน after ถัง the เลยดีกว่า exchange has been อะไร made? แบบนั้นทำไมต้อง In พาแม order ว to make sure the animals could swallow the sealed bags, they made them extremely thin. Had they not done that, the animals would have likely bitten or chewed through them. โอ้ถ้าสิ้นเลียนแบบเกิดการรั่วไหลจนทิ้งร่องรอยไว้ ก็ต้องใช้สารชำระล้างจำนวนมากในการกำจัดกลิ่น That step would have required a lot of energy, as well as a certain amount of technical expertise. So, it was better left to the more experienced Pierre. We've already proven how easy it is to pick up trace amounts of imitation synth, so I'm sure Bernard was taking all the precautions he could to avoid the same fate. โอเคเจอราดพอแล้วลูลาโบ Okay, then let's head to the Humane Society right away and bring that guy to justice. I'll bring a Gardamek to speed up the process. มันดู เป็นดูดที่ยาวนานเหลือเกิน เราต้องไปตามจับด้วยสินะ เป็นแฮงเอาท์ที่ในเรื่องแอบจริงจัง72บวกคืออะไรมันก็เป็นแบบนี้โดยตลอดดีๆมันก็ถูกบิงอัพขึ้นมาในเควสแฮงเอาท์ เล่นไอจีได้แล้วมันขึ้นมาไงอ๋อนึกว่าเห็นแบบบิงซูชาเขียวในเกมแบบอันไหนว่าบิงซูชาเขียว The headquarters of the Humane Society should be somewhere around here. Bernard could show up any moment now. Ah, you're the people from earlier. Wait, you're from the guards? ใช่เราเองจำเราได้เปล่า After him! We can't let him get away! อย่าหนีเนาะอ้าวแล้วบังคับเล่น ขออนุญาตจับดุ Give it up, Bernard. Mercy, have mercy. I'll ได้ว่าจะ tell ทำเบา you everything I know. The Humane Society has done so much good over the years, and yet you have committed such an atrocious deed in its name. Look, I didn't have a choice, okay? My father cared about those blasted animals so much, he didn't bother to take care of his human wife and son at all. While those animals were showered with love, I lived worse than a dog. No one asked. Tell me, ใครถาม how did you first get to know Pierre? Well, after I took over the Humane Society, it gradually became harder and harder to maintain its operations. Until one day, someone suddenly passed me a letter. It said that I could stand to get a large sum of money as long as I helped them to transport some animals abroad. It was only after a few such transports that I อ๋อโดน finally หลอกใช้ understood what I was really transporting. โอ้ But then my Pierre wrote to god me, saying that we were already partners แล้ว in เขาก็เขียน crime จ and ดห that มาย I มาแบล็ better กเมย์ keep ฉันถ้าไม่อยากโดน cooperating จับ with ให้ you ร่วม if มือ I เขาโดย didn't want to be reported to ร่วม the มือแต่โดย guards. ดีซะ
โอ้ my god อันนี้คือเชื่อถือได้ไหมวะหรือการละครมีเรื่องราวความจอมปลอมซ่อนอยู่ในน้ำเสียงอันสั่นทาของเบอร์นาร์ดอุโซเดช You knew it from the very beginning, didn't you? The reason why you had to go Who's through on the so many key? steps just to transport some คิดได้ไงว่าวิ่ง animals. แข่งกับลินจริง I'd suggest ดี that นะ you ไม่ใช่ can เย่หลัน miss everything right อันนั้น now. คือโดนจับ Don't add แล้วโดนพัน anything ไว้ด้วย else to your list of crimes. Yes, officer. I would order wooden barrels and flotation devices according to his instructions, and then load the sleeping animals onto a boat. Once I sailed to the location he provided, I would dump everything together into the sea. And a few days after that, I'd come by again in my boat and pick up the animals sleeping in the barrels. Once I had received enough of them, I'd bring them to the harbor to be adopted abroad. That guy Pierre, he was running the entire show. He set up all the meeting times and found all the foreign adopters. เขาสั่งจะทำทั้งหมด And เลย he ไม่ว่าจะ even เป็นเวลานัด supplied หมายลูก all ค้า of จาก the ต่าง goods แดน too. หรือส่วนผสม I ต just ่าง did the transport. He was the one who planned ๆ เขา out เป็น and คนสั่ง executed หมดเลย everything else. แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน Look, I don't know, okay? I don't know I've never ever met him in ไม่เค person. ยเจอหน้าเลย We ซ้ only ever communicated through letters. And when did คุ he ยกัน send ทาง his จดหมายอย่างเดียว final letter to you? Just last night, he said that the Marechaussee Phantom is now after him, so he's planning to go into hiding for some time. He didn't mention where he's Ui, thinking about going, เมื่อคืนนี้ though. เพิ่งคุยกันทางจ But ด he หมาย did tell me to look out อย่า for โด the นแน่ guards. It's been a few days since Pierre's last appearance. I'd wager that he sent that letter after he found his hiding spot. แล้วจดหมายล่ะ I burned them. เผาไปแล้ว It was on his orders. I had to burn every letter after reading them. I wasn't even allowed to share them with the rest of the society employees. อ้าวโห Sure sounds like you're trying to use the lack of witnesses or evidence to pin the blame on Pierre. No, I swear, this time I'm only telling you the truth. ไม่เหลือหลักฐานไว้ปกป้องตัวเอ We ง can ด้วย check the truth of your statements at the Opera House. ไม่เหลือหลักฐานไว้มัดมัน I ไม่ hope เหลือห you ลัก know ฐาน what ไว้ would ป be กป้อง coming ตัวเอ for ง you ด้วย if I were to find any น่าสงสารจริงไอ้หนุ่ม discrepancy between the evidence and the testimony you just gave. I ไป know, สืบสวนต่อแล้วกัน I swear I was just telling the truth. อืม My thanks to you both. Had it not been for you, เฮ้ย อย่าบอกว่าเรื่องนี้จบแค่นี้ I really don't know what would have happened to this case. Bonnie helped too. That's true. It was all thanks to her that Bernard was finally exposed. แสดงว่าจะต้องมีหลุดที่เพียร์โดนจับใช่ไหมหรือว่ามีต่อ And it looks like she's grown quite fond of you two as well. Then I'll leave you be. Just let me know if you find any other new leads. แจ้งว่าได้รับเลี้ยงแมวแบบของแท้เอ้าสีหน้าไม่ค่อยปกติ ดูเหมือนนิดเดียวยังมีเรื่องในใจอีก พยายามปิดคดี Now behave and follow me to the interrogation room. ไปห้องสืบสวน That hurt. Ow! พวกเขาจะไปแล้วจะไม่เป็นไรจริงๆหรอ 20 เราจะได้มากกว่านั้นได้ยังไงก่อน มันแบบโอกาส1 ใน 20เลยนี่ Is everything really over? ยังไม่จบ I หรอก still แต่ว่า feel like the relationship between Pierre and Bernard is not as simple as it appears. อืม Also, I've had this strange sense that something's มีบางอย่าง off ย้อน the แย้งอยู่ตลอด entire เวลา time เลย we've been on the case, and it has only gotten worse. Ugh. No good. I've still got nothing, and I'm nearly out of energy. แล้วหักหัวใจตัวเองทิ้งแบบรัวๆไม่ต้องฝืนตัวเองหรอกปล่อยให้พวกนี้จัดการเถอะ All right, I'll stop thinking about it for now. At the very ฝั่งนี้เนี่ย least, จะไปตามจับเพียร์ they've made เจอ it แล้ว so ก็ได้ that no more animals will suffer like those poor animals did. อ่า And that's what I hope. แต่พวกสัตว์ที่ถูกส่งไปก็คือจะต้องโดนผ่าท้องเอาซินปลอมนั่นออกมา Let's ใช่ไหม go to the Humane อย่า Society and see if there are any animals left that might still need our help before เอางั้น my เลยนะ ใช่ energy for today หางเลือดตัวเองทิ้ง completely แบบปิ๊บ runs ปิ๊บ out. ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยโธ่ช่วยแมวเหมียวด้วยความจริงยังคงซ่อนอยู่ในความมืดแต่ความหวัง มันอยู่ภายนอกกรงแล้ว โอเค
อะเราต้องกลับมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วข้ามยังไงไอ้ที่บอกว่าข้าม It ข้าม was เนื้อเรื่องได้ obvious, huh? We investigated so quickly that is there still anything? ส่วนที่ค่ะเดี๋ยวนะตบเทียวชากันบอสเซของเมืองโพซง The Marechaussee Phantom found Bonnie and the Lefebvre pendant at Pierre's residence. โหอันนี้คือเราต้องมานั่งคิดจริง แมวกับจี้ที่มีคนปรากฏขึ้นนั้นทำให้ชนวนที่ทำให้เพียร์กลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในทันที เหมือนโดนจัดฉากอย่างนั้นน่ะเหรอ Why would he leave such an obvious trail for us to follow when he took so much care to not leave any traces of imitation synth in his home? จดหมายของเบอร์นาร์ด Bernard claims to have received a letter last night from Pierre. In the letter, Pierre stated that he had จด gone หมาย into ฉบับ hiding. นี้มีปัญหาตรงไหนกัน Is there something wrong with the letter? วิธีการส่งจดหมายเหรอ จุดประสงค์ของจดหมาย If Bonnie had imitation synth in her body, then she was a liability that had to be recovered at all costs. But if she wasn't carrying anything, then it would have made sense to tell Bernard not to worry. And thinking about it, Bernard only attracted our attention in the first place because he came to look for Bonnie. Could it be that the person who wrote the letter also knew nothing about Bonnie's whereabouts? Or they had a separate goal entirely? Well, we've discovered that Bernard is responsible for the trafficking, while Pierre deals with supplying the ระหว่าง goods. สองส่วนนี้มีรายละเอียดอะไรที่ถูกมอง Is ข้าม there ไปหรือเปล่า something else in the scheme that we're missing? เดี๋ยวนะหัวใจอยู่ข้างไหน ข้างซ้าย การเจ็บหน้าอกขวานี่คืออะไร หัวใจดวงที่สอง อะไรวะนี่มึงขอโทษ เอ้ย จุกแป๊บนึงปกเลยกินของหวานอย่างนั้นไม่ใช่เย็นนี้ไม่ได้กินของหวานเลยมีจุดไหนที่อธิบายได้ยากอีกไหมวัตถุดิบเหรอแล้วเขาผลิตที่ไหนมาทำสินอ๋อก็ให้ตาเปิลหนาซื้อมานี่บัญชี
ไม่สินี่น่าจะไขข้อสงสัยในตอนนี้ไม่ได้เอา There's no need to rush. Let's see. เอ๊ะ Perhaps. แสดงว่าตะกี้เราข้อสุดท้ายเราไขไม่ถูกหรอ Now behave. Ow! That hurt. Ow! บางครั้งการเตรียมการที่เหมาะสมและความช่วยเหลือจากเพื่อนอาจส่งผลต่อผลลัพธ์ของการตรวจสอบเช่นกันเอานี่คือโบนัสที่พูดถึงใช่ไหมโบนัสการตรวจสอบปัจจุบันจะเพิ่มค่าให้กับตัวเลขที่สุ่มได้ซึ่งทำให้การตรวจสอบในครั้งที่สำเร็จได้ง่ายขึ้นเราจะได้บวก10 แต้มใช่ไหมต้องจั่วให้ได้10ขึ้นไปแบบใดก็โดยก็จั่วได้20คืออะไรวะ โอ้ my god จริงๆมันมีโอกาสเป็นไปได้จริงๆผมมันน่าจะพลิกไปได้ถ้าเกิดเราไม่ทำการสืบสวนมาก่อนเราไม่น่าจะมีโอกาสจั่วได้20เป๊ะๆเลยมันน่าจะพลิกไปได้แหละว่าเลขเราน่าจะได้ต่ำกว่านั้นหมดแต่โอกาสมันคือ1 ใน 20เลยนะผมว่ามันน่าจะพลิกผลไปได้ ไม่ได้จะปล่อยเธอไปไม่ได้หยุดก่อน Is there something else you ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในคดีลักลอบขนสินค้าไม่น่าจะมีแค่2 คนนะ Huh? I see. It all makes sense now. Hey, what are you talking about? Look, even our confessed criminal here has no idea what you're saying. Because he has been kept in the dark all เพราะเขา along. เองก็ถูกทำให้สับสนเช่น And กัน I assume it's the same with Pierre. ดูเหมือนว่าเพียเองก็คงจะด้วยเบอร์นาร์ดคิดว่าตัวเองกำลังติดต่อกับเพียส่วนเพียก็คิดว่าตัวเองกำลังฟังคำสั่งของเบอร์นาร์ดแต่ระหว่างพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าระหว่างพวกเขา2 คนยังมีบุคคลที่3ซ่อนอยู่นี่มัน That never quite added up for me. Why did Pierre feel compelled to ปวด return นัก to สืบ his home with Bonnie and the pendant เดี๋ยวไปลองมาให้ and ดู make นะ them ว่ามัน so easy ล็อก to 20ไหม find for the Marechaussee Phantom? ฟังลองให้หน่อยถ้าใช้ถังลอยน้ำมาทำการส่งมอบงั้นโบนี่ก็น่าจะถูกพากลับไปที่ฐานโดยตรงดูจากสถานการณ์ของเลฟิว่าแล้วเขาน่าจะซ่อนจี้ไว้อย่างระมัดระวัง Both of these things are in stark contrast to his usual meticulous and vigilant behavior. There's only one reasonable explanation. He was following orders, just like Bernard. He probably received the following instructions right before the Phantom came knocking on his นำแมว door. และจี้มาเป็นของกลาง Bring the cat and the pendant, และทางกอง and ตำรวจ our จะส่งคนไป undercover คอยรับ agent will be sure to help you. Unbeknownst to him, however, the third person who wrote that letter to him had long decided to sacrifice him and Bernard to save themselves. เฮ้ยแต่ความเป็นจริงแล้วบุคคลที่3นั้นตัดทางไปวัดทั้ง2 คนแล้วเขาจงใจใช้จดหมายกับถังลอยน้ำในการส่งมอบของเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาเจอกันดูเหมือนว่าบุคคลที่3จะเตรียมทางหนีที่ไร้ไว้ตั้งแต่ก่อนลักลอบขนสินค้าแล้ว What? You can't be serious. There was a third person involved? โย If you focus only on Bernard's testimony, it's easy to believe that only Bernard and Pierre were working together. The case appeared extremely simple. Bernard did the trafficking, Pierre the imitation synth production, drugging, and stuffing. โดยคำให้การนี้บุคคลที่3ก็จะสามารถลอยนวลไปอย่างราบรื่น พวกนาย2 คนโดนจัดฉากแล้วไอ้หนุ่ม But that doesn't make any sense. If that's the actual truth, then as soon as Pierre is caught, he'll explain his side of the story and the third person will... Yep, which is why เพราะงั้นบุ the คคลที่ third 3ก็เลยทำ person ให้ made เพีย sure that Pierre would พูดไม่ never ได้ be ต่อไปไง found ล่ะ again. What Once they had instructed Pierre to expose himself, the third person wrote to Pierre again, suggesting that everything had been taken care of, and he should take Bonnie and safely return to his base. จากนั้นก็ค่อยรอโอกาสลงมือกับเขาและไม่เขาหายตัวไป Of course, Pierre's disappearance at such a sensitive time immediately made him a prime suspect. Knowing that Bonnie had last been seen with him, all the third person would have to do from that point on would be to lead the Phantom to investigate the Humane Society and get Bernard to confess the truth. ในคำสารภาพของเบอร์นาร์ดเพียคือผู้บงการส่วนเพียเองก็ยังมีชีวิตอยู่และกำลังจะหลบหนีความผิด Wait, so you're saying that the letter I received yesterday, the one that made me think Pierre was still alive, สิ่งในความเป็นจริงแล้วค่ะจะตุยเย่ไปแล้วก็ได้ by the third person? Is that what happened?
I'll get back to headquarters right away and reinvestigate this case from the top. ไม่ต้องรีบร้อนหรอก Chevra said that a summons เอ้ยอย่า can be อย่าคอมเมนต์ detrimental to solving a case. Someone among us, however, has been feeding us all kinds of preconceived notions ever since our first meeting. They suggested that Pierre's การหายตัวไปของ disappearance เพีย was ร์ an เป็นการ attempt หล to บหนี escape ความ the ผิด judgment ส่วน of ผู้ the รอดชีวิต law, ของตระกูล and that Pierre was a scion of the Lefebvre ก็คือ Lefebvre Pierre family. But if the disappearance is ตะ truly กี้พิมพ์ผิ just ด a เหรอ cover-up for a murder, then couldn't the true scion have been an illegitimate daughter rather than an illegitimate son? What แต่ถ้าการหายตัวไปของเขาคือการฆ่าปิดปากงั้นเป็นไปได้ไหมว่าทายาทที่ปิดบังชื่ออาจจะไม่ใช่บุตรชายนอกสมรสแต่เป็นบุตรสาวนอกสมรสต่างหากเอโดดี้เลเฟเวียช็อกซินิมา Haven't you taken this joke a bit too far? You're right. I did let a lot of assumptions get to my head when I first started to talk to you about the case. I'll make sure to correct my behavior. You deliberately fed us lies, but even you could not control every last detail of your plan. How There was a flaw in your scheme, and something didn't quite go as planned. Getting the ตอนที่ได้กลิ่น Marechaussee Phantom to ไอ้นั่น notice น่ะเหรอ Pierre was only the first part of your plan. Had they failed to take notice of the Humane Society, they could have cast a wider net. And you couldn't predict what they might possibly find if given enough time. This, of course, was the main weakness of your plan. เมื่อทีมลาดตระเวนพิเศษและลินี่เข้ามาแทรกแซงด้วยแนวโน้มของคดีก็ควบคุมยากมากขึ้น As someone accustomed to acting from behind the scenes, you didn't want to take the risk of personally proposing a raid on the Humane Society. So, you thought about pulling a few more strings, so all the suspicion would point towards Bernard and his society. โอ้แมวที่ถือโบนี่คือแมวที่เธอจงใจมาทิ้งอย่างนั้นเหรอ แล้วโอกาสที่ดีที่สุดคือการทิ้งโบนี่ไว้ที่ฐานตลอดไป Once the Phantom expanded their search, it would only be a matter of time before they found Pierre's base. If a cat last seen with the suspect turned up dead at the imitation synth base, it wouldn't be long until the Phantom would figure out exactly how she had been mistreated and turn their eyes towards the one organization that has been sending boatloads of animals out of Fontaine. แต่ก็มีตัวแปรปรากฏขึ้นที่ฐานโบนี่อาศัยจังหวะที่วุ่นวายหนีออกจากฐานอันนี้เดี๋ยว It was probably during your ambush of Pierre. You didn't even have the time to check if she had already been stuffed full of imitation synth. Still, you soon found another opportunity. Before long, Bonnie had made her way back into the city and even popped up on the Steambird. Like Bernard, you desperately wanted to confirm the contents of her stomach, so you hurried to find us. Unlike Bernard, however, you were hoping that Pierre did have the time to make her swallow a load of imitation synth. While investigating the suspect's cat, we ในตอนที่ตรวจสอบ unexpectedly แมวของ discovered ผู้ต้อง that ส the งสัยใช้พบ suspect วิธี has การ been ใช้สัตว์ swallowing เลี้ยงอำพ imitation ราง synth using living animals as คุณอยากใช้ข้ออ้าง intermediaries. นี้เพื่อเบี่ยงเบน That was ตัว your ผู้ต้องสง plan สัย in ไป any ที่ case. สมาคมใจรัก With that, you'd have been able to lead the investigation towards the Humane Society. แต่วันนี้โชคดีมากแต่เธอโชคไม่ดีสักเท่าไหร่ Bonnie had managed to escape before Pierre was able to stuff her full of imitation synth. That part of your plan could no longer be carried out. But as shrewd as you were, you came up with another plan right away. You manipulated the Traveler and I to help you identify Bernard as a key suspect. คนร้ายอยู่ใกล้ตัวเกิน หูนางนี่ของจริงหรือพอปะของจริงน้องเป็นแมวจริงหางก็ของจริงด้วย เธอรู้ว่าลินนี่กำลังช่วยเชฟรู้สืบสวนอยู่และรู้เรื่องราวในอดีตของลินเน็ตแล้วก็ตระกูลเดฟเฟอร์วาด้วย You used the Lefebvre name as bait to get us to join your investigation. With 2 extra bodies around, the Special Patrol is sure to soon take note of the strange event of Bernard somehow having a reason to look for Pierre's cat. So, what you're saying is, I went to all that trouble just for the chance that you might put forth the suggestion that would lead you down the wrong path. Of course, you did far more than that. Just now at Lumidu's harbor, were you not the person who highlighted the suspicious activities โอ้ of the เขา society? เป็นคนไฮไลท์ให้เราด้วยเหรอ ไอ้บันทึกการเดินเรือนั่น
ซึ่งมันก็คือบันทึกการเดินที่เธอออกมาไม่ใช่หรอ You even highlighted the society's activities during your compilation of the logs, so they'd be immediately visible to anyone examining the records. จงใจวางตำแหน่ง Moreover, รายการ the ไว้ที่ logs contained สะดุ no ดตา records สุ of ด the port authority's activities. In other words, your activities. And what are you trying to suggest with that? I am พิสูจน์อะไรได้ insinuating that you had plenty of opportunities to transfer the raw materials for imitation synth from the harbor to a boat, and then sail over to the meeting place full of เธอมีโอกาสมากพอที่จะใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของตัวเองเพื่อแลกเปลี่ยนส่วนผสมที่เก็บไว้ในท่าเรืออย่างลับๆแล้วค่อยแล่นเรือไปใกล้ถังลอยน้ำหลังจากที่เบอร์นาร์ดใส่สัตว์เลี้ยงลงไปก่อนที่เพียร์จะมาเก็บถังนั่นไปเธอก็แอบใส่ส่วนผสมลงไปโดยที่ไม่มีใครรู้ And that's how neither the trafficker nor the manufacturer knew there was a third person who supplied the raw materials and surreptitiously operated between them. โอเคก็คือจริงๆเบอร์นาร์ดทำหน้าที่แค่หาสัตว์เลี้ยงส่วนวัตถุดิบเนี่ยก็เป็นของแม่สาวคนนี้ ก่อนที่เธอต้องติดต่อฝ่ายต่างๆและทำการเตรียมส่วนผสมจากนั้นก็ให้เบอร์นาร์ดเตรียมถังลอยน้ำและสัตว์เลี้ยงเอาไว้หลังจากนั้นเธอก็แอบใส่ส่วนผสมลงในถังลอยน้ำแล้วค่อยให้เพียร์ออกมาจากฐานเพื่อเก็บถังลอยน้ำกลับไป Pierre manufactured imitation synth using the raw materials you provided, stuffed the animals, and placed the animals ว่า back อยู่ into the คน barrels. ที่เป็นสมาคมสัตว์เลี้ยง Having ไป received เตรียม the วัตถุดิ green บผิด light กฎหมาย from ไม่ได้ไง you กัน as Pierre, Bernard then retrieved his animals and shipped them out of Fontaine once he had received enough for a full batch. This is the truth behind your smuggling ring. I can't believe it. I never put two and two together. You've sure got an extremely lively imagination. So what do you think she's going to say next? ทำไมไม่ไปแต่งนิยายเลยล่ะแต่ว่าเธอมีหลักฐานกันไหมล่ะอันนี้เป็นต้องอันนี้เปล่า But do you have any evidence? evidence It appears that it's quite easy to predict what you'll think or say. Then if we apply that to this case, we can also think หลัก of ฐานหาได้ a ไม่ few ยากหรอก places to look for incriminating evidence. ก็คือ You know very well that this case will not end until Pierre is found. So you will have him commit suicide out of fear and shame to end the investigation ฆ่า for ตัวตาย good. หนีความผิด That way, you can also พยน pin ความ the ผิด blame ของ for ตัวเอง the ในการติด overseas ต่อกับ smuggling ต่างแดน activities, the theft of the harbor's confiscated raw materials, and even the Lefebvre name on him. After all, dead men tell no จ tales. ริงๆก็คือ But you still wanted เพี to ยร์ appear อาจ as จะ if ไม่ he ใช่ had sent that บุตร last นอกสมร letter สของ to ตระกูล Bernard. So ลิ you เฟอร์บ้า have ด้ to วย make ซ้ sure he cannot be found until after Bernard has confessed to the authorities. ำโดนโยนความ To ผิ do ด that, you เฉย either will hide his body until you found an appropriate time to set up a fake suicide scene, or you'll dump it someplace where it'll be hard to determine the exact time of death. โยนลงน้ Submerged in water, for ำ submerged instance. in water The location would ideally allow you to keep ถ้า the body ให้ hidden ดีส for ถานที่ some นั้นต้องเป็น time ที่ while ที่เธอ also สามารถจับ letting ตา you ดู keep ตลอด an เวลา eye และ on ต้องไม่ it. ให้ใครพบมันก่อนที่เบอร์นาร์ดจะสารภาพ ซ่อนไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำแล้วค่อยจัดการภายหลังจัดฉากแซงทำไปว่าเขาเผาตัวเองตายอย่างเช่น ซ่อนไว้ในเรือของตัวเองอย่างเช่น ให้จมอยู่ใต้ท่าเรือลูมิดูส There are only so many options to hide a person's time of death, after all. As long as the Phantom investigates each of the possibilities in turn, they'll surely find Pierre's remains. Especially since, as the prime suspect who will now be taken into custody, you will no longer have the time to move him or set up a fake suicide scene to cover up the murder. How absurd. And on what grounds will you order my arrest? Don't think for a second that your spouts of nonsense will amount to any kind of real สันนิษ argument. ฐานไม่มีมูล After โง่ all, I'm โง่ Elodie Lefebvre! As the captain of the เอโลดี้ เธอโดนจับแล้ว Patrol, I hereby declare you as a suspect in the case. ได้ยังไงกันเธอมาได้ยังไงกันหลักฐานยังหาไม่เจอเลย Later during interrogation. เจมส์ลูลินนี่เธอก็มาด้วยเหรอ That's right. Come We on, received Sin-kun. a message from Lumidu's Harbor that you were going to investigate the Humane Society. We didn't expect to run into you at such a critical moment. While at the Critical harbor, moment we ของแท้ noticed something else extremely interesting. Apparently, you often used all kinds of excuses to swap your shifts. เฮ้ยเปลี่ยน And กะ if อยู่ one were to บ่อย match the ๆ times ช่วงเว of ลาเห your ล่านี้ shifts สอด to คล้อง the กับการ activities เคลื่อน of ไหว the ของ Humane สมาคมใจ Society รัก and those of certain foreign ships, they'd find them to อ่า be an exact match. โอเค กลิ่นที่เราวางไว้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง That's just a coincidence.
Yes, I'm sure you have already thought of a dozen different ways to explain away the suspicious activities. But as far as evidence goes, that should be enough to warrant taking you into custody. Don't worry. If it turns out that the guards are still unable to find any evidence after all this, Lynette and I will do everything in our power to clear your name. ที่จะกลายเป็นบริสุทธิ์แต่ถ้าเราเจอแล้วก็ เป็นเรื่องแน่ Although judging by her reaction, I แต่ดู assume จาก no อัตราการหายใจ follow-up แล้ว films สี will หน้า be needed. จะว่าของ The แท้แน่ Lefebvres were infamous for using disguise and infiltration to achieve their goals. Who would have thought that they would have planted someone within the guards? Judging from the timeline, they likely arranged for you to enter the guards ทำ before ไม the เควส fall นี้ of ไม่ the เป็นเควสหลัก plan. หรืออะไรแบบนั้น But they probably didn't expect you to turn it to มัน your ดู advantage and use your job to save yourself ตื่นเต้น during the purge. Not only that, but you actively participated in the interrogation, arrest, and judgment of the Lefebvres during their fall, thus clearing yourself of suspicion. You brutally and cruelly abandoned your allies as soon as they outlived their เหมือนกิ้งก่าที่ตัด usefulness, หางตัวเอง just เข้า like ชีวิต a รอด lizard cutting off its own tail in order to live. You've been doing this for years. So you played me like a fool after all. ท่านนั้นเบอร์น่ะก็ถูกฟาดจนสลบโดนใครฟาดเดียว What was that Oi. word you used? NPC ตีกันช่วยด้วยคุณตำรวจ You think that someone as foolish as him is worthy to call himself my ally? They were worthless scum, all of them, not just Bernard and Pierre. ชื่อเควสกับชื่อหนูนี่ไม่เกี่ยวอะไรเลยแมวเหมียวกับเลขสุ่ม Saw me as a tool. งงไหมทุกอย่าง I lost all my chances of a บ้านป่า normal เมือง life เถื่อน just สุด because I was born into their lot. Not only that, but because they wanted me to become an undercover agent, they stripped me of my name, too. โอ้ I had to live in constant fear of them while they were alive. And even once they were gone, I had to continue to bury my heritage and my name. Always worrying that their enemies would come knocking at the door. Do you know anything about what I've been through over all these years? My life as the last Lefebvre? I don't, and neither do I care. ใครสนใครแคร์ไม่รู้ไม่อยากรู้ เธอทำชั่วเธอต้องโดน ไม่มีใครถามเรื่องนี้สักหน่อย ไปพูดที่ศาลพิพากษากันเถอะ Are you for real? Aren't you a Lefebvre victim too? ก็ใช่แต่ You're the only one still living under the shadow of a name. That's enough. Keep your hands where I can see them and do not resist เอ็งยัง arrest. ทำชั่วไม่ต่างจากพวก If เขา you นะ have more to ง say, ง save it for the interrogation room. What a joke. อดีตที่ขมขื่นไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาทำชั่วนะ Hey! เฮ้ยแล้วมีอะไร กูจะรู้ กูจะรู้ น่ารักจังวะอย่าเข้ามานะที่มีระเบิด อันนี้นี่คือระเบิดเหรอ ใช่ระเบิดไหมมันดูเสมือนเป็นระเบิด แต่ว่ามันน่ารักจัง เอลดี้เหมือนละครเรื่องนึงแหละที่แต่ว่าอันนี้พลาดแบบช่องโหว่ส่วนในละครคือฉลาดเกินไปไม่มีใครตีความออกเลยเฉลยเอง ในนี้ไม่ใช่หมดแต่ถ้าเป็นในละครก็ แม่งกูฉลาดเกินไม่มีใครกูเฉลยเองแล้วกัน Don't come any closer. What's that? อะไรอ่ะ อุปกรณ์นี่ดูมีอะไรแปลกๆ พวกขนาดเล็กที่เอโรดี้หยิบออกมาดูเรียบง่ายเรากับทำมาจากเยื่อกระดาษ Know what this is? I've secretly planted loads of explosives in the Humane แกไปดู Society. น่าเกินไปจริง Just one step closer and whether they're cats, dogs, or just unlucky human employees. ๆ เฮ้ยแกจะฆ่าหมาแมวกับคน they'll all be ไม่รู้อีหน่วย blown นี่เหรอ up into smithereens. เกินเยียวยาแล้วอีนี่ Surely you bunch of goody two-shoes won't let that happen, right? แต่ acting กับเสียงเขาน่าจะ น่าจะถูกเชิญมาเป็นนักพากย์ตัวชั่วๆสักตัวอีกสักทีสองทีนะ หลอกลวงช่วยลิลลี่ทำการหลอกลวงเกลี้ยกล่อมเราโน้มน้าวให้เอโรดี้ยอมแพ้ซ่อนตัวช่วยโอกาสโจมตีตอนเผลอข่มขู่เอาจะได้ดีเกลี้ยกล่อมน่าจะไม่ใช่ช้อยที่เวิร์กสำหรับคนที่เกินเยอะๆแบบนี้ ซ่อนตัวเราจะแอบแทงหลังเหรอเชื่อมั่นในตัวเองหรือจะเชื่อใครกลลวงไหมผมว่าดีนี่อาจจะสลับไอ้นั่นให้เป็นไพ่ในมือได้
15 บวก 8 ต้องได้ 7 ขึ้นไป โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตาย พวกย่างตัวเป็นคนดีอย่างว่าเธอคงจะไม่อยากเห็นจุดจบแบบนี้หรอกใช่ไหม นี่เธอใจเย็นก่อนดีไหม That's enough. I have nothing left to say to any of you. อุ้ยแล้วมีแกดามิกด้วย What Not good. She's trying to escape. We need to end this fight as soon as possible. มีสับเวลาปะ Commencing cleanup. Frost is coming. Pair. Frost is coming. Pair. Let's get this show on the road. Busted so quickly, huh? Good thing I've already bought enough time to escape. เอ้า โดนใครตีหลัง ฮะ Phew. So I was right after all. จัดการคนสร้างปัญหาง่ายกว่า It's จัด easier การ to ปัญ deal หา with สิ the person causing the problem than the problem itself. แล้วอุปกรณ์จุดชนวนนั่นล่ะ This is it. Looks like it's just a toy. เห็นไหมของปลอมจริง แล้วเราก็เล่นใหญ่เว้ย Guess that's probably why she suddenly flipped and knocked out Bernard. He probably knew that there were no explosives at the society. คงกลัวว่าปืนอาจจะแฉว่าในสมาคมไม่มีระเบิดสินะ แถมยังแซงทำเป็นกลัวจัดอีก คงกลัวว่าถ้าไม่ทำอะไรตัวเองจะหนีไม่รอดแหละ Well, given that she never even showed her face to Bernard and Pierre, I had my doubts that she'd have gone to the society in person to plant explosives. นั่นน่ะสิ Thank you for your help, everyone. I'll take them back แค่ for เจอหน้าสอง thorough คน questioning. ที่ Find someone หลอก better ใช้ to ยังไม่ take กล้า over เจ the อ humane เธอจะไป society. เอาเวลาที่ไหนไปวาง I ระเบิด might need a few statements from everybody. Would you be able to come with me? If statements are all เรื่อง you บันทึก need, คำให้การ can มี Lynette วิชาอยู่ด้วย provide ทั้ง them คน on น่า my จะพอแล้ว behalf? มั้ง I still need to go back and explain แต่จะ some ต้องกลับไป things to the กองละคร crew. ด้วย I also had an appointment with the Traveler before we got interrupted. แล้วก็มีนัดกับตานี่ด้วย โอ้เสียดาย เหมือนจะลืมแล้วแฮะอ๋อหมายถึงนัดไปเป็นแขกนั่นใช่ปะนัดอะไรนะ เลงมาก So you do remember. Yes, I invited you to come over to our place. ไปเล่น Once กับ I'm แมว done ที่บ้าน talking เธ with อ the troop, แต่นั่น I'll สำ make คัญ a เหรอ nice cup of tea and bring Bonnie to wait for you outside of my door. โอเคอาจจะสำคัญ ยังไม่จบ อยู่เป็นเพื่อนลินเน็ตขณะเติมพลังงาน โอ้โหอนาถแอบลืมตาปะเนี่ย อยากรู้หลับตาจริงเปล่าอันแน่อย่าเอามือมาบังหน้า มันไม่ได้จุดหนึ่งนางทัวดี แอบแกล้งสรุปใช่ไหมโถผมยอมรับว่ารอบนี้เขาซ่อน NPC ดีเกินไป แย่ว่ะ You can leave the rest of this to ได้ me. แล้วก็เป็น The ฆาต other กร guards แล้ว will ก็ be joining me shortly. หลัง Don't worry, they ฆาต won't กรรม have เสร็จ another chance to ก็แต่ง escape. กรทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีใครแก้ได้สามีเลยเชิญตัวเอง มาเพราะว่าเลยเชิญตัวเอกมาเพราะว่าเลยตัวเองมาเพราะว่าตัวเองเป็นครูภาษาไทยพอมาปุ๊บก็แก้ปั๊บแล้วก็คนสุดท้ายก็พูดว่าเป็นศพนายคนนั้นที่ตายตรงนั้นไงสามีได้พูดว่าเราเพิ่งพบศพนายคนนั้นเมื่อเช้ายังไม่ได้ประกาศให้ชาวบ้านรู้เลยคุณรู้ได้ยังไงกัน ปุ๊บแตก เล่นกับแมวที่บ้านเธอแต่เธอเป็นแมวอุ้ย อันนี้แปลก The materials have many other regular uses outside of being used to make imitation synth, so they're not immediately subject to being confiscated or destroyed. มันเลยถูก The เรียกว่าซี harbor เรีย would สแบบ usually just seize them for some time while the customs paperwork is filled out and approved. If approved, they'd be let through.
And if given that the foreign merchants who sent in the shipments were probably working with her in the first place, we will, of course, continue to investigate the rest of the details of this case. Now, You must have spent a record-breaking amount of time in serious mode today. Serious I can't mode remember the ทำลาย last ส time ถิ I've ติ seen you เลย like this. Is it because of a special someone? Based on information that we found before, imitation synth was first circulated on a small scale in Fontaine before. I'd assume that the first offerings of imitation synth came from what Pierre made in his early days. But since he was not, Elodie saw the opportunity to make a great profit in his work, and perhaps even the chance of making a new life for herself. So she decided to cover his. She started writing to him in Bernard's name, using what evidence she had Unfortunately for her, she ran into Lynette. Even though my sister doesn't like to focus too. Still, all of that thinking really saps her energy. I need to go give some statements on her behalf. ฝากไปเติมแบตให้น้องสาวฉันด้วย หลบไม่พ้นสัญชาตญาณแมวของน้องแต่ใช่ลินเน็ตเป็นแมวคนครึ่งแมวจริงๆเขาบอกว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องจริงๆนะแต่แค่อะไรคนน้องมียีนด้อยของไอ้นี่ยีนด้อยของแมวแสดงออกมาก็เหมือนที่เดียวนาเป็นคนครึ่งแมวลินเน็ตก็เลยลินนี่ก็เลยไม่ได้เป็นแมวแต่เป็นแค่ลินเน่เป็นแค่ลินเน็ตลินนี่ไม่เป็นแมวมีแค่ลินเน็ตที่เป็นแมว รับสักหน่อยมะเจ้าขอชาแก้วหนึ่งขอแมวตัวหนึ่ง I see she's already starting to snuggle up to you. เรื่องการสอบปากคำของเอโดดี้เธอไม่อยากรู้เลยเหรอ Not at all. โบ Information is รู้ indeed ไปและ very สำคัญอะไรกับชีวิต But if you were to try to collect every piece of information you come across, your efficiency would actually decrease. Plus, if you just think about it, รู้ไปสมดประสิทธิภาพการทำงานจะต่ำลงนะ writing a statement or enjoying a tea อีกอย่าง party. คิดว่าการเขียนบันทึกคำให้การกับงานเลี้ยงน้ำชาอย่างไหนสำคัญกว่ากันแมวเหมียว ตอบผิดช้อยนะนี้โดนตีปะ Great answer. ตอบได้ดี I picked two. ฉันก็เลือกอันนั้นเอา Had we not run into that case, we could have spent the entire day like this. But now I'm running low on both time and energy. เวลาสแตนบายไม่ต้องนานเกินไปหรอกแค่ความเร็วในการชาร์จพลังเร็วมากก็พอแล้วล่ะ You're right. I can sense it. I'm recharging very quickly at the moment. แต่ฉันก็ยังสงสัยอยู่ทำไมถึงสงสัยเอโดดี้ได้ล่ะ Something about her rubbed me the wrong way since the very beginning. But to be more precise, it was probably around the time when I saw Bonnie try to get away from her. อ๋อตอนนั้นเอโดดี้พยายามจะเข้าใกล้บอนนี่ Elodie tried to get close, but Bonnie deliberately dodged her. Maybe Bonnie had tried to evade her before at Pierre's base. Or not everyone who likes cats is a good person. คนที่ชอบแมวใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป แต่คนที่ถูกแมวชอบ Probably alright. ก็น่าจะไม่ใช่คนไม่ดีนะ มีคอได้เรียบง่ายดี Humans tend to overthink things, but cats rely on their instincts, and they're pretty sharp. I mean, แมวพึ่งพาสัญ just ชา look ต at ญาณ Bonnie. She took a liking to you the moment you met. เหมือนที่โบนี่ชอบเธอมาโดยตลอดเว้ยแมวชอบเรา จงเป็นคนดีให้แมวชอบ เย้นั่นอะไรหานแมวเหรอ แล้วผจญภัยพนักงานสืบสวนและแมวเหมียวเรื่องราวของพวกเธอมาถึงจุดจบแล้วล่ะ แล้วสรุปมันสคริปต์อย่างใดสคริปต์แบบใดได้ฮะ แต่รับก็เป็นแมวได้กี่ X ชิมไปแล้วน่าจะ1 ป่ะ 1 หรือ 2 1 แต่ได้2 ending ละเหลืออีก3 ending ปกติ Hangout แบบนี้มันต้องมาพร้อมกับ achievement 3 อันเอาแสดงว่าจะต้องมีอันหนึ่งที่ต้องทำแบบพิเศษใช่ไหมอีกอันหนึ่งคืออะไรวะ ยากละงานหยาบละ
แล้วไหนที่บอกว่าข้ามไดอะล็อกแบบใดวะ เดี๋ยวนะเราดูแป๊บ Huh. I didn't like that. อ๋อนี่ที่ข้าม ปุ่มข้ามตรงนั้นลุงนัท Clearly, there's some design flaws to iron out. Let's see. อ๋อนี่กดปุ่มข้ามตรงนี้ แล้วก็จะมาถึงจุดเลือกใช่ไหมHuh? คำตอบใช้สุดท้ายแล้วกันไม่ต้องเสิร์ชเลย แต่ถ้าเร่งด่วนจริงๆอีกฝ่ายก็คงมาหาเองแหละไม่ว่าจะเป็นคนของกองละครหรือเจ้าของโบนี่ What you're saying is, since nobody's come looking, I can just keep hanging out with Bonnie for a bit longer? Is that really okay? โอเคไหมไม่รู้ เกลี้ยกล่อมดูสิโบนี่ก็อยากเล่นกับเธอต่อเหมือนกันนะ10 แต้มขึ้นไป18ตามมาเลตเราเขาต้องเคลียร์ที่รู้ว่าถ้าไม่เข้าไปคุยกับห้องขังน้องคีก็จะไม่ได้ achievement You make a good point. แล้วเส้นวันนี้เราต้องมีซ่อนสิไปสืบให้หน่อยสิอันนี้เราก็อยากดูกันเพราะว่าพี่เกียรติไปเปิดไกด์ที่หลัง เย่ว่าเราก็อยู่แถวนี้แล้วถ้ามีคนมาตามหาเธอยังไงก็หาเจอได้ง่ายแล้วล่ะ Okay, well, assuming Bonnie hasn't strayed too ฟังหน่อย far from where she ฝากเปิด went ไกด์หน่อย recently, there's a chance we might bump into her owner in either the Steambird offices or the restaurant. So, stick around here in standby mode? Yeah, that suits me. เดี๋ยวมาตัดสินใจอยู่ในโหมดสแตนบายแล้วถ้างั้นก็เตรียมอาหารแมวหน่อยไหม Oh, good idea. Bonnie's definitely hungry. ถ้าจะเตรียมอาหารแมวแล้วก็ถ้างั้นเตรียมของว่างด้วยเลยไหมล่ะ May as well. กินทั้งแมวกินทั้งคนนี่แหละ Be here a while. ไหนๆก็มีทั้งของว่างทั้งอาหารแมวแล้วงั้นก็ไปหาที่พักผ่อนหน่อยดีกว่าเอ้าแล้วก็พาน้องไปเลยเหรอ What When I was trying to find somewhere I could space out earlier, collect my ไหนบอกจะอยู่ thoughts, แถวนี้ I ไปนั่ง figured the cafe ไป might นั่ง be แถวร้าน a กาแฟ good เฉย โอเค shot. Alright then. Plan of action. Spend the whole day spacing ไปอยู่ out. ในโหมดสแตนบายทั้งวัน In standby mode. โอ้ อันนี้คือตัดจบแบบโลกสงบสุขไม่รู้หาเลยแล้ว ไม่ใช่โลกสงบสุข มีแค่เราสงบสุขกันอยู่ตรงนี้ โหมดสแตนบายการไม่ต้องทำอะไรก็เป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดเลย โอเคอาจจะเป็นหลุดที่ลุงนั้นควรจะเลี้ยวเข้าอันลับแรกหรือเปล่า แล้วหลุดบนน่าจะต้องเป็นหลุดที่กลับไปที่กองละครใช่ไหม Huh. I didn't like that. กดข้ามไปปุ๊บ กลับไปที่งานเลี้ยงก่อนดีกว่า อันนี้เราลองอ่านค่าเลยใช่ไหมตอนนั้นเราได้เป็นปรากฏว่าฟิลปะ Back to the drinks reception. เราได้แต้มเยอะหรือแต้มน้อยตอนนั้น ถ้าไม่อยากเป็นจริงๆแล้วก็ถ้างั้น Nope. I said it was your decision. I'm not gonna waste any more energy dragging my feet. Besides, the drinks reception is technically part of the job as an official publicity event. So, if I bail on it... โอ้ซึ่งจริงๆในความเป็นจริงก็อยากให้ไปจบที่ดูความจริงของเจ้านั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดต้องไปดูนี้ลินนี่ก็จะไปจัดการกับเชฟรุดอยู่2 คน I might get ซึ่งไม่รู้ sued ว่าจะ for breach ออก of มาเป็นยังไง contract, and that would be a huge pain in the butt. One other Pain thing. in the Do butt you want to come with me? ไปด้วยกันไหม If ล่ะ free, I mean. ถ้าว่างนะ ถ้ามีคนรู้จักอยู่ด้วยก็พอจะอุ่นใจได้บ้างใช่ไหมล่ะ Thanks. โอเค ไปดูหลุดละครกัน หน้ากากเข้าไปในโรงแรมเดปอร์ตหวังว่าจะไม่นานมาก จริงๆหลุดหลังน่าจะเป็นหลุดแมวปะคิดว่าเฮ้ยแจ้งเตือนอะไรทำไมมันมีแจ้งเตือนขึ้นอยู่ตรงมุม There you are, Lynette. Where did you disappear to? Leone มัน and มี I แจ้ง have เตือน been ขึ้นอยู่ตรงมุม looking ด้วย everywhere for you. Wait, where did you get the อ๋อ cat? มีซับสไครเบอร์ใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
I found her outside. Do either of you happen to recognize her? I มัน don't ไม่เด้ง think บนใช้ so. ละหนูขอโทษถ้าเกิดไม่ได้อ่านซับสไครเบอร์ฝั่ง YouTube ใคร ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง Fair enough. It was a long shot. So sorry we couldn't help you, Lynette. Don't worry. We'll อา ask กาเรีย around กับ for ลีออง you. เหรอ Leone's probably just being Leone. forgetful. Maybe you could leave her with us. We'll take her to the reception desk and see if they know anything. And if not, we'll just keep looking. เอาแมวน้อยให้พวกเราได้ไหม I would help, but I'm a little preoccupied. Sorry to dump this on you. It's no ฝาก trouble ด้วย at ละกัน all. We're happy to help however we can. Also, if it's no trouble, I mean, could we maybe get an autograph? And maybe a photo too? ขอลายเซ็นกับถ่ายรูปด้วยได้ไหม Leone, you can't spring that on her now. Not while she's working. At least wait until the event's finished. รอจนกว่า One last งาน thing, จะจบก่อน Lynette. สิ Director Mary is looking for you. We'll take the cat to the front desk now. See you later. ชื่ออะไรนะแมรี่มาริอุสเธอนี่ฮอตใช่เล่นเลยนะ I'm not usually required at these kinds of events, so I don't even have an event mode. Alright, guess I'd better go see the director. ไปหาผู้กำกับก่อน Spectacular choreography, a masterpiece of mise-en-scène, and the performance, oh my, groundbreaking, dripping Oh with my, groundbreaking. je ne sais quoi. My congratulations on another ไลทิ magnificent ติ show, sir. Yes, I for one was สำหรับฉันแล้วหุ่นเชิดที่หายไป particularly captivated by the เป็นเหมือน clearly คำเปรียบเปรยที่แสดงถึงผลกระทบของเทคโนโลยีต่อการแสดงอารมณ์ และความเข้าใจร่วมกันของมนุษย์ปัจจุบัน particularly as they relate to changing modes of จริง emotional ๆคือ expression น้อง and the challenge of mutual แค่โป๊กเกอร์เฟ intelligibility. สเก่ง Such ใช่ไหม a pioneering work, so far Keep ahead of its emotion time.ดี A tour de force of avant-garde ใช้ theater. คำนี้ได้ไหมแต่ว่าโป๊กเกอร์เฟสมันแสดงไปแรง I เกินไป can เปล่า already see นั่น the ดิ headlines of tomorrow's newspapers. They will certainly be singing your praise, Director Mariu. But it was a อ๋อ นี่ group ผู้กำกับ effort, เรา of course. To convey Marius. emotions in a silent show with no facial expressions, the entire cast had to go above and beyond. Go Everyone above truly and outdid beyond. themselves. plus ultra เอ้ยไม่ใช่ Speaking ดู of นะ the cast, Jillian, another strong performance from you in Director Mariu's latest show, as of course we've all come to expect from your Gillian. newer successful collaborations to date. That's อ่า quite an overstatement. นี่คือคุณ I've กิล only เลียน ever played supporting roles. On that point, you stated a few months ago in an interview that you were looking to secure a leading role in your next show. What led you to the decision to stay in a supporting role this time around? We had a discussion about this, and while Lynette hadn't previously performed in an acting role, we were blown away by her talent, and she was a perfect fit for this character. Quite simply, this ได้ was อันไหน the มาล่ะ role she อ๋อ was อันยาว born สุด to สินะ play. ใช่ ได้อันยาวสุดมาแล้ว Exactly. อันที่สืบ I was คดี honored to share the stage with แมวเหมียว her. นักสืบอะไรนั่น Lynette กับ worked extremely hard in all of the ได้มาเดียว rehearsals, and she's an incredibly talented actress. อีกอันคืออะไร Oh, Lynette's back! Hey, Lynette! และนี่อันก็อยู่ where อั have น you แรก been? เลยอ่า You're in โอเค standby mode? ก็คืออยู่ในรู Some ทที่ reports กำลัง say เล่นอ you ยู่ใช่ไหม switched that state to recharge after a show. Ah, method acting, of course. Such a compelling portrayal of a หุ่นเชิดจักร mechanical กล puppet could only be achieved by an actor who lives and breathes their role even while off stage. ไม่ Those seemingly นี่เป็นเรื่อง stilted ปก movements ติ were ของ in หนู fact an หนูไม่ได้ยินกับ inspired บท portrayal of the character. The ostensibly bad acting, in reality, was the product of supreme acting skill. Oh, I went outside and there was this cat there, so I played with the cat for a bit. A cat? We've long heard that you are a kind soul as well as an incredible actress. No wonder your debut performance ทำไม has เขา garnered such ชมเราเก่ง popularity. จังหมายถึงแบบชมทุกคน This เก่ง show looks on ไปหม track ดเลย to break box office records ปาก for หวานเกิน avant-garde theater. Lynette, any words for the fans? ให้เรียกบทพูดประมาณว่า Not really. ทำไมไม่ทำทั้งสองเหรอ มันเป็นภาษา I อังกฤษอะ believe Lynette is trying to say that the act of performance itself is the actor's Right. true means of How about you connecting do with their Niger? fans. สปีดดัน Oh, I see. อ่ะไม่ใช่อันนี้ไอ้นั่นเหรอ Lynette,
Any comments? ที่แบบไม่ทำสักอย่างเลยเราไปเล่นกับแมว Right, exactly. But don't you want the fans to know how you เดี๋ยว feel นั่น right ก็ได้ now? อันนั้นก็ได้ After ชี the เมนเหรอ hugely successful opening of your first ever show? เดี๋ยวเช็คที That's true. รู้สึกเพิ่งเล่นไปหลุด I'm sure the fans would หลุด love to ล่าง learn สุด a ตะเกีย bit more about you too. How interesting. โอเคทำความเข้าใจสังเกตท่าทางของลินเน็ตให้ได้10 แต้มขึ้นไปฟิลวอตแล้วก็มันเหมือนให้เลือกการ์ดถ้าไม่สำเร็จก็ให้วนใหม่ Lynette, how do you find acting compares with performing in a magic show? What does the future hold for you, Lynette? น้องโดนยิงคำถามแบบดุร้ายดิเน็ตถูกถามเขาถามว่ามันจนตอบกลับไม่ทันแล้วจะผ่านไปชั่วครู่ฉันก็ค่อยซาลง แมวซึม เธอโอเคหรือเปล่า Yeah, it's just no เนี่ย turns out โหมดปาร์ตี้น้ำชา ก็ยังรับมือกับสถานการณ์นี้ก็ได้ โหมดปาร์ตี้น้ำชา It's a power-saving mode for participating in conversation at tea parties. Normally, I can get through an entire conversation just with เสียใจด้วยโหมดนี้ไม่ใช้ไม่เวิร์กกับคนที่ได้รับบทตัวเอกนะ But at a tea party, I'm not normally subjected to a constant stream of questions. The energy consumption of that interview just now was 3 times as much as the 3 เท่า average ของพลังงาน tea ปกติ party. ไม่จำเป็นต้องฝืนที่จะชินกับมันทันทีหรอก ไม่แน่ว่าถ้าเจอหลายๆครั้งเข้าอาจจะดีขึ้นนะ I think I'd rather pray งั้นจะ that ภาว I นา never อย่าให้ have มี to ครั้ง do หน้า it จะดีกว่า again. Lynette, Director Mariu would like you to join the group photo to ไป commemorate the ถ่ายรู successful ปห opening มู of the show. กัน A group อ่า photo? รูปหมู It's just the members of the troupe, along with Maloney and Corentin. Everyone's waiting for you. คอเรนทีน Alright อ่าน then. ว่าคอเรนทีนหรือคอเรนแทง See you in a minute. เดี๋ยวเจอกันอีก1 นาที 3, 2, 1, ชีส smile. My thanks to each and every one of you here for your help in making The Lost Puppet a success. The group photo is Lost already being Puppet. printed as I speak. You can collect your copy from the first floor after the drinks reception concludes. May it รับรูป serve ของตัวเอง as ไป a ได้ reminder of this ที่ fabulous ชั้น 1 นะ performance every time you see it. Mariu! Get over here. Let's have another drink. There's a few things I need you to glance over for me. งานเลี้ยงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย I thought the group photo was the final hurdle. Well, at least there's no more people hounding me with questions. ไปหาสถานที่เปลี่ยนเข้าสู่โหมดสแตนบายดีกว่า เวลาจะได้ผ่านไป The เร็ time ว will fly by. ๆ hopefully I hope. I hope ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปะสปีดดันนุ่มนะดิเนี่ยใช่ละอันนี้ว่าอาชีพไม่รับคือรูทสุดท้ายใช่ไหมมีอีกปะมี3 achievement ใช่ไหมถ้ามี3 achievement ตรงนั้นน่าจะครบแล้วแหละเลยอีกแค่เล่น2รูทเพราะว่า achievement ตะกี้ได้จากการที่ตอบแบบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกลับไปที่ละครไม่ต้องช่วยแมวเราแบบไปเล่นกับแมวอยู่กัน2 คนก็จบอันนี้ได้ละได้achievement 1จากจบรูทนี้แล้วก็จบอันนี้อีกอันสุดท้ายเหลือแค่เล่น2ตอนนี้มั้งให้เลือกการ์ดถ้าสำเร็จให้วนใหม่ถ้าสำเร็จก็ไปต่ออันนั้นจริงๆมันสามารถตัดช้อยได้ด้วยการเลือกช้อยบังคับให้น้องเลยปะไปฆ่าเวลาที่ชั้น2เฮ้ยเวลาทำอะไรผิดทำไมต้องฆ่าเวลาต้องฆ่ากันเลยเหรอ งั้นเฮ้ย Hotel de Boer's เจอใครอีก is as wonderfully sweet as ever. เธอมาทำอะไรที่นี่เลดี้ฟูดิน่าคุณก็ได้รับเชิญมางานนี้เหมือนกันเหรอ Traveler? Lynette? Oh, wait, hold on. What do you mean, managed to get an invite? I'm an expert in the dramatic arts. Of course I was invited. Naturally, people wanted to hear my comments แน่นอน on ว่า the ฉันได้รับเชิญ emerging art form that is the masked mime show. ละครใบ้สวมหน้ากาก
แล้วคุณคิดว่าไงเหรอ Remarkable. Remarkable น่าประทับใจมาก ไม่ต้องมีบทพูดหรือแสดงสีหน้าใดๆ แค่เพียงต้องใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครซึ่งมีความหมายจริงๆ การแสดงของลิเนตเองก็เกินความคาดหมายของเราเช่นกัน ดูเหมือนว่าเจ้าจะเหมาะกับการแสดงละครนี่มากนะ ไม่ อาจจะเหมาะตอนอยู่บนเวทีแต่ลงจากเวทีแล้วน้องไม่อยากโดนสัมภาษณ์ Is something wrong? No, it's nothing. Please go on. Oh, basically, I think I'd give it a positive review overall. Just น้องอาจจะมือ อาจจะมือ อาจจะลอยละล่องไม่ได้ฟัง So, you thought they were pretty over the top too? คอมเมนต์พวกนั้นเกินจริงไปหรือเปล่า It's normal to bring along ก็เป็นปกติแหละที่จะจ้างคนมาโปรโมทละคร แต่คอมเมนต์เหล่านั้น But still, this was something else. จะว่าไงดีล่ะ I'm no specialist in avant-garde theater. อาจจะเพราะเราไม่ค่อยเชี่ยวชาญในละครล้ำยุคเท่าไหร่ well acquainted with their review ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจมาตรฐานการประเมินของพวกเขา maybe it's because I came to the show with หรือไม่ก็จะเป็นเพราะว่าเราเคยอ่านบทละครต้นฉบับของผู้กำกับมาริอุสมาก่อน to see the original draft of Mariu's script a while back. ก็เลยรู้สึกว่า original draft? Oh, he didn't show it to you? It must have been a few months ago. He came to me to get some advice from an experienced performer's perspective, and then asked if I could write a few reviews of his new play. I had a lot on my plate at the time, so I had to turn him down. I only skimmed a few sections, but they seemed quite different from the final version. I can't say I remember the plot, but I don't know. The protagonist just seemed ลักษณะของนางเอกน่าจะต้องซับซ้อนกว่านะ especially in the last โดยเฉพาะ2 ฉากสุดท้ายถึงแม้ภายนอกจะมีเพียงหุ่นเชิดจักรกลแต่ภายในเธอกลับมีอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า emotional depth ความรู้สึกลึกซึ้ง I'm just thinking aloud here. Don't take it to heart. พูดไปเรื่อยนะ A script and a play are two very different beasts. There are so many fine details to consider when turning a story into a stage production, more than most people could imagine. Especially with a novel art form like a masked mime show. I'm sure Mariu had his reasons for the changes he made. เขาคงมีเหตุผลของตัวเองในการปรับเปลี่ยนบทนะ Change of topic. I see you've escaped the crowds to seek refuge on the second เห็นว่าเจ้าหนีฝูงชนขึ้นมาชั้น 2 คงจะยังไม่ชินกับความดังของตัวเองสินะ อยากฟังประสบการณ์ของอดีตดาราดังคนนี้ไหม อดีตเซเลบริตี้ ไม่ล่ะ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่มีครั้งหน้าแล้ว เอ๊ะให้ฉันได้พูดก่อนสิพวกมึงก็รับมือกับการเป็นคนดังของฟูดิน่า Tell me everything. First, take a seat, mon ami. We must partake of Hotel de Boer's fine desserts as we talk, lest they go to waste. พวกคุณและฟูดิน่าเพลิดเพลินไปกับชาและของว่างแสนอร่อยด้วยกัน That was very ที่เหลือ educational. ไม่ทัน ถึงแม้จะไม่รู้ว่าได้ความรู้อะไรมาบ้าง แต่ฟังจากเนื้อหาที่สนทนากันแล้วไม่น่าใช่ทักษะการแสดงแน่ๆ I expect most of the people downstairs have left by now. Time to grab my copy of the group photo and get home. ดุยถึงเวลาไปเอารูปหมู่ของเราแล้วก็กลับบ้านกันเถอะ มันจะสูงง่ายแบบนั้นจริงหรือเปล่านะ เอาล่ะจะลงไปบันไดเหรอ บ้าบอ กระโดดลงไปเลย ไหนรูปหมู The photo must be in this envelope right here. อยู่ในซองนี้ใช่ไหม It's finally over. จบสักที Thank you for sticking around for so long. If it wasn't for you, I don't know how I would have standby moded my way through the last few hours. บรรยากาศงานนี้ค่อนข้างปรับตัวได้ยากแต่ยังไง แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่ลิเนตจะหายออกไปกลางคัน ที่เธอออกจากงานเลี้ยง เพราะมีเหตุผลอื่นอีกใช่ไหม ถ้าไม่สะดวกที่จะบอกก็ It's fine. It's just... It was such a minor thing. ไม่มีใครพูดถึง While I was on stage, there was a moment
when I felt like someone was looking at me. It was only for an instant. หลานไอ้ไหม who it was. ลุงนัท But somehow, สตรีมมันเด้งอ่ะ I มันก็เลย knew it ไอ้ was a นี่ look of contempt. แต้มมันก็ยังแรกให้ขึ้นอยู่ ขึ้นให้แรกอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่วันนี้คิดดูได้ Someone was giving me an evil stare. But I วัน couldn't นี้สตรีม figure มัน out เด้ง who หลาย it รอบมากเลย was. คุณคริสคนที่จะซ่อนอารมณ์ความรู้สึกต่อหน้าลินเน็ตได้ เห็นทีคงต้องมีทักษะการแสดงอย่างมากเลย Normally, I'm used to lurking in the shadows on the stage and spying on other people. So, it was strange, feeling like I was the one being spied on this time. ขอบคุณแรกแต้มครับหรือว่าจะเกี่ยวกับบทละครต้นฉบับที่ฟูดินาพูดถึง หรือจะมีคนอิจฉาที่เธอเพิ่งเข้าวงการ ก็ได้เป็นนักแสดงนำแล้วคนนั้นปะคนที่ บอกว่าได้รับบทตัวประกอบ Or someone just took a disliking to me for no real reason. Sometimes you can like one person and แค่สายตาคู่ dislike เดียว another for equally pointless ไม่ต้องเป็นห่วงซะหรอก reasons. Anyway, it was just a momentary stink eye. That's all. แล้วเควสนี้ก็ดูนานด้วย Nothing for you to worry about. ดูมีอะไรเฉยก็ได้ไหนๆเธอเองก็ไม่ใส่ใจละ Okay, problem solved. I'm gonna take this envelope and go home now. จะกลับบ้านด้วยความปลอดภัยใช่ไหม หุ่นเชิดที่ไร้หัวใจ เธอเป็นคนทำลายผลงานชิ้นนี้รีบถอนตัวจากบทนักแสดงนำเดี๋ยวนี้ โอ้ my god มีจดหมาย ใส่มาด้วยจบไม่จบละ มีจดหมายขู่ด้วย นี่มันจดหมายข่มขู่เหรอ You have destroyed this work of art. Step down from the leading role at once. Based on the tone, I'd say threat letter is right. ความเกลียดชังที่มีต่อลินเน็ตไม่ใช่แค่สายตาอย่างเดียวแล้ว ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้รู้เรื่องแล้ว ตรวจสอบจดหมายว่ามีจุดที่น่าสงสัยหรือเปล่า ย้อนคิดถึงสถานการณ์ที่ชั้น1เมื่อตอนพัก เอาไหนก่อนดี เอาที่มันเป็นแฟกต์ก่อนแล้วกัน มีแต่แค่จดหมายขู่กับรูปได้มีจดหมายงุ่มง่ามและไม่คุ้นตาบางทีอาจจะเขียนขึ้นเพื่อปกปิดลายมือของตัวเองหรือไม่ก็ได้มือของคนเขียนอาจจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะย้อนคิดถึงสถานการณ์ตอนพักจะเป็นใครก็ได้ I don't think we're gonna find any more clues here. ลองไปถามเรื่องที่ว่าทำลายผลงานชิ้นนี้กับเมเดียลส์กันเถอะ Yes, let's. Whatever destroyed means, it could have something to do with the original script that Farina mentioned. อาจจะหมายถึงที่เฟอร์ดินาพูดถึง Also, ต้นฉบับ I'm สิ gonna นะ have to ask you to stick around a while longer. ฉันขอให้นาย อยู่กับฉันอีกสักพักหนึ่งได้ไหม I can't believe how well the whole Lynette's debut acting role thing worked out. ทำไมเสียงมัน Even the avant เบาๆดังๆค่อย is lapping it up. ๆเดี๋ยวเบาเดี๋ยวค่อย How could I ever have doubted you? If you hadn't stuck to your guns and kept sending those invitations, this opportunity would have passed us by. See, I told you. All the times she'd refused in the past were all the more reason to keep inviting her, because it turns into a big talking point. Can you imagine if you'd gone with Jillian? You'd have been lucky to get half the ticket sales you've ended up with. True. Well, Jillian still needs to get a few more productions under กิลเลียน her ใช่ไหม belt. กิลเลียน Do you have a moment, Director Mario? Oh, If I it don't see isn't what Mario the là. star of the show. We were just talking about you. โอเค Oh, and is that the legendary traveler with you? legendary I'm traveler guessing you're here to Okay. discuss the show with the director? ได้เลย Oh, you're a talented and hardworking actress, Lynette. It's no wonder you're getting such rave reviews. ถึงปากจะชมหยุดแต่เมื่อสังเกตแววตาของเขา ดูไม่ได้แปลกใจกับคำชมที่ลินเน็ตได้รับมากขนาดนั้น I'll leave you artists to discuss your work in peace. Maryu, make sure you give your star performer and her friend your full attention. เมยู I certainly will. Lynette carries the fortunes of our entire troupe on her shoulders. คนนั้นคือใครเหรอ Mr. Maloney,
คุณมาโดนี่ An investor or เป็นนักล something, งทุน I think. I've never asked him. So, what can I do for the two of you? I'm afraid I'll have to dash soon as I'm meeting some friends from the newspaper. Otherwise, I'd love to stay longer. ไม่ใช่เวลานานขนาดนั้นหรอก We heard that the original script for The Lost Puppet was quite different from the final show. I'm kind of curious to know what the protagonist was like in that version. Oh, well, this is a surprise. I didn't think you'd be interested in that sort of thing. It's not uncommon for scripts to undergo major changes as they're being brought to the stage. But I'm afraid there's not much to tell you in this case. The protagonist has stayed the same from the beginning to end. A mechanical puppet with a คุณเชื่อ bumbling จากคนที่ body ดู but เงื้ a อง่าแต่กลับ sensitive ละเอียดอ่อน soul. กว่าใคร A stranger in ๆหายไปในระหว่างสอง time ยุค doesn't belong. แล้วกลับไม่ใช่ส่วนหนึ่งข There's อง no doubt about it. You are the protagonist, and the protagonist is you. The success of one is the success of the other, and that's what made this show an artistic triumph. Sorry, นึก you ถึงอัน lost นี้อะ me. อะไร Can I นะ put it in plain มาเด็ดเดวิด words? การ์เดนแต่นั้นไม่ใช่หุ่นยนต์ น้องเป็นคน Alright then. ที่แบบ Delving deep in the search of มี core truths is the ปัญหา job เรื่อง of การ an แสดงอารม artist ณ์ after สักอย่าง all. You shouldn't give your attention to early แต่แค่ drafts มีมือ of เป็น the ตะ script, กลเพราะ Lynette. ว่า All it would do ประสบ is sow confusion อุ where บัติ you เหตุ already have clarity. หนูเรียกอุบัติเหตุได้มั้ง The current มัน script ผ่านสง is คราม the มา final นั่นแหละ version because it is the best version, and your performance best brings that script to life. Why, if it weren't for you, I doubt any audience would give our ถึงแม้ show จะ the ดู time of day. เขาเรียกเย็นชาได้รมแต่ว่าข้างในตัวเขาชื่ออะไรไวโอลินเหรอใช่ไหมใช่ไวโอลิน ดูนานมาแล้วจะลืมแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งแต่ใช่มีความซับซ้อนทางอารมณ์อยู่ข้างในนั้น ถ้าทุกคนยอมรับในตัวลินเน็ตกันหมดแล้วก็แล้วจะอธิบายเรื่องจดหมายนี้ยังไงล่ะ What letter? Oh my goodness! โอ้ my god จดหมายคู่ Destroyed this work of art. Really? ที่มีฉบับเดียว Well, Director Mario, เป็นจดหมาย any Key, idea who right? might have written it? ไม่เล่นมุกอะไรเนี่ย Who on earth would write such nonsense? พอเราเจอในซองจดหมายที่ใส่รูปหมูเอาไว้น่ะ เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นคนในรูปหมูนี่ Absolutely not. Without Lynette, this show would be over. Everyone's hard work would go to waste. No, there's no way that this is someone from the troupe. งั้นตอนนี้ให้ลินเน็ตเรียงเรื่องนี้ไปก่อนได้ไหม Yeah, maybe Jillian could fill in for me for a while. แบบให้คุณกิลเลียนขึ้นแสดงก่อน No way. Pen. Out of the question. The protagonist has to be played by Lynette. Jillian can't. She's just not what the audience is เฮ้ looking for. ขอฟังเหตุผลมากกว่านี้ แบบละเอียดเวลาของมาริอู I've got it. It's a competitor. Yes, Mario. this letter must be from a competitor Mario. of ours who's trying to get under Lynette's skin. You can't lie low. That's just what they want you to do. The moment you step back from performing, they'll put their ห้ามหลงกล rumor พวกเขา mill เด็ด into ขาดนะ overdrive and drag us through the mud. เอ๊ะ They're just waiting for their chance to kick us while we're down. A competitor? คู่แข่ง Really? จริงเหรอ Definitely. Those lowlifes. ใส่สี Slander and ตีไข่ libel are เป่า all หู their สาระชนเข้าใจผิด specialties. They drown out the truth with a flood of ให้เราตีกันเอง misinformation. อะ And they stop at nothing once they get riled up. คุณดูเข้าใจวิธีการของพวกเขาจังเลยนะ สงสัยใครบ้างไหมล่ะ There's so many of them out there. Fame always seems to attract haters, no matter what you do to try and keep everyone happy. But don't worry, I will get to the bottom of this. Stay strong, Lynette, and keep up the good work on stage. Stay strong, I have to Lynette. go and meet my friends from the newspapers now, but rest assured, I'll be discussing countermeasures with them. So, a competitor, huh? คู่แข่ง เธอคิดว่าใช่ฝีมือของพวกเขาไหม ไม่นะ I kinda doubt it. We've dealt with those types before. Usually their goal is to steal our venue for their own show or to cover ถ้า up ไม่ a ใช่เรื่องการ scandal แย่ง by สถาน planting ที่ a ก็เป็น story การ to สร้างสถาน divert การณ์ public เบี่ยงเบน attention. ความสนใจ But เพื่อปกปิด at the moment, I don't think anyone's got a reason to do any of that stuff.
let alone pull a ไม่น่า stunt มีใคร like จำเป็นต้อง this. ทำวิธี A threat letter ทำ is แบบนั้นนะ quite extreme. Besides, when I felt that evil stare, I'm pretty sure it was coming from somewhere backstage. สายตาเกลียดชังน่าจะมาจากด้านหลังเวที I'm actually more concerned about Maryu. When I mentioned Jillian, his reaction was pretty unusual. ตอนพูดถึงจิลเลียนก็ดูโลกแปลกๆดูเหมือนเธอจะสังเกตเห็นเหมือนกันสินะ Especially since Maloney mentioned that the initial plan was to ตามแผ cast นเดิมนั้น Jillian กิลเลียน as the lead. จะเป็น Sounds ตัว like เอ there ก was an original protagonist as well as an original script. หรือว่าจะเป็นแฟนคลับของกิลเลียน I should probably go talk อาจจะ to ไม่ใช่ her. จิลเลียนตรงๆหรอกมันดูเดาง่ายเกินไปแต่ถ้าเป็นจิลเลียนตรงๆมันจะต้องมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้ Yep. She told me she lives in the Fleuve Sandra. อยู่ที่ฟลอฟซันเดรข้างล่างนั่นเลยเหรอวับได้วับนี้มันยังไม่จบหรอมันจะ4 ทุ่มครึ่งแล้วนะโอ้ลุงยิบผมนึกว่าจะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนานกว่าเควสอีกนะนานกว่าเควสซีดีปะเนี่ยถ้าไม่นับรวมเวลาที่หลุดไปด้วยไปดิจิเลียน Lynette, what are you doing? And You're hi. not welcome here. I've been to the Fleuve Sandra plenty of times before. This is the first time นี่ hearing เป็นครั้ง about แรก me ที่ได้ยิน not ว่า being ที่นี่ไม่ต้อน welcome. รับฉันนะ Things are different around here. You might be used to a crowd of bootlicking morons fawning over you wherever you go, but not down here. เธอเป็นใครเธอเป็นน้องสาวจิเลียนหรือเป็นอะไร You are. Bootlicking morons? เขามีปัญหาอะไรกับเธอหรือเปล่า I don't know. ฉัน I've เคย never เจอเด็ก met คนนี้ this เป็นครั้ง kid แรก before. Gina, stop that. จีน Go home น่า now. กลับบ้าน Jillian? No buts. How many ไม่ times มี do I ตรง have ไม่ to มี tell แต่ทั้ง you นั้น that had nothing to do with Lynette? If you don't leave right now, I swear I'll never invite you to one of my shows ever again. Jillian? I... โอเคมันดู Just because Lady Farina speaks highly of you, it doesn't mean you're all that. แต่จะเป็นจีน่าหรือเปล่านั้น อาจจะจบง่ายเกินไป I'm so sorry. Gina's always been a strong-willed child. That's why I never let her visit me at work. It's okay. I have younger siblings too, so ฉัน I นี่ก็มี get น้อง it. ๆเหมือนกัน She's in her rebellious น่า phase, จะ huh? เรียกว่าวัยต่อต้าน If สิ you นะ let angsty kids get you ถ้า riled กลัว up, เด็กช่วงวัยนี้ they'll drain ก็มีแต่ all จะ your เปลืองพลังงาน energy. เปล่า So don't worry. ๆงั้น I won't let it get to me. ฉันเลยไม่ถือสา Well, the situation's a little different in this case, but still, thank you. So, what brings you to the Fleuve Sandra? เรามาคุยกับคุณนะจิเลียน ขอคุยเรื่องนักแสดงนำเดิมหน่อยได้ไหม We heard about it from Maloney. He said you were originally supposed to play the lead. Maloney, huh? Of course he couldn't keep his mouth shut. I'm sorry. I never mentioned it because Director Maryu was very clear that I mustn't let any of it affect you. ตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะลิเนตได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง What's this? ตึงๆตะลึงตึงๆกินเล่นอยู่มันจะตกใจมากสีหน้าของกินเล่นเต็มไปด้วยความตกใจและความสงสัยเล็กน้อย คนที่ส่งจดหมายมาคิดว่าลิเนตเป็นคนทำลายละครเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนักแสดงนำเดิม I don't know. Who would do something like this? Don't be scared, Jillian. Just tell us what you know. บอกแค่สิ่งที่เธอรู้แล้วกัน I'll try. It's true. I was originally cast as the lead in The Lost Puppet. I've worked with director Maryu many times before, but only in minor roles. The audiences and critics never had much to say about me. Nothing terrible, but nothing amazing either. A few months ago, Maryu started working on a new show, so I plucked up the courage to ask him if I could take the leading role. He was hesitant, but he agreed to let me try for the part. We did a few rehearsals, everything seemed to be going okay, but then... There's been a change of plan, Jillian. อ๋อซ่อมไปสักพักหนึ่งแล้ว will now be จนกระทั่งผู้ played กำกับ by ขอเปลี่ยน Lynette. ตัวเอกเป็นลิเนต Lynette? But she always turns these things down, doesn't she?
And that's why we cannot afford to waste this opportunity. Jillian, I understand how you must be feeling. But Maloney and myself have to do what's best for the production as a whole. Next time, the lead will be yours. I promise. I was incredibly disappointed at first, but I also know full well that I don't have Lynette's star power. Without Lynette, how could we ever convince people to pay money to go and see a masked mime show? And if the show was a flop with me in the leading role, how would I answer to the director and the rest of the cast? Then, I got to meet you on stage and found that you're really down to earth, in a way that not many celebrities are. You were kind to everyone, and your performance wasn't bad. Whatever disappointment I had left at that point, I certainly wasn't about to take it out on you. By wasn't bad, you ก็ mean แค่ไม่ it แย่เท่า wasn't นั้น great either. แสดงว่ามันก็ไม่ได้ดีมากใช่ So ไหม I'm guessing Mariu changed the script to simplify the protagonist, ทำให้เขา make ก็เลย her ต้อง a แก้ไขบท dumbed-down เดิม version of the mechanical puppet that เพื่อ I ให้ฉันแสดงออกมาได้ดี actually สินะ play. He did make some changes to the เขาก็ได้ script, ทำการเป็นบทจ yes. ริงๆนั่นแหละ แล้วเราจะดูบทต้นฉบับได้จากที่ไหน มีหรือไม่ หรือเธอแสดงให้เราดูอุ้ยจริงๆเควสนี้ควรจะมีคัสซีนในนั้นหรือเปล่าวะโอ้ my god เดี๋ยวใครทักอะไรมาเรายังอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง Jaik, one of the other actors. He likes to collect Dr. หนึ่งใน Mariu's นักแสดง old นำร่วม drafts ทำการ because แส he ดง hopes to be a director himself one day. เฮ้ยมีตัวละครที่3โผล่ขึ้นมาแล้ว I can arrange Jack. for you to meet him at the tavern. ใจขิก Makes sense. I always see him talking to Mariu. All right, see you at the tavern then. เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเหล้านะ ได้เลย มีแววว่าจะเป็นหมอนั่น หมอนี่ น่าสงสัยกินสุบๆเป็นใจที่คุณรออยู่แถวร้านเหล้าสักพัก Sorry to keep you waiting. Jillian brought me up to speed on the situation. I'm here to help however I can. Here, this is the script you're after. อาจจะไม่ใช่หรอกเขาดูไม่มีพิษภัย ไม่รู้นะอย่าพึ่ง มีร่องรอยการแก้ไขเต็มไปหมดเลย แทบอ่านไม่ออกเลย That's always the way with pen and paper drafts. Even the ก็ final มันเป็น script ต้น is ฉบับ full นี่ of นา last-minute changes by the director. There should be a cleaner copy of the original script in here ในนี้จะมี somewhere. บทละคร Sorry, ต้น it's ฉ all a บับ bit mixed up. I ที่ just เรียบร้อย grabbed กว่า the นี้ whole นะ stack of paper since I was in a rush. No problem. Now activating search mode. I'll go Search through mode one page at a time. นั่งก่อน ดูบทละครฉบับทางการดูบันทึกดูบทละครต้นฉบับที่ร้านก็ได้บอกแล้วเรื่องของตัวเองในฐานะหุ่นเชิดจัดปั๊มอ่านดูอย่างละเอียด มีตัวเลือกอื่นไหมไม่มี 19+5 เกิน ในฉากที่จีบตัวเอกได้สูญเสียความสามารถในการเต้นรำเพราะความเสื่อมสมบัติของวงจรไม่เห็นว่าแค่ทำท่าทางเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วฉากอนุดาและการแสดงทั้งหมดจะดึงดูดความสนใจเอง ดูบันทึกโหแล้วมี5เลยเหรอแบบใดมีข่าวที่ตัดมาทั้งเล็กทั้งใหญ่แปะอยู่ในสมุดบันทึกไม่ถึงเหลวล้ม13แบบเฉียดฉิวเป็นการแสดงเดี่ยวของตัวเอกและฉากจะย้อนกลับไปที่ซากปรักหักพังอีกครั้งหมายเหตุเขียนไว้ว่าวิธีนี้จะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชมไปที่คนคนหนึ่งได้
ผลงานเก่าของมาริยูที่มีรูปถ่ายกองละครอยู่ด้วยมักจะมีฉากที่ยิ่งใหญ่ตระการตาไปที่หรูหราสวยงามเสมอแต่ผลงานสมัยก่อนกลับใช้ฉากเรียบง่ายหรือฉากธรรมดาเท่านั้นดูจากรายชื่อนักแสดงแล้วหลายปีมานี้มาริอุสได้ร่วมงานกับคนดังที่มีชื่อเสียงมากมายแต่การแสดงของพวกเขาก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แล้วยังมีนักลงทุนที่ชื่อมาโลนี่ด้วยต้นฉบับแต่ที่มีการแก้ไขเยอะนั้นน่าจะเป็นเพราะถูกเขียนใหม่หลายครั้งซึ่งแต่ละประโยคถูกเขียนใหม่ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งดูมันมาริอุสจะไม่พอใจกับการแก้ไขของตัวเองสักเท่าไหร่ The protagonist returns to the ruins where she โดย began กลับไปยัง and ซากปรัก performs หั a กพัง dance ใน in ตอน honor นั้น of และ her ทำการ deceased เต้นรำแด่ companions. เพื่อนที่ร่วงลับ She dances จน until ข้อ the ต่อขึ้น joints ส of นิม her และ stick ชิ้นส่วน stiff กลไก and ร่วงหล่น mechanical parts are falling from her body. Yep, that's not something a novice จ could ริง hope ๆ to ด้วย pull นี่ไม่ off ใช่สิ่ง after ที่ just มื a อใหม่ few จะแส months ด of งได้ rehearsals. โดยใช้เวลาซ้อมแค่ไม่กี่เดือนสิ่งที่เหมือนกันก็คือสูญเสียความสามารถในการเต้นเนื่องจากวงจรเสื่อมสภาพแต่ในต้นฉบับกับมีการแสดงอารมณ์มากกว่ามากทั้งความทรงจำของอดีตเพื่อนร่วมทางและความโล่งใจต่อชีวิตฉากที่เรียบง่ายและการแสดงเดี่ยวก็สร้างภาระให้กับตัวเอกขึ้นด้วยต้นฉบับมีความยากกว่าเวอร์ชั่นทางการเยอะมาก Frankly, I think that the original script is much better, and the original lead is the best fit. ฉันรู้สึกว่าบทละครต้นฉบับกับนักแสดงนำเดิมดีกว่าอีกนะ Jillian, shall I go tell Mariu to put you back in the leading role? ฉันจะกลับไปบอกเขาให้ What? เอาเธอ Are กลั you บไป serious? แสดง But the next show is at the Opera Epiclese. แต่เราต่อไป It's such a ที่ huge โรงอุปกรณ์ opportunity. เอฟคลีสเลยนะ But not such a rare one for me, though, right? That's different. This isn't you as part of a magic duo. It's a chance to star as the main character in a show. You'll reach whole new heights of fame. Fame in ความ small นิยม doses has its perks, but แค่ too พอใช้ much สอยก็พอ and แล้ว I'll ล่ะ get overloaded. มีเยอะก็จะหนักเกินไป But if you play the lead, the fame will be yours, and I get to be free. Sounds like a win-win. วิน don't วิ you น think? นี่เอาเปล่า It'll never work. There's no way Director Mariu or Maloney would ever agree to it. The โอ้โห set for ขนาด Act นี้ 4 ฉัน would หัก need ขา to ตัวเองทิ้ง change, ดีกว่า as would all the จะ marketing ได้แสดงสัก materials. ที And that would mean asking Maloney for a lot more Mora. Changing actors at the last minute is just เอ too อแต่มัน risky. ก็เสี่ยงก็จริ If ง anything went wrong, it could bankrupt the whole troupe. โอ้แบงค์ Plus, รับเลย Maloney's friends have already published a ton of articles saying how this is the เขียน role บทความ that รู้ Lynette ตั้งเยอะ was แล้วว่า born ลิ to เน็ต play. No one else can play the protagonist now. เขียนไว้ลิเน็ตไว้อย่างเยอะ โอ้ my god ถ้าออกตอนเนี้ยก็คนได้เทตั๋วทิ้งแน่ชื่อเสียงของเพื่อนๆเหล่านั้นก็จะป่นปี้และคำวิจารณ์ของพวกเขาก็จะไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป If Lynette left, they'd sooner stop the whole show than let me take her place. Stop the whole show? But all the people in เรา the กลายเป็น troupe, หมาย months ถึง and ลิ months เน็ต of กลายเป็น everyone's hard work would all ค be อ for nothing. หลักของคณะละครนี้ไปเลยมินาลาเมดิสถึงได้บอกว่ายังไงจะเก็บถึงได้บอกว่ายังไงก็จะเก็บลิเน็ตไว้ถ้าอยากให้เขายอมเปลี่ยนนักแสดงนำคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ครุ่นคิดยังมีวิธีอื่นอีกไหมนะแสดงคู่ไม่ได้หรอโอ้โหระบบแต้มอะไรเนี่ย12 แต้มเปิดได้3ขึ้นไปเงินจั่วยังไงถ้าเกิดไม่ได้1 2 3ก็ได้ขึ้นอยู่แล้วระบบโหและแต้ม อันนี้คือฟิกดึงเราดวงสวยปะโอกาส2 ใน 15ไม่2 ใน 10%อะหรอมันก็ดูเยอะนะ2 ใน 20แต่มันก็ดูเยอะ 10%วันนี้แกดวงอัพอะเอเธอร์ ถ้ามีแรงกดดันของพวกแมนนี่ยังไงมาริอุสก็ไม่มีทางยอมแพ้แน่ไม่ได้ยังไงมาริอุสก็ไม่มีทางเห็นด้วยแน่ Consent, huh? ถ้าเราไม่ขอความเห็นเขาล่ะ Then how about we don't ask him? เราแอบเปลี่ยนกันกลางเวทีเหรอ What
and that way he'll be forced to make a ถ้าอย่างนั้น choice. เขาคงต้องเลือกแล้วล่ะ You know, What? it's a little crazy. มัน But it might actually ออกจะ work. บ้าดำเกินไปหน่อยนะ No way. แผนนี้เสี่ยงเกินไป ทุกคนทำทั้งหมดนี้เพื่อให้ฉันขึ้นเวทีแค่ครั้งเดียวน่ะเหรอ What? Jillian, you said before, whatever disappointment I had ความ left, ผิดหวังเล็ก I น้อย wasn't about to take ไม่มี out ที่ว่าง anymore. สำหรับ In other words, that ในใจของ disappointment คุณ is แล้ว still there, but you've kept it bottled up inside. Be honest. You still hope to play the leading role, ในใจ don't คุณ you? ก็ยังอยากเล่นเป็นตัวเอกอยู่ไม่ใช่เหรอ But the thought of putting so many people out just for my sake? You think they'd be put out? ลำบากเหรอ That's not how I see it. ไม่นะ Jillian, you were more dedicated than anyone during the rehearsals for the original script. We all saw how hard you worked for this เธอทุ่ม role. เทกับการเป็นนักแสดง And I นำ think ของ you เรื่องนี้ know มากกว่า that ใคร unless we decide to make a อีกอย่าง stand ตอนนี้เธอ here, ก็รู้ว่าเรื่องบางเรื่องจะเป็นต้องให้พวก on is only เรา going ช่วย to ไม่อย่าง take นั้น us ทุกคนก็จะถอย further ห่างจาก and ความฝัน further มาก from ขึ้น our เรื่อย dreams, all of us. So take it from me. You would ๆ not งั้นทั้งหมดนี่ be มันไม่ putting สำคัญ us out. มันไม่ลำบากเลย Not one bit. ฉันรับรองได้ แผนจะสำเร็จไหมก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณแล้วล่ะ You guys. จิเลียน Okay. Let's do it. I will. เย้เริ่มเลยแล้วทำไมเราไม่มีคัสซีนมาดูเป็นเควสที่ควรจะมีคัสซีนเต้นตึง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  I'll ลุง let นะ the ดี rest ครับ of วัน the ดี troop ร้าน know, อาร์ต and ค we'll รับ start preparing immediately. ลงทีมแล้วเหรอแต่มา4 ทุ่มแล้ว This solves everything. มาดีร้านอาร์ต But what about the threat letter? Do you have any รู้ idea ไหม who ติดอยู่ใน sent แฮง it? เอาท์ของ As ลี long เน็ต as we stick to the plan, เราจะ I'll พา give แม up ว the ไป lead role, so it won't matter anymore. ไปเต้น right? แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้ Surely you want to know who it's from. If they're out there and no one's keeping an eye on them, what if they come แต่แฮ looking งเอา for ท์ลีเน็ต you? สนุกจัง I doubt they will. It's supposed to be a threat, but they didn't even say what would happen if I don't meet their demands. Plus, the handwriting is kinda childish. Doesn't look like a professional intimidator to me. Who knows? Maybe it was just a fan อาจ of จะ yours เป็นแค่ having แฟ a นคลับที่หัว moment. เราะกับคุณสักคนก็ได้นะ Of me? Maybe there's ใคร someone ก็ out น่าส่ง there จดหมาย who ขู่มา really appreciates your มา talent. เที่ยวในคุกเหรอครับ ไม่ใช่ Even in the supporting นี่เป็น roles. เมืองชั้นใต้ดินของปันเตียนนี่ไม่ใช่คุกนี่เราไม่ได้อยู่ในป้อมปราการเมโรปิสเราอยู่รูปซันเดย์คนที่ส่งจดหมายจะใช่แฟนคลับของกิลเลียนหรือเปล่านะจะใช่หรือเปล่านะสรุปก็ไม่เป็นที่น้องสาวเธอเหรอ 11 น้องสาวของกิลเลียนเหมือนจะเคยพูดถึงคำวิจารณ์ของเฟอริน่าที่มีต่อลินเน็ตและเธอไม่ได้ยินมาตอนไหน It's getting late. เฮ้ย We แสด should ง be ว่าน้อง leaving. ก็แอบอยู่ในงานเลี้ยงและก็แอบยัดจดหมายขู่ใส่เหรอ เอ๊ะทำไมกระทันหันแบบนี้ Come ล่ะ on. กลับกันเธอะลินเน็ตลากแขนคนออกจากร้านเหล้าดูเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในขณะที่เดินออกจากร้านเหล้าเหมือนจะได้ยินเสียงครวญครางแผ่วเบาดังอยู่หลังมุมกำแพง I'm such an idiot. อุ้ย Sorry for manhandling ใครกำลัง you. โทษตัวเอง You looked like you were seconds away from figuring out who sent the letter, so I had to act fast. คือน้องสาวของกิลเลียนจริงๆสินะ Nothing gets past you. Just because Lady Farina speaks highly of you, it doesn't mean you're all that. อ้าวและเขียนจดหมายขู่อย่างรวดเร็วหลังจากแอบฟังเราคุยกับเฟอริน่าอย่างสนุกสนาน That's why I never let her visit me at work. โอเคแต่อย่างน้อยน้องก็ไม่ได้จะทำอะไรดูแรงจริงๆเฟอริน่าน่าจะยังไม่ได้เปิดเผยน่าจะยังไม่ได้เผยแพร่บทวิจารณ์อย่างเป็นทางการของหุ่นเสื้อที่หายไปเพราะงั้นกิน่ายังตามมาทำงานด้วยโดยไม่ได้ฟังคำสั่งของพี่สาวตัวเอง I guess she must have snuck into the drinks reception and overheard our conversation with Farina. She idolizes Jillian, both as an older sister and an actress. And she watched as the dream role Jillian had been waiting to play for so long got snatched away from her by some amateur who's never acted before. To make matters worse, all the critics were hailing this amateur as a perfect fit for the role, and even Fontaine's former biggest star was praising her abilities. กิน่าก็เลยรับไม่ได้ก็ได้เขียนจดหมายขึ้นมาด้วยความหัวร้อน Yeah, that pretty much sums it up. เธอไม่คิดจะเอาความกิน่าหรอน้องก็บอกอะไรว่าน้องไม่ซีเรียสกับไปต่อต้าน Like I said, getting angry at angsty โกรธเด็กอี teenagers เท่านี้มีแต่ is จะเปลืองพ fine. ลังงานเปล่า Besides, ๆอีกอย่าง if it was พา my น้อง younger ๆของฉัน brother ดูว่า or ฉันไม่ได้รับ sister ความยุติธรรม and หรือ they ถ้า found out I'd
been treated ฉันนึกว่ามีคนแย่ง unfairly โอกาส or ของ had พวกเขาไป opportunities ก็คง stolen ทำ from เรื่อง them, ที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้แน่นอน they'd definitely do something โอ้ far my worse. god แคทกูคราม I was in Jillian's position once. Back when Linny and I were starting out, before we got famous, we just had to take things a day at a time. Doing our shows, slowly trying to build up our reputation. So I can เพราะ understand งั้นฉันเลย Jill's เข้าใจความรู้สึกของ frustration. เธอดี แต่ฝีมือของเธอไม่ค่อยจะมืออาชีพ She สัก could เท่าไหร่นะ definitely use some pro tips on how to write a threat letter. มีหน้าหนักกินหน้าถึงได้เกลียดชังเธอ งั้นสายตาคู่นั้นก็ต้องเป็นของกีน่าเหมือนกันสิ No, Mày. the way she looks at me is indignant, frustrated, but มันออก not จะดูไม่ malicious. พอใจมากกว่า Plus, she didn't even กับ try ร้อน to ใจ hide how she felt. Whoever was giving me that evil stare was backstage. อุ้ย Blending มัน into จะ the มีตัว crowd คอรับ at อี a กเหรอ drinks reception ใคร is อีก one thing, ใครอีก but trying to blend in backstage, where everyone's on high alert waiting to be called on stage, would be a lot more difficult. We'll find out who it is before too เดี๋ยวอีก long. 2 วันข้างหน้าก็คงจะได้รู้แล้วล่ะ In ว่า 2 เจ้าของ days' สายตา time ที่แท้ at จริง the เป็นใคร next show, I think it will become very clear. On that note, ถึง guess ตอนนั้น I'll พวกเรา see you at ค่อย the เจอกัน opera ที่ house. โรง Bye ละ for คร now. ละกัน เจอกันที่โรงปรากรอีพิคลี2 วันข้างหน้าเหรอ มันใกล้จะจบอย่างเนี้ย มันใกล้จะจบหรือยัง ตึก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 สองหนุ่มเป็นพีซีที่อยู่ตรงหน้าแล้วนี่ไม่ไปไหนเลยเหรอ ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งวัน เป็นเวลาวัน 2 วัน โอ้ my god เราเองก็เหมือนกันไม่กินข้าวกินน้ำยืนดูนาฬิกาหมุน เกโก้ คือจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้เลยปะแบบ ออกมาไอ้นี่ออกมาให้ เลือกว่ากดจะไปแบบ2 วันข้างหน้าเลยไหมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหมุนนาฬิกาก็ได้บอกเอาหมุนก็ได้ คือมันหมุนจนเบื่อแล้ว แต่มันก็เป็นจุดเบรกไปเข้าห้องน้ำที่ดีนะ แต่เราไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำไงประเด็นSurprise! ไหนเอ่ยใครอีกโอ้พอดี Oh, you're here. Lynette and Jillian are busy getting ready, so please come with me. โอเคฉากที่ 1ท่ามกลางซากปรักหักพัง That puppet in the middle. Is that Lynette? She's so pretty. It's starting. Keep your voice down. ตัวเองซึ่งเป็นนักเต้นรำได้ถูกทิ้งไว้ท่ามกลางซากปรักหักพัง เธอสงสัยว่าเป็นเพราะอาการเจ็บป่วยของขาตัวเองทำให้การเต้นรำของเธอไม่พริ้วไหวเหมือนแต่ก่อน จึงถูกเพื่อนๆทอดทิ้งไว้ที่นี่กระทั่งเธอได้พบกับหุ่นเชิดที่ถูกทิ้งร้างกลุ่มหนึ่งซึ่งมีรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนกับเธอทุกประการตัวเองจึงตระหนักได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าความเจ็บป่วยของเธอนั้นแท้จริงเป็นเพียงความเสื่อมสภาพของชิ้นส่วนต่างๆและตัวเธอก็เป็นเพียงหุ่นเชิดเต้นรำตัวหนึ่งเท่านั้น Wow, I thought it would be hard to follow, but in the end, it was actually very clear. Even though her face was expressionless and she didn't speak the whole time, I felt like I could really understand how the protagonist was feeling. ทุกคนทำไมต้อง ระหว่างการเดินทางคือทุกคนเป็นคอมเมนเตอร์ระหว่างดูโรงละครแบบนี้ได้หรอ มีข่าวถือประหลาดในหมู่หุ่นเชิดจักรกลว่ากันว่าณจุดสิ้นสุดแล้วทำไมต้องเป็นจอดำเล่าเรื่องอีกแล้วเราอยากเห็น แต่ก็ได้มันเป็นแฮงเอาท์เจ้าณจุดสิ้นสุดของโลกมีเทพเจ้าของหุ่นเชิดจักรกลอยู่ซึ่งเทพองค์นั้นสามารถเปลี่ยนให้หุ่นเชิดจักรกลกลายเป็นมนุษย์ได้ด้วยเหตุนี้ตัวเอกและคู่หูจึงเริ่มออกเดินทางกันแต่เรื่องเล่านี้กลับกลายเป็นแค่ข่าวลือที่ถูกแพร่โดยคนที่เกลียดชังจักรกลเท่านั้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางพวกเขาก็ถูกจับตัวไปรื้อถอนหลอมและทรมานตัวเอกได้ช่วยเพื่อให้เพื่อนหลบหนีจนตัวเองต้องติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารที่ถล่มลงมาและหลับไหลไปในที่สุด Director Mariu really is a master of his craft. And so is the actress in the lead role. I have a friend who saw the show on the opening day. They thought the critics overstated how good it was, but I gotta say, the protagonist is incredible.
ฉากแรกจบลงไปอย่างราบรื่นท่ามกลางเสียงปรบ I มือ can't believe it's only been a few days since the last show. Lynette's improved so much. Just wow. I'm speechless. That's wow. Words simply cannot do justice to the sheer excellence we witnessed from จริง Lynette ๆคน on ข้างหน้า stage นั่นจะเป็น today. Your Gillian penchant for ใช่ไห the ม hyperbolic strikes again, โดนปิด Aubrey. ซะไม่คิดขนาดนั้น Clearly, you weren't at a loss for words when you were writing your article. I saw you hand it to the journalist. Trying to get your critique into the papers the moment the show is over, are you? Well, you know how it is. The early critics get all the readers. Wouldn't you Amaury. agree, Mary-Yu? What's the matter? Cat got your tongue? The first แมวกัด half ลิ้น was อยู่เหรอ a huge success. Even I could tell the acting was top tier. My apologies, Mr. Maloney. Please excuse me for a second. I need to ขอ have a ไป little หา talk พวก with นักแสด my งแป๊บหนึ่ง actors. นะ Oh, very well. Hey, while you're at it, this might be a good time to talk future collaborations with Lynette. แอบเปลี่ยนนักแสดงโดยที่ไม่บอกผู้กำกับ Are you guys sure this is gonna work? What if Director Mary-Yu pushes back? ผู้กำกับน่าจะรู้ตัว Already แล้ว halfway there. We can't back out now. All we need to do is stick to the plan. What is this plan that you're so intent on อุ้ย hiding from ปิด me? ไม่อยู่จริง Director Mary-Yu, I thought you were talking to นึก Maloney ว่า and คุณ the กำลังคุย critics. กับคุณมาโลนี่อยู่ Tan and Armory have both finished their articles. I went to greet them as a mere formality, but you seem to have availed yourselves of my absence during the first half to defy me. ทำอะไรกับ What ครึ่งแรก have you done? What have Was you that done really Lynette playing the lead role? คือเรเด็ดจริงๆเหรอโซมแล้วที่เป็นผู้กำกับดูความจริงเร็วขนาดนี้เชียว ทาดา ทันใดนั้นเสียงของลีเด็ดก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของมาดิอุสตัวเองที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับเธอถอดเสื้อคลุมออก I was the one playing the lead role just now. ท่านเองค่ะ I switched costumes and masks with Jillian so that I ได้ could หน้า be กาก the กับเสื้อผ้ากัน protagonist's companion and stay out of กลาย the เป็นคู่หูที่ไม่สะดุดตาของตัวเอง Lynette, why on earth would you do this? Why on earth You know my acting is amateur. The only reason I'm being seen as a pro, let alone a pioneer, is because you have critics supporting the show. แต่ที่ตอนนี้ฉันถูกมองว่าแสดงได้ยอดเยี่ยมเป็นเพราะมีคนใช้คำวิจารณ์เพื่อมาสร้างกระแสเท่านั้นแหละส่วนคนที่นั่งอยู่ด้านล่างเวทีในตอนนี้คือผู้ชมที่คุณไม่สามารถติดสินบนได้ If they'd seen me in the leading role during the first half, they wouldn't be expecting anything more. But what happens now that they've seen Jillian in the role? If you force me to play the ถ้า lead คุณยัง in ยื the นกราน second ที่จะเปลี่ยน half, ให้ฉันขึ้น they'll ใน be ขึ้นหลัง wondering why และทุก is คนก็ the จะสง actor สัยว่าทำไมพอถึง suddenly จุด giving ไคลแม็ก such an underwhelming การแสดงของตัวเอก performance ถึง right at the climax ไม่ได้อย่าง of ที่ the คาด whole หวังไว้ story. เลยล่ะผู้กำกับถูกเยินยอเกินไปเหรอทักษะการแสดงของเธอไม่สามารถควบคุมตัวละครได้เหรอคำวิจารณ์มีปัญหางั้นเหรออันนี้ทอยไม่เติมไหมอ่ะ These are just some of the questions that will be on everyone's minds during the second half. And those questions will follow them out the doors of the theater after ทุก the ชาย show ได้คำตอบเหมือนกัน ends. พอถึงตอนนั้นคำวิจารณ์ของพวกคุณจะยังเชื่อถือได้อีกอยู่หรอ There's only one way for you to save your reputation. And that's to keep Jillian as the lead all the way to the end. Absolutely not. I'd sooner announce that we're having technical difficulties and need to stop the show. If I keep Jillian as the lead for the second half, what do you think will happen in the curtain call when she takes her mask off? Everyone will see that we've changed actors. What will your fans think? They're only here because of you. And what about all the critics who support you? If we get on the wrong side of them, it'll be the death of the whole show. There'd be tickets to refund, fines to pay for ไม่ breach ต้อง of พูดถึง contract. ค่าชด The เชย whole ตั๋ว troupe's hard work ค่าละ will เมิด go สั down ญ the ญา drain. Don't you see how much this would เอาล่ะ cost นักมายากล us? ต้องทำงานสักอย่าง You แล้ว can't just take a Lynette. job on a whim, then abandon your responsibility the moment you don't feel like doing it anymore. You're playing games with other people's hopes and dreams. Director Mary-Yu, please. You're not being fair to Lynette. Actually, Jillian, he's half right. อย่างนั้นเขาก็พูด I ถูก did ครึ่งหนึ่ง kind of นะ take this on a whim. ซันนี่บรอนตอบ But my รับคำขอ responsibility นี้แหละ here is making sure you get back the role that belongs to you. And I guess part of that เฮ้ยมาจากไหน responsibility แล้วไม่ใช่ว่า lies ไป with สืบ me, คดีหรอ considering I badgered you into accepting the job. มาแล้วไอ้ตัวดีคนวางแผนให้น้องมาทำงานแสดง
มาได้สักทีนะอุปกรณ์มาครบแล้วใช่ไหม Sorry I'm a little late to the show. Work's been keeping me pretty busy lately. Linny? What do you want? Do you think you can snap your fingers and make all my problems อุ้ยคิดว่าปัญ magically หาพว disappear? กนี้แค่ในอดีตนี้มันก็จะหายไปหรอ That might be a little tricky. But instead, I could make something else magically appear. magically appear อะไรเนี่ย What's this? A draft complaint letter, คำร้องสัญญา contract, เข้าร่วมการ legal แสดง fees, reimbursement แล้ว for ก็ the มีเงิน tickets, ค่าฟ้องร้อง and ค่า an เสียตัว advance on the penalty fee for ค่า breach ละ of สัญญาบาง contract. ส่วน Mr. Mariu, I'm stepping down from the leading role, regardless of whether you choose to cancel the rest of today's show. If you do suffer unforeseen financial losses from this, you're free to seek damages as per the contract. And if you want to file a lawsuit, there's a draft here that you can use if you need it. What I can't believe this. You're literally handing me a lawsuit ก็ against คือ you สองคนนี้ with พร้อ a มจะชด straight ใช้ให้เหรอ face. Of course. All this mora, it's a pittance to you, isn't it? แรงมาก Must be nice to have the luxury of prior success and fame. Look at us. We're huge ดูสิ stars. ดาราทั้งสอง One ที่อยากจะขึ้น minute เว we ทีก็ wanna ขึ้น go อยากจะ on ฉีกสัญญาก็ stage. ฉีก The ปฏิบั next ติกับ we ผล feel งาน like ของคนอื่น backing แบบ out of ท the รง contract. But that's ๆ และยัง okay. เอาความฝันของคนอื่นมาล้อเล่น We're ตามอำเภอใจ famous. อี We ก can afford it. no You no have no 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 respect for other people's work. You're treating other people's hopes and dreams like a big joke. You don't give a hoot how much this show means to other people. You don't even care that the whole production might have to shut down because of you. That's not true. I do care. คุณ And ก็ I'm แค่ under ประกาศ no ยกเลิกก็ให้ illusion มัน as to how much keep this going show ต่อ means to แต่ you. ว่า Oh, brilliant แล้วทำไงดี deduction there. Of course it means a lot เรื่อ to ง me. การสลับ This ตัว is ละคร my มันสลับไปแล้ว show. That's the only reason I asked you to be in it in the first place. ก็มันไม่มอง Then why do your eyes tell a different story? ทำไมฉันถึงเห็นความเกลียดชังจากแววตาคุณล่ะ เฮ้ย It's full เป็นนายเองเหรอ of contempt. มาดิอู Almost as if I've destroyed your work of art. เธอเป็นคนทำลายผลงานชิ้นนี้ ที่แท้ก็เป็นเขาเองเหรอที่มาของความเกลียดชังนั่น What? I would never think that. A couple days ago, สาย I ตา asked หลอก some กันไม่ได้ associates to do some digging for me. I was interested to know who else you invited to play the lead apart from Lynette. Surprise, surprise. Turns out that all the other famous actresses you asked either had prior commitments or weren't a good fit for the role. They all turned you down. And I would have turned you down too, if not for an unlikely set of coincidences. You didn't send those invitations because you were looking for a better actress than Jillian, but because your investor wanted a big name in your show. Right? เพราะนักลงทุนอยากได้ชื่อคนดัง Director มาร่วม Mariu. งานทักษะการแสดงของกิเดียนนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่เพราะไม่เป็นที่นิยมเธอก็เลยไม่เคยได้รับความสนใจเลย To get Maloney on your side, you chose to make Jillian the understudy, and then look for an opportunity for her to take the lead. แต่คิดไม่ถึงว่าลินเนตจะตอบตกลงจริงๆ และการแสดงครั้งแรกของเธอก็จะดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมาก I bet you were torn at first, weren't you? Do you stick to the tried and tested formula? Choose Lynette, use her celebrity to get the critics on your side so that you and your investors can line your pockets? Or do you choose Jillian, so that you and your longtime collaborator can stage the show of your dreams, the original, unedited version of The Lost Puppet? ไม่ว่าจะเป็นเพราะแรงกดดันจากนักลงทุนหรือเพราะความลุ่มหลงในผลตอบแทนมหาศาล แต่สุดท้ายคนก็เลือกที่จะทรยศความตั้งใจเดิมของเลือกที่จะทรยศความตั้งใจเดิม และก็เลือกลินเนตมาแสดง I didn't betray อุ้ย myself. ยังไม่ทอแหลตั้ง You วินาที mentioned สุดท้าย prior success and fame earlier, but you're a well-known director yourself, with countless works to your name. Wouldn't that make you successful too? Or maybe, deep down, none of your current achievements really count as success to you. Right now, you have an opportunity ตอนนี้ to โอกาส send มีอยู่ตรงหน้า Jillian คุณแล้ว onto that การแส stage ดง and ครึ่งหลัง perform นี้ the ให้คุณ second half เล่น as ก็ you แสดง always ตามบทละคร imagined ต้น it, ฉบับเถอะ faithful to your original script. จงเชื่อมั่นใน Your บท work would ดั้ง be เดิม displayed for all of ผลงาน Fontaine คุณ to จะแสดง see บน in เว its ที true, ที่มีชื่อเสียง perfect ที่สุด form. ของฟอนเทน Did you say เพื่อความสำเร็จที่คุณไม่ยอมรับแล้ว คุณจะยอมเสียสละความตั้งใจเดิมของตัวเองต่อไป Or
Will you act now before Maloney and the critics can protest and make your dream come true on the stage? And Jillian's dream. In fact, the dreams of the whole troupe. The whole troupe? Director Mariyu? Actually, most of the money Linny brought came from us. We all chipped in. We've worked with you for many years now. Your troupe has been here for you all the way from the empty theaters where we first performed to the opera house today. We watched as you slowly started down a path you used to despise. The path of powerful connections, drinks receptions, backdoor deals with critics, and collaborations based on fame instead of talent. But this is just a temporary measure. I did it for the good of the troupe. And besides, this is how the whole industry works. Everyone else is doing it. Yes, we know. Back when you started, you had to bite the bullet and do these things to keep the troupe afloat. But then what happened? You began to embrace these methods more and more, becoming so reliant on them that every show you put out is overhyped by the media, and every script you write is edited to suit some celebrity's needs. Surely you must have noticed what's happening. กูไม่เคยสังเกตเห็นเลยแล้วว่าทุกครั้งที่ผู้ชมดูการแสดงใหม่ของเราจนจบการให้เวทีของเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่กลับมีคนปรบมือให้เราน้อยลงทุกทีแต่นั้นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น They don't care if the audience is disappointed because the show doesn't live up to their glowing reviews. They praise the things they like and skirt around the things they don't. Look, I know everyone's using the same promotional tactics, but does that really make it okay? Well, it's just a stopgap solution. As soon as I've made enough Mora, I'll stop. Things will be different next หา time. เงินได้มากพอเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะหยุด I promise. ฉันสัญญาคราวหน้าจะไม่ใช้เส้น Next time, you won't คราวหน้าจะไม่จ้างวิจารณ์คราวหน้าจะให้ you won't pay off กิ the นเลียน critics. Next เป็น time, นักแสดง you'll น let Julian play ำครั้ง the หน้า lead. ไหนอีก Unfortunately, it doesn't work. น่าเสียดายพอทำเงินได้ครึ่ง If you make ครั้งหนึ่ง some money once, ก็อยาก you ทำ want อี to ก do it ครั้งหนึ่ง again. Then again, คนแล้วก็ค่อยๆห่างไกล slowly จาก but ความเป็นตัวเอง surely, you เพราะ turn แบบ your นี้ไม่ใช่ back หรอ on your dreams. I won't turn my back on my dreams any longer, Director Mariyu. Never again. Me neither. เกลี้ยกล่อมทีนี้ไปทำตามความฝันที่แท้จริงของพวกคุณให้เป็นจริงกัน แล้วข้อสูตรโหนี่แต้มเกินแล้วปะเนี่ย10 10 บวกเท่าไหร่14นี่มันก็24แล้ว โอกาสแค่1 ใน 10ถ้าตรงนั้นยังสวยได้1ก็ไม่มันก็ได้25เป๊ะซึ่งมันก็สำเร็จอยู่ดีปะ เหลือจะเชื่อ I had dreams too. Once. ฉากที่3ท่ามกลางเศษซากไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วหุ่นเชิดจากกลุ่มหนึ่งได้มาเก็บกวาดเศษซากพลังหักพังและเปิดใช้งานตัวเอกที่ถูกฝังกลบไว้อีกครั้งพวกเขาบอกตัวเอกว่าเวลาได้ผ่านมาหลาย10 ล้านปีแล้วหลาย10 ล้านปีเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเหรอและตอนนี้โลกก็ถูกปกครองด้วยหุ่นเชิดจักรกลและคนแรกที่นำหุ่นเชิดจักรกลลุกขึ้นต่อสู้ก็คือเพื่อนที่ตัวเอกช่วยเหลือในตอนนั้น โดยเหตุนี้ตัวเอกจึงกลายเป็นฮีโร่ของหุ่นเชิดจักรกลทั้งหมดหุ่นเชิดจักรกลถามตัวเอกว่าปรารถนาสิ่งใดหรือไม่แต่เธอกลับเพียงต้องการ The plot here seems a little different from what the reviews said. The protagonist wanted to return to the stage, so the puppets replaced all her parts with the latest ones available, built her a grand opera house, and summoned a huge audience. And in the end, she forgot herself amidst the applause and cheers of her fellow puppets. Hey, no spoilers! Huh? Wait, hang on, that's not even what's happening. The set has changed back to the one from the first act. Oh, Archons. Please let this work out. No need to be so nervous, Director Mariyu. We only told you Lynette would be quitting the show to get you to make a decision. We wanted you to believe that this show would have to end after today, no matter what you decided.
But in truth, I believe that if we choose our words carefully, there's no reason we can't get Maloney to come around and keep the show going. ดินนี่คงจะมีประสบการณ์รับมือกับคนแบบนี้เยอะเลยไว้พวกคุณสองคนค่อยหารือเรื่องนี้กันทีหลังก็ได้ You really thought this plan through. But I'm not upset about what you've done. What's worrying me now isn't how Maloney will react or whether the show will get cancelled. It's the audience. I've always thought the original script is better, but will it move them like I've always hoped? When Jillian does her curtain call, will they applaud her? What if people only came to see the show for Lynette? And because of the reviews, what if they don't really care about the show at all? It feels like I've been hiding inside my safe little castle for too long. And now I'm scared to go outside the walls and hear what people really think. We're right here with you. We'll watch it to ว่า the เราอยู่ end. นี่ดูละครเรื่องนี้จนจบกับคุณ ท่ามกลางซากปรักพังบทละครต้นฉบับตัวเอกปฏิเสธไม่ให้หุ่นเชิดจักรกลเปลี่ยนอะไรและสร้างเวทีให้ตัวเองเธอที่ฐานขอเพียงให้ได้เจอกับเพื่อนเก่าของเธอในตอนนั้นแต่เธอกลับได้รู้ว่าเพื่อนคนนั้นได้เสียชีวิตไประหว่างการต่อสู้แล้วและตอนนี้เขาก็ถูกฝังอยู่ในซากปรักพังที่พวกเขาพบกันในตอนนั้นตัวเอกออกเดินทางกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเพียงลำพังเธอเต้นรำอยู่หน้าหลุมศพของเพื่อนจนกระทั่งวงจรไฟฟ้าพังอะไรหลุดร่วงและร่างกายก็หยุดสนิทในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองอยากเต้นรำเพื่อใครแม้ว่ามันจะช้าไปนับหมื่นปีสรุปกี่ล้าน Wow. Okay, this ending is much better. I love how they brought back the set from Act 1 and gave it a whole new meaning. What a fantastic twist. Time for the curtain call. It's the moment of truth. Will the applause continue after I take off the mask? I could always leave my mask on. No one would ever know. ทุกคนงงเก่งมากเด็กๆประชาชนของดิฉันตบมือสิอย่าหยุดตบอย่าสงสัยตบต่อ This is what fame looks like when it's truly deserved. ก็รอดนะเว้ยแก Jillian, you were แค่ไม่ตรง amazing. ปกแต่ว่าดีกว่าปก I อ้ยะ was tearing up when you did your final solo dance. สวัสดีหลานจีนค่ะสวัสดีค So รับ are you. Really? I was so ขออนุญาตชาว nervous. เอาให้แป๊บนึง My นะครับ legs felt like they turned to jelly. อุ้ยเดี๋ยวแล้วมาตอนที่มันกำลังจะใกล้มันก็จะจบแล้วป่ะ อีกสักพักนึงก็จะลงอะไรแล้วแต่ไม่เป็นไรยังทันอยู่เหลืออีกประมาณ2ยังเหลือ2หลุดขอบคุณเลดครับ เป็นไงไลฟ์กินชินมาเหมือนกันนะ ใครอะบาย อุ้ย อะไรใช่ค่ะ ไปกินอะไรกัน อ๋อไปแล้วโอเค หิวอินเรียบไลฟ์ กลับมาแล้วนึกว่าบิน นี่เป็นคลิปอะไร ยังไม่บิน นึกว่าบินเหรอ โดนตัดคลิปไปด้วย น้อย สวัสดีหลานพี่วัด หมุนนี่ต้องเป็นแบบ ใช่ไหมรู้ไหมขอดูอีกที เขาวัดแน่ ใช่ นี่ผมว่าไม่เป็น สวัสดีครับ ๆอ้าว ไม่มีก็มีคุณไปกินเลยอ๋อคุณมาใช่คุณนึก บูครับสวัสดีสวัสดีหลานนะครับสวัสดีเวลคัมทุกท่านนี่เป็นมีตติ้งรอบไหน นี่อะไรคะชื่ออะไรของที่วางได้ เดี๋ยวพี่จัดนี่อะไรคะ ขอบคุณบุกครับ เดี๋ยวนะหลานนัดหลานนัดเรียนบุกปะเนี่ย What looked like an actor unsteady on her feet was in fact a poignant expression of the ไม่ใช่เวลา protagonist's นั้นนั่งอยู่ตรงนี้ frailty ตั้ง in นานแล้ว her หรอ last moments. Or whatever. เดี๋ยวนี้ขนาดเธอก็ยังหัดเล่นมุกด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย อันนี้สปอยปะใช่นี่แฮงเอาท์ลิเน็ต Why wasn't Lynette playing the lead? Our articles are already going to press.
You better have a good explanation for this. โอเค It was my... Hey now, it was all of our... Hold on. The decision was mine, and mine alone. They had nothing to do with it. If you have any concerns, gentlemen, มีปัญหาอะไรก็มาเคลียร์กับผมเป็นผู้กำกับครับ Marry you. So it was นัก you. ลงทุนนักวิสาห Well then, I trust you'll Commentator. have no objection to me pulling the plug on this production. ดูท่าทางเขาน่าจะยังรับไม่ได้ในทันทีนะ ถึงเวลาเริ่มการแสดงต่อไปแล้ว Director Mariu, Mr. Maloney, what on earth is going on? Why was Lynette not in the lead role? It took a lot of convincing from me for her to accept the role, and I had to turn down some big work opportunities to come and watch her performance today. นี่การแสดง You have some explaining to do. Lenny, it was all his idea. Marry you. Explain yourself. Wait, Blinny, as a matter of fact, this was a piece of performance art. In this play, the masks and costumes serve to obscure the differences between characters, and by extension, the difference between human and machine. We took that idea to the next level with an actor swap, blurring the lines between one performer and the next. So it's in service of the ambitious artistic goals of the production. What? What? It's similar to deceiving the audience in a magic show. We employed this technique as a means of breaking the fourth wall. It allows the audience to more intuitively understand the cognitive dissonance felt by the protagonist as a machine trying to reconcile the notion of her humanity. The audience's experience mirrors the protagonist's own confusion มีการจื้อปาก and ด้วย becomes part of the artistic performance itself. Hold up. What is this nonsense? Oh, I see. Well, bravo, Director Mariu. You even had me fooled. That's probably more because you just don't really understand ศิลปะ avant ล้ำยุค art very well, Lenny. Maybe so, maybe so. Well, perhaps it went over my head, but I'm sure our experts here saw the whole thing coming a mile away. You must have worked it out by the end of the first half, surely. Mr. Amory, I just heard that you managed to write your review after just the first 2 acts. คงกำลังช่วยผู้กำกับมาดิวส์ชักจูงผู้ชมอยู่สินะ Yes, you're right. Director Mariu and I are old friends. You should have said something. Then I could have played along even better. ตอบคำเร็วเกิน To deceive the audience, you must first deceive your closest companions. I have to give credit to Lynette and her experience in performing magic. That's what inspired me to take my art to the next level. You mean your show was partly inspired by Lynette's background in magic? Well, in that case, I'll have to plug it to everyone I know. Unfortunately, I think Mr. Maloney is going to cancel the show. ว่า Cancel the show? Mr. Maloney, is this true? While I accept that deceiving the audience in the manner you did certainly has artistic merit, this is not a magic show, and we don't want our audience demanding their money back. A very valid criticism, and one that I humbly accept. If that happens, we're prepared to reimburse and apologize to ได้ any เตรียมการชด audience เชยและคำขอ members โท who ษไปแล้ว weren't ล่ะ satisfied with the experience. แต่ดูจากปฏิกิริยาด้านล่างเวทีแล้วสิ่งที่ผู้ชมส่วนใหญ่อยากดูคือการแสดงที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่ดาราดังคนหนึ่งนะ Plus, it looks like Jillian is better than me at delivering the excellence people want to see. I'm sure audiences will be very happy with the show if she's allowed to stay in the ก่อนหน้า lead นี้มี role. คำวิจารณ์หนึ่งที่บอกว่าทักษะการแสดงของลีเน็ตถือเป็น1 ใน 100ที่จะพบได้งั้นการแสดงของกิลเลียนก็ถือได้ว่าเป็น1,000 ปีจะพบสักครั้งนะสิ Maloney, I believe there should still be time to tweak my article. From the look on Lynette's face, I think she's being sincere. Oh, one other thing. We managed to get a meeting with Lady Farina earlier. All thanks to the Traveler's reputation, of course. Anyway, she agreed to write a review focusing on Jillian's performance and the quality of the show as a whole. She promised to give her honest opinion. And I'm sure today's audience will be discussing her performance too.
there's sure to be a variety of opinions. ไม่รู้ว่าคุณคอเรนทีนจะวิจารณ์การแสดงครั้งนี้ว่ายังไงเหรอ Oh, I mean, art at its finest, clearly. ตกลงกันแล้วนะห้าม But I'll have to give it some thought ห้าม before บิ I ดนะ decide exactly what to write. Oh, of course. Always good to put some thought into these things. Especially now, with a growing range of voices out there. I imagine competition for readers becomes more fierce when everyone's discussing the topic. Quarantan, Amory, let's go. สุดเขาอ่านว่าคอเรนแทงจริงใช่ไหม คอเรนแทงโอเคมาดูนี่โอเคอ่านไม่ทัน Do you think this move needs jazzing up a มั little? นต้องพรึบกว่านี้หรือเปล่า Not jazzing up per se. And I then was thinking more like break it down, you know? What Gina? You snuck in? When? I thought I told you no visiting me at work. ดูเคยฟังพี่ที่ไหนล่ะพี่ I'm sorry, Jillian, but I had to come. ไหนว่าจะใดแล้วไอพี่ชายตัวดีวีไหนแล้ว Thank you both so much. Without the two of you, who knows how much further down that cynical path I would have gone. I always told myself that once I'd made enough Mora, I'd get back to doing what I loved. But somewhere along the way, I started to lose sight of what that was. Just like those critics with their dishonest reviews, I became all about the trappings of success, at the expense of the art itself. คุณรู้ตัวได้ทันเวลาพอดีนะ คุณมีทีมที่ดี You're right. Yes, I'm a very lucky man. Anyway, enough about my problems. What are we going to do about the threat letter that Lynette received? I've been looking into it a lot over the past couple of days, but it doesn't seem like it was one of our competitors after all. Ah, yes, about เรื่องนี้ อ้าว Lynette, โอเคเจ้าโจมาขอโทษละ have a moment? Wait, you're Jillian's sister, right? I'm sorry. Gina insisted on coming to see Lynette. I couldn't stop แต่ถ้าน้อง her. ไม่เขียนมาบอกเราก็จะไม่รู้นะว่ามีปัญหา I'm sorry. ดีเน็ตมากๆที่ฉันคงจะพอนึกไม่ออกว่าจะต้องรับมือด้วยโหมดไหนดีเฝ้าดูสถานการณ์อย่างเงียบๆแสดงเธอพูดอะไรน่ะฉันไม่เข้าใจ That letter? I was the one who wrote it. What? Gina? So it was you? Director, it's time for you. Oh, okay. Weird energy here. Weird energy Lynette, Gina must have been worried sick about me. I'm sure even she wouldn't do something so stupid if she was in her right mind. I'm so sorry. I promise I'll make it up to you somehow. Jillian, no! This is completely my fault, and I'm the one who should have to bear the consequences. I got the wrong end of the stick and completely misjudged Lynette. ลองฟังที่ลินเน็ตพูดก่อนดีไหม Well, since I haven't actually suffered any losses, seeking redress could be difficult. Maybe we could just let this one slide? Really? ลืมไปเถอะ Are you sure? After all, Gina wouldn't be the first person to ever misjudge me, right? True. True. In any case, I think we can all agree it was a misunderstanding and nothing more. No need to overcomplicate things. But ไม่จำเป็นต้องทำให้มันยุ่งยาก still, ขนาดนั้น I was wrong to write that letter. I should own up to my actions. Make it up to you in some way. ดูท่าทางเขาจะไม่ยอมถอยเลยนะ เด็กวัยนี้นี่ดื้อรั้นใช่เล่นเลย If that's what you really want. งั้นก็ไม่ใช่งานหลังเวทีไหมล่ะ How about helping out backstage? Huh? Backstage? The crew could always use an extra hand. Plus, it'll give your older sister a chance to keep an eye on you. And stop you getting into any more trouble. Thank you, Lynette. Really, thank you so much.
โอเคเฮ้ยไม่จบเหรอ กลับมาที่โรงอุปกรณ์อีกครั้ง ในที่สุดก็ตื่นสักทีการแสดงกำลังจะเริ่มแล้วนะ Is it? I'm so much more at home here in the audience. I get to sit on a comfy seat, and I don't have to activate my energy-consuming modes all the สุด time. ท้ายก็ไม่ใช่แค่งานหลังเวทีสินะ แม้แต่บทตัวประกอบก็ยังให้กีน่าเล่นด้วยเลยเหรอเนี่ย Mary said she's a very promising young actress, and she has natural chemistry with her older sister. In their capable hands, the show doesn't need me to attract an audience anymore. Phew. Freedom at last. ในที่สุดก็เป็นอิสระ เธอไม่เสียดายสักนิดจริงๆเหรอ ชื่อเสียงที่โด่งดังรออยู่ตรงนั้นแท้ Fame is more trouble than it's ๆยกให้พี่ดีกว่า I'd rather leave that side of things to my brother and the others. I'm happiest when I get to sit in a quiet place, watch them do their thing, and cheer them on. เหมือนกับตอนนี้น่ะเหรอ Yep, exactly like I'm doing now. โอเค ที่นั่งของผู้ชมเมื่อมีคนแสดงอยู่บนเวทีก็ต้องมีคนปรบมือข้างล่างไหนอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะเป็นตอนนี้ใช่ไหมยังไงดี ถ้าเกิดเราเป็นคนเปิดไพ่ใช่ปะโอ้ย เราสามารถจิ้มข้ามไปตรงนี้ได้ เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ โอ้อันนี้ออกแต้มอย่างงี้ก็ผ่านปะ Yeah, me neither. พูดเรื่องอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ Wait. But... Oh, do you mean when we ran into you at the Full of Sandra? And you said some mean things to me? As I recall, you were only trying to look out for your sister. It was just a few words. รู้กันแค่เราสองคน Don't worry. สามคนสิ Whatever it was you said, I've already forgotten. Oh. I see. Well, it sounds like Gina knows what she did was wrong. Owning up to your mistakes and committing to do better in the future is what counts. I understand that feeling of wanting to stand up for your family when they're being mistreated. โอเค Really, I do. But สวัสดีครับสวัสดี next ครับ time, maybe consider a different tactic. Something you can pull off เดี๋ยว more นะ5 ทุ่มแล้วเหรอ quickly and without 5 ทุ่ม arousing 17ลุง suspicion. นัดพอเลยอย่าสนอะไรไม่ดีสิ Got it. Thank you, Lynette. Why do I feel like I'm missing something here? รู้สึกเหมือนจะลืมอะไร Hey, นะ here you are. I was wondering where you'd all run off to. Great! Everyone's in one place. That makes this so much easier. ไหนมีอะไรงั้นเหรอ What do you ถ่ายรูป think? หมูไง It's group photo time. ถ่ายรูปหมู We กัน have to commemorate the debut of the Lost Puppet Director's Edition. หุ่นเชิดที่หายไปฉบับจริ Okay, ง everyone, we all have pretty awkward smiles on our faces in the photo from Hotel de Boer. So Awkward this time, smile. no forced smiles allowed. ห้ามแซงยิ้ม Oh, เด็ดขาด am I really not allowed to force a smile? ยากเหรอ ขอลอง I'll ดูก่อน try, นะ I suppose. น่าจะมีวิธีแหละ I think I can manage. Lynette, Traveler, come on. You two should be right in the middle. เฮ้ย 3, 2, 1, smile. ชีสมองเราเฉย มองเราหรือมองน้องสาว ยิ้มแบบอากวาด แบบใดแบบเกรงคือของคนนี้ของเท่ในใครยิ้มแบบจริงใจมีเราคนนี้ อันนี้ก็เกรง เหลือจะเชื่ออ่ะถือว่าจบละ ได้ขนมด้วย โอเคคือน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวตัวอีเวนต์โพชั่นพิเศษวันไหนดี ไม่น่าใช่เดี๋ยวนี้
อย่างช้าสุดน่าจะวันอังคารหน้าหรอทันไหมเนี่ยทันสิอาจจะเป็นอังคารหน้าหรอเล่นวันเดียวจบใช่ไหมแต่เห็นมีคนบอกว่าเล่นวันเดียวก็จบได้เห็นซีได้เพราะเล่นวันเดียวจบได้เรามันปลดซึ่งมันปลดหมดวันนี้ใช่สิบอกว่าจะเล่นเมื่อวานนะนั่นดีอ่ะแต่เอาเถอะมันน่าจะยาวอยู่ผมเดี๋ยวหาวันที่ว่างๆยาวๆเล่นดีกว่าเราจะลงไลฟ์กันแล้วส่วนฝั่งทวิชเราจะเลทไปหาใครดีตื้อเดี๋ยววันนี้เรากลับมาอีกทีน่าจะเป็น Impact Third ฝั่งทวิชมั้งเพราะว่าผมน่าจะไปเคเดลี่กับทำไต่หอคอยตีมอน ของแบบพาร์ท 2ให้มันเรียบร้อยไหนดูซิมีใครยังเล่นกินชินนี้มั่งโดเดอีไอจังเหรอไอจังไรอยู่จังยังอ๋อโอเคสิหายจังไหมช่วงนี้ยังสตรีมในแพทชั่วคราวอยู่ช่วงนี้จังอยู่ไทยใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดเดี๋ยวไปหาอาจารย์ก่อนไม่ได้ไปนานแล้ววันนี้ช่วงค่ำก็น่าจะประมาณทุ่มเกือบ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวคงกลับมาจะตีมีแพ็กเติร์ดก็มีกิจกรรมสตรีมในช่วงนี้เรากำลังเก็บวัน เก็บวันสตรีมแต่เดี๋ยววันนี้ไปหาไอ้จัง76โลกสุดท้ายแล้วนี่เปิดกระชายสิงหาเอาไปฟอลโล่ไอ้จังด้วยไปฟัง YouTube พรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะฮะ YouTube น่าจะมีอีกทีแต่ผมดูก่อนอาจจะมีไลฟ์เก็บไว้ลองสตาร์ดิวสิงหาอย่าลืม follow ไอ้จังด้วยฝากด้วยฮะปิ๊บไปละตอนนี้เราที่วันทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณเดชจากร้านจินด้วยขอบคุณฮะเดี๋ยวไปเจอกันทีพรุ่งนี้บ๊ายบายลืมอะไรไหมน่าจะไม่ลืมขออนุญาตอ่านเจ๊เตือนยาวนั้นก่อนไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีปะไม่ใช่ว่าจังไป หาจังไอ้จังวันนี้ลุงจะตะลึงมากเดี๋ยวกดอย่าเพิ่งลงไลน์นะไอ้จัง